Já, velkomin að Rauða borðinu á þriðjudagskvöldi miðjan vetur, líkum við að segja. Það bara komið ansi kalt úti. Haustið kemur fljótt eftir kalt sumar. Er það ekki, Oddný? Rennum saman í eitt. Já, Oddný Ræfarsdóttir er hérna með mér í kvöld í þættinum. Hérna oftast í þættinum að þá ætlar að hringja á Zoom til, hvað er það ekki, til Hollands? Jú, það er Edvard Hubens, prófessor í menningar landfræði við Wageningen háskóla. Hann er sérfræðingur í, ég bara eiginlega satt, það er sérfræðingur í ferðamálum og að sjá ferðamál í dálítið stóru ljósi. Þannig að hann var nú svona okkar helsti sérfræðingur hér á landi en er tilbúinn til þess að miðla af visku sinni til okkar. Hann var að gefa út, það verið að endurútgefa bók ferðamál sem er svona helsta málgagnið í þeim fræðum við háskólan. Og hvað er þetta að tala það út af slysinu sem að varði í vatna í þjóðgarðinum? Já, það er svona Vatnajökulsþjóðgarði. Já, það er svona kannski kveikjan en svo bara eiginlega eru mjög mörg mál sem að þarfnast smá íhugunar við í ferðamála pælingunum varðandi líka náttúruverndina og framtíða sína. Hann var varaformaður VG, getur þú spurt hann það líka? Nei, ég ætla ekki að spyrja það. Nei, ég held að... Þú skellir því ekki framan í hann einhvern veginn svona... Já, ég gæti alveg spurt hann það og það er ýmislegt annað, sko. Ég þekki hann, við vorum saman í undirbúningshópi fyrir, held ég minni, með Svartárkot, svona annars konar pælingar skólahald á með viðarhreinsinni í mörkum, náttúru og erum vel að vera út í náttúruna með skólan og slis og út á landsbyggðinni, í tengslu við landsbyggðina og þannig ég geti alveg spurt hann margt en ég ætla eiginlega, einbeita mér að þessum svona hver ber ábyrgð á öllu, ekki bara öllum þessum slysum, heldur bara þróuninni og hvernig honum finnst hver ætti að bera ábyrgðina. Herðu, en áður en að þú hringir í hana þá kemur hingað til mín Roberto Luigi Pagani sem er aðjúnkt í, hvað er ekki kallað íslenska sem annamál upp í háskóla. En ég ætla að tala við hann ítalska pólitík og Ólafur Gíslason listfræðingur sagði einhvern tímann í spjalli við mig að allt sem að gerist á Ítalíu gerist síðan annars staðar og það er meðal annars að þeir fengu Berlusconi og svo verður til svona fyrirbrigði eins og Trump og það hrundi allt svona stjórnmálakerfi eftirstríðsárana hrundi á Ítalíu og nú er það bara að hrynja út allt. Það er uppgangur svona nýfasisma og nú er það að koma út allt. Þannig að ég ætla að fá hann til þess að ræða svolítið ítalsk stjórnmál. Kannski aðeins þessa flokka en líka svona hvernig Ítalía virkar. Að því að stundu sagt sko að þessi ofmetið breytingarna sem verða. Nú er Meloni kominn og bræðralag Ítalíu komið til valda og gríðarlegu breytingar og áherslubreytingar en svo bara breytist ekkert á Ítalíu. Það er eiginlega oft þannig. Það er eins og Ítalía bara vellur áfram og breytt. Þannig að fyrst að við fáum svona skemmtilegan viðmælanda frá Ítalíu þá ætla ég að reyna að draga það fram. Það var líka gaman að annarkvort í þessu spjallega næsta pæli bera saman þegar þú nú kannski margir hafa borið saman mafíuveldi. Ég nenni ekki að tala mafíuna. Akkur ekki? Bara svo leiðilegt alltaf að tala mafíu við Ítalíu. Finnst þeim það ekki gaman? Ég held ekki sko. Nei, mér finnst það bara svo góður spegill fyrir Íslendinga einhvern veginn. Mafían? Nei, ég held að mafían þeirra er bara eins og kolkrabbinn hérna. Það er bara eigendur stærstu fyrirtækjanna og mesta auðvaldið sem að stjórnar Ítalíu. Þetta sé einhverjir svona úr bíómyndunum og svona, ég ætla að sleppa því. Okay. Já, mér bara ákvaða núna þegar þú hvernig hefur þetta að gera það. Það ákvaði þetta verður viðtal ítölsk stjórnmál og orðið mafía mun ekki koma við, svo ég ætla að reyna það. Okay. En það reyndar með hann Roberto að því að hann er að kenna upp í háskóla og hann talar, hefur þið talað við hann? Nei. Hann er búin að vera í 10 ára og hann talar alveg fárálega góð íslensku. Þannig ég ætla svolítið að tala við hann að því ég er með svona þráð svona skólamál í vikunni og svo sem höfum við oft talað áður íslensku kennslu fyrir innflytjendur. Ég ætla eins að tala það líka við hann. Að því að það er
minn grunur sá að sko innflytjendur vilja meir og minna læra íslensku en bara kerfið okkar býður ekki upp á það. Fólk hefur ekki tíma til þess að kemst því í vinnunni og svo það líka sem maður heyrir oft og kannski heyrir maður það í viðtalinu við Róberto líka að það oft, maður heyrir á innflytjendum að vanti svona meiri svona eins og ekki meir en kvata heldur líka svo þú verður bara að læra íslensku. Ég meina þú ætlar að vinna í þessu bakari þá verður þú bara að vera búin að fara með í kúrsana þá verður bara bakarinn að senda það og þar til gott. Þannig ég ætla að reyna aðeins að ná því þarna inn. En þú með 2 vit svona 2 kafla í sömu bók. Já. Og hvað það? Það svona eiginlega debatt sem sagt í staðinn fyrir að séu allir að rífast eða svona að takast á inni þá ætlaði að prófa að skipta í tvennt þannig að fyrst koma 2 sem eru kannski nokkurn veginn í sama liði til að ræða orkuskiptin og aðgerðaráætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum af því að það frestur núna til 22. september til að gera athugasemdir og það víst svona mjög skiptar skoðanir, það raunverulega ekki alveg bara einfalt að atvinnulífið sé með og náttúruverndar sinnar á móti, þetta bara dálítið flókið mál orðið og svona þess að heldur að maður svona reyna að setja sig inn í það þannig að það Árni Finnsson og Snæbjörn Guðmundsson sem skrifaði grein sem fór dálítið víða, hann skrifaði hann held í gær í Vísi og þeir allar svona ræða við mig ég ætla að spyrja þá hvað þeim finnst bara þessi orkuskipti hvort að orkuskiptin séu aðgerð náttúru sem taka náttúruverndina inn í myndina og síðan það Sigurður Hannesson sem forstjóri framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins og hann dálítið, það spurning hvort að ég nefni orðið mafía við hann sko, því að sumir segja náttúrulega að Samtök iðnaðarins séu mafía, að það séu nokkur svona þannig, en ég ætla nú ekki að vera samt eitthvað dónarlega mitt, fyrst að þú tala nú ekki við ítalan mafíu, þá veit ég ekki hvort ég eitthvað vera að segja, tala við Samtök iðnaðarins, en ég hef aldrei, mér svolítið spennandi að tala við hana, því að maður hefur aldrei, ég hef aldrei held ég komist svo nálagt einhverjum sem að fljótubragði manni mjög ósámála sko í þessum sko náttúru eða í þessum svona Líka ég spyrja sko hvað gömul að hvað tekist að koma svona langt í lífinu á þess að hafa hitt neitt sem þér svo mikið ósámála eins og Sigurður Hannesson. Ég myndi ekki segja þetta að ég hef ekki staðið við hliðina á einhverjum í boðum eða sko í apótekum eða þannig en svona meira svona að virkilega tala við einhvern já, mér svolítið áhugavert að vita virkilega hver skoðun Samtaka iðnaðarins eða hans sko á þessari aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar og hver þeirra svona skoðun á þessu orkuskiptapælingu og sem að náttúruverndar segja sér raunverulega bara áróður frá einmitt fyrirtækjunum sko, fyrirtækjunum, stórfyrirtækjunum þetta sé bara áróður sem vilja bara, það þurfa að virka meira raunverulega bara til að þurfa að græða meira en sett í þann búning að sé yfirvofandi orkuskortur en líka að það sé svo jákvætt, það sé svo græn lausn til frambúðar og sé svo mikil nýsköpun í því og svo leiðis þannig að, já, mér langar dálítið að spyrja hann það. Þannig að þetta svona ákveðin tilraun að þú byrjar á því að tala við á Snæbjörn og Árna Finns. Þeir eru báðir sko, þeir eru forsvarsmenn náttúruverndar samtaka sko. Þú hleður upp í kanónu þínar og svo púðrar þeim á Sigurð. Það hugsa. Hvað þeir að hjálpa til að vita hvað á ég að spyrja Sigurðum sko. Þetta getur við að þú finnir skemmtilegt form því að það ekki alltaf gefið að komi best út úr því að vera með 2 sem eru öndverðu með því að neggja hvort annan. Nei, en þá náttúrulega samt ríður á sko, svo kannski finnst mér bara svo gaman að tala við Sigurð og fyrir bara að tala allt annað og finnst það bara hann auðvitað líka mjög sannfærandi sko, þannig að þegar hann að bara lýsa sínu. Þannig að þú kemur út sem bara óður virkjana sinni. Það gæti gerst. Já, það smá á þetta og ég alveg gleymi bara að spyrja náttúruverndina
kemur ljós. Herðan, ég ætla að vera hérna áður en að þessi tilraun hefst þá ætla ég að fá hérna 4 viðmælendur til þess að ræða framhaldsskólan. Ég byrjaði í gær á að tala um leikskólan. Ég ætla að vera núna í þessari viku að tala um leikskólan í gær, framhaldsskólan í kvöld. Ég verði með grunnskólan á morgun og tónskólana á fimmtudaginn og ég fæ fólk svona innan úr fagfélögunum sem eru náttúrulega bæði fagfélög og stéttarfélög. Það kemur hérna Guðjón Hreinn Hauksson sem formaður framhaldsskóla kennara að vera og Ingibjörg Karlsdóttir sem er sérfræðingur á skrifstofunni hjá þeim og Sandra Hlín Guðmundsdóttir sem er náms- og starfsráðgjafi í Borgarskóla og er varaformaður félags framhaldsskólanema og Anton Már Gylfason sem er formaður félags stjórnenda í framhaldsskólanum og áfokastjóri í Borgarskóla, hann er svona með iðnaðar greinarnar þar og mér varst mjög skemmtilegt samtalið hérna sem ég átti við leikskólakennarana í gær og ég býst við að verði sama upp á teininu núna með framhaldsskólana. Hugmyndin er svo að því að umræðan hefur svolítið verið svona drifin áfram að viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins og Morgunblaðið sem hefur svona kertið áfram. Hugmyndin er svo að maður tala við kennara og kannski fagfélög kennarana, hvort maður fái svona aðra mynd af því hvað er vel gert inn í kerfinu, hvað er illa gert, hvort að kerfi geti sko mætt áskorunum sjálft, að það sé hafi burðið til þess. Ég stundum hljómar þetta þannig að eins og þurfa að bæta því með einhverja aga, að kennararnir séu að fara með skólakerfi út í einhverja vitleysu og það þurfa að setja einhvern mann með MBA-próf úr Háskólanum í Reykjavík yfir þetta. Það er svona það mikið, en mér finnst það skemmtilegt. Þetta var mjög skemmtileg líka umræða, ég hlustaði á hann í gær að þau voru bara á því líka að það væri svo rosalega mikilvægt að horfast eiginlega í augu við raunverulegan vanda og þora að tala um það, vegna þess að það eiginlega skapaði mjög mikil vanda, ekstra vanda að láta einmitt eins og væri tæknilegt úrlausnarefni í staðinn fyrir að horfast raunverulega á hversu svona hvað hröð þróunin hefur verið og hvað nemendum hefur fjölgað og svoleiðis. Og annar vandi er sá að það situr fólk einhvers staðar og hittist kannski á viðskiptaráði eða samtökum atvinnulífsins og það situr hann og er að tala um skólakerfið og eins og það man hvernig skólakerfið var þegar það var og svo kom eitthvað svona tillögur um það og oft eru þessar sko það sem er hent inn í umræðin og sem að þurfa að grípa til er oft byggt á skóla sem að er ekki lengur til verið að mæta einhverjum vanda sem er ekki vandinn en að sjá ekki vanda sem er í dag og svona þannig að sömuleyti er umræðan skólamál eins og svo mörgunum mál í íslensku samfélagi svolítið út í lausamölunni eins og maður getur sagt. Herðu, þetta við nákvæmlega í svona gulu og þetta með gult, hvað er þetta, talnaband? Já, þetta er svona búddískt bænaband, talnaband að hérna tilkemur það á mann og ekkert svo margt gult af því það er mjög margar stofnanir sem að standa saman að þessum gula degi sem er í dag og er hugsaður sem svona vakning gagnvart öllum þessum sjálfsvígum sem að eiga sér stað á Íslandi meðal ungs fólks og bara líka eldra fólks að við erum að sé miklir heimsmeistarar í sjálfsvígum, víst. Eru við? Íslendingar, já. Er ekki Finnarnir? Ég segi ansi miklir, kannski eru Finnarnir ennþá meiri en við erum allavega í svona með þeim, já. Hefur hitt marga í gul í dag? Er þetta almennt? Ég mæti bara eins og Johnny Cash, bara Men in Black. Hann var alltaf að tjá sig með fötunum, hann setti lag um það, okkur að vera alltaf svartklæddur. Hann var svartklæddur fyrir alla sem eru þjáðir og kúaðir í heiminum. Sem eru fátækir og örvinglaðir. Já, þá tengist það nú gula deginu. Þess vegna held hann sig ekki ástæð til þess að vera klæðið sig í einhverjum glitklæðnaði. Það er kannski, þú getur kannski fengið forsvarsmenn guladagsins næst og þannig að þetta getur breytt þessu yfir í svartadaginn, sko. Já. Heldur að sleppi á mér að ég vona að ég sé ekki klæddur þannig eins og ég sé hlindur sjálfsvígum. En ég vona bara að þið takið þetta eins og... Nei, þetta er sorgarlitur líka bara. Svart er líka bara gamli góði sorgarliturinn og samkenndin og ég fann ekki margt svona gult en þessi svona skræbót gult, gamall óstraujaður sloppur. Þannig að það verður að sleppa. Ég vona að fólk takið mínum fötum bara þannig að þetta er í anda Johnny Cash. En ég er að vinna í Reykjavíkur ekkert og þar voru bara mjög margir í gulu og gult bakkelsi á borðum og tekið hátíðlega. Já. Hvað er gult bakkelsi? Gult bakkelsi er svona kaka með gulukremi og vínabrauð með gulu svona, þessu gula,
hvað þetta gula sem í vínarbrauði? Gult smjör. Ég vann í bakari þegar ég var 5 ára. Af því að það var ekki hægt að setja mig á leikskóla sem að bakarinn hafði útvegað fyrir mömmu svo hún geti sett drengi sín á leikskóla svo að mamma geti unnið í bakarinu en ég fékkst ekki til að vera þar þannig ég vann í bakarinu. Og eitt af verkefnunum var að tína vínarbrauðsenda. Það voru bara vínarbrauð og svo þú getur keypt heilt vínarbrauð og þá selur endana en þú selur vínarbrauð þá var alltaf svona endar eftir. Og tína þá og setja þá inn í svona hrærivél og svo setja svona smá annað efni með og úr þessu var þetta þarna sem að lítur svolítið út eins og sulta sem inn í vínarbrauðunum sem svona svolítið litlaus, ekki ofan á, heldur sem innan í vínarbrauðunum. Og ég hugsaði þarna þegar ég var 5 ára að vera að búa þetta til að í vínarbrauðinu sem ég borða á morgun náttúrulega einhverjar öreindir af vínarbrauðinu sem var fyrst bakað í bakari Jón Símonarsonar fyrir mörgum áratugum því þetta var alltaf nýtt aftur og aftur. Þannig eins og súrdegsbrauðin í Biblíunni. Súrdegsbrauðin er náttúrulega þannig að maður er að borða eitthvað sem var varðað brauði eða hefði getið orðið varðað. Nei, það er ekki alveg það sama sko. Þetta er munur sko. Já. Nei, þetta er munur því að það er ekki notað gamalt bakað brauð í súrdegs sko. Þó að súrin haldi alltaf áfram sko. En það í vínarbrauðinu er það bakað, verður aftur, bakað, verður aftur, bakað, verður aftur. Endalaust. Herðu, hugsaðu þetta kæru áhorfendur hvort að í vínarbrauðinu sem við borðið á morgun sé kannski vínarbrauð frá 1946 eða guð maður þetta hvenær. En framundan er smá tilkynningar og svo ætla ég að halda eiginlega bara kennarafund eftir. Það koma framhaldsskóla kennarar eða fólk úr félagi framhaldsskóla kennara og við ætlum að ræða framhaldsskóla eftir augnablik. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala um borgarfulltrúa? Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Herðu, já, ég ætlaði að ná í framhaldsskólakennarana en greip Björn Þorláksson sem er bara varst á Austurvelli í dag þar sem voru mótmæli. Bara í úlpunni, nýkomin af mótmælafundinum. Hvað, voru þetta góð mótmæli? Þetta voru nefnilega góð mótmæli myndi ég að segja og mér fannst þetta öðruvísi mótmæli heldur en þau mótmæli sem ég hef fylgst með núna undanfarið. Mér fannst vera komin annar tónn í ræðurnar, í orðræðuna, bæði upp á sviðinu og líka á meðal fólksins sem beið eftir að dagskrá hæfist vegna þess að hún hófst ekki fyrir en 16:30. Hafði raun verið auglýst klukkan 16, þannig að mér gafst kostur á að ræða svolítið við hinn almenna Íslending sem þarna var kominn áður en í svona 30 mínútur og það sem mér fannst nýtt í orðræðinni er að í stað þess að við sem að ræða svona misskiptingar og óréttlæti og pólitískar ákvarðanir þá eru sko bæði þeir sem töluðu og þeir sem hlustuðu. Við erum bara mikið til að verða sammála að það sé einhver glæpamennska á bakvið þá misskiptingu sem til dæmis felst í vaxtastiginu og hvernig hinn er stóru og sterku, hvernig ríkisstjórnin ítir endalaust undir hinna stóru og sterku og
Það ekki bara auðvaldskerfi sem hafa verið að lýsa að kerfi til þess að hygla hinnum auðu og ríku og þurrmjólka almenning. Jú, en sko þemað svik, prettir, glæpamennska. Og Þóra Neyfjörð var með það sem svona millistef í sinni ræðu. Já, það var millistef sem gekk aftur og aftur hjá honum. En mér fannst þau... Það voru svik þeirra sem að sömdu við, það hefur sami við og náttúrulega hann formaður samíkis og líklega fyrst og fremst að vísa til samninga við ríkisvaldið. Það sem lofuðu ýmsu fögru en hafa bara svikið það. Já, en mér fannst þau öll, því að við skulum ekki gleyma því að þetta eru nú borgaraleg samtök. Sum verkalýðsfélögin sem að þarna eru, við erum að tala kennara og eitthvað svona, lið sem að hefur nú sjaldan lagt sig alveg á höggstokkinn, þetta ekki sammála mér með það? En sem sagt þeir sem þarna töluðu, þeir nota orðið stærri orð og tala meira ekki, að þessi ekki bara siðferðislega óverjandi það sem að gerast hér, hvernig íslensk heimili að brenna upp og hugsaði þér í dag þá hlustuðu við á Sigurð Inga kynna fjárlögin og það bara eins og þetta málana sem var mjög náttúrulega sem var tilefni mótmæla fundarins í dag. Það eins og þetta sé ekki inn á borði ríkisstjórnarinnar. Þeir notu ýmis trikk því þetta alltaf hryllileg fjárlög sem við erum að kynna sem hafa tjastlað saman flokkarnir. Notu ýmis trikk. Eitt var það að segja það náttúrulega engar sérstakar fréttir í þessu, það nú meira og minna komið fram í fjármálaáætlun sem það eins og að þeir sé ekki við efnastjórnina, heldur sé þetta bara fjárlögin sem því að bara þetta fjármálaáætlun sem segir og við erum bara að láta þetta eins og sé ekki þetta stýra neinu. Svo verður komið með eitthvað slagorð sem var myndi á er ég bara bestakjálsson sem var að þetta hlýtur að reddast, nei ég man ekki hvað þetta er allt að koma. Þetta er allt að koma, en þetta er ekkert að koma. En ég sá líka að Sigurður Ingi var í nýjum jakkafötum. Já, hann hefur efnað heim. Nei, ég segi að hann náttúrulega vel launaður, mér fannst þetta, ég nefni það, verður þess að mér fannst eins og hugsunin hafi farið í eitthvað svona hvernig þetta presentir þetta. Það er ekkert í þessu fjárlögum. Þetta er eiginlega bara fjárlögum. Og eitt sem að ég hugsa bara mesta herópið sem að hafi orðið á mótmælafundinum áðan hafi verið þegar einn fyrirlesaranna benti á það að ef ríki vantaði fé þá væri hægt að skattleggja Breiðubökin. Bara hver einasti maður það sem vantar í ríkissjóð, þess vegna er hallar ríkissjóð. Þau voru að kynna 41 milljarð í halla í bullandi verðbólgu. Það er reyndar góðærið að gufa upp, en það var 57 milljarða halli í fyrra og þá var bullandi góðæri og verðbólga. Og ástæðan er náttúrulega fyrst og fremst að þeir innheimt ekki skatta af hinnum ríku, af fjármagns og eigundum og allra stærstu fyrirtækjana. Ef þau myndu gera það bara svona í takt við það sem er gert í næstu löndum sem við viljum bera okkur saman við. Við viljum gera sömu kröfur ríkisveldi á Íslandi sem við velferð og annað slíkt og eru í Skandinavíu. En við bara innheimtum ekki sama skatt á þeir. Og það er ástæðan fyrir að við erum að reka þetta með halla og að velferðarkerfi okkar er veikt og veikist enn. Og það kom fram í máli allra framsögumannanna að þeir líta á fjárlagafrumvarpið sem niðurskurðar fjárlög. Þótt önnur orð hafa nú verið notuð innan ríkisstjórnarinnar. Það var engin niðurskurður, sagði Sigurður Ingi, en það var líklega verið að benda á annars vegar að það er langvarandi sveltistefna. Svelti og heldur áfram. Hefur grafið undan öllu grunnkerfi samfélagsins. Þá halda því áfram. Þannig ef þú heldur áfram að segja að ég gefi þér bara 90% af því sem þú þarft til þess að nærast. Og svo ætla ég ekki að fara með það niður í 87%, heldur í 90%. Þú heldur áfram að léttast, sem ég kannski veit ekki af. Og ég svona bara hripaði niður á milli þess sem ég var að tala við fólk og taka einhverja myndir og svona reyna að gera eitthvað sem að blaðamenn gera á vettvangi. Þá hripaði ég niður bara svona á síman minn svona nokkrar málsgreinar sem að mér fannst fanga andrúmsloftið. Það var alltaf það sem kom fram hjá Finnbirni að heimilin
alltaf borga heimilin fyrir lélegustu efnahagsstjórn alheimsins eins og kom fram hjá Harvard nema sem að satt hér við rauða borðið hér daginn. Það var ung íslensk kona sem að taldi bara líklegt að íslenska efnahagsstjórnin væri svo versta í heimi. Það kom líka fram hérna eins og tölum við bara hægri fólk hérna þættinum Synir Egils og þá var ég að benda á það að slæm efnahagsstjórn og þessir háu vextir og svona þau bitna á þeim sem að síst gildi og þá sögðu það að ég það ekki þannig alltaf. Þetta er alveg ótrúlegt og sko ég held að nú sé komið hingað og ekki lengra að sko þessi samtrygging að fjöldin sé að bylta þessari samtryggingu. Mér sýndist það þarna áðan, sko einhver var að tala að hverju ekki fleiri, mér fannst margir með að skýta kuldan. Það er alltaf svona mótmæli. Þegar sólin skein ekki. Ég fyrir ofta mótmæli, svo kemur alltaf einhver upp að mér og segir það mætti nú vera fleiri. Það eru þá menn sem oft hafa hagsmuni að gæta hinum megin. Ég veit það ekki, nei, þetta er svona, ég held að sé bara svolítið svona ósiður, þetta er svona bent á það til dæmis á gömlu fólki á elliheimili, að þegar fólki þess kemur í heimsókn, þá kvartaði verið engi komi. Akkurat. Þannig þú átt bara að horfa á það sem eru þarna og ég held að það var ekki Þórður Neyfjörð sem að benti á það að miða við kuldan og strekkingi sem var þarna. Sinnum 8 var það ekki. Já, hann var að segja það. En sko eins og kom fram hjá Sonju Ýr Þorbergsdóttur, heitir nú það ekki, fer ekki rétt með það. Að hún sagði sko hlutverk stjórnvalda á öllum tíma, eitt helsta hlutverk stjórnvalda það væri að minnka þjáningu borgarann í samfélaginu. Hugsaðir nú þetta fjárlagafrumvarp sem var lagt fram í dag og hugsaðir þetta attitude gagnvart íslenskum heimilum, gagnvart láglaunafólki, gagnvart leigjendum, gagnvart öllum þeim sem að hafa mist allt sitt á bálið í þessu vaxtafári og í þessari verðbólgu á þess að nokkur í ríkisstjórninni hafi reynt að hugga einn einasta einstakling eða linna þjáningar þeirra. Þau hafi ekki, geti ekki horfst í augu við þetta sé svona. Nákvæmlega. Ég man einhvern veginn að benda á þetta á þingi að ef þú ert með svona háa vexti og glíma við ykkur verðbólgu og það er vitað að þetta bitnar helst á þeim sem að síst gildi, þá verður að koma ykkur aðgerðir á móti til að verja það fólk. Og þá sagði Bjarni Benediktsson sem að þá var fjármálaráðherra, hvaða rugl væri það nú ef við séum að hækka vexti til þess að draga peningur umferð til þess að láta sko fólk geta eitt minnu, ætlum að fara að bæta það upp hinum einn. Hann er svo bara kveikt ekki á perunni sko, það þyrfti að sko bæta þá sem að þetta sko stór skadar. Hann er kannski bara að horfa á fólki sem ætlar að fresta því að búa til sólpallin kannski hálft ár í Garðabænum, sem að þú veist, engi græddu það. En það sem að háir vextir og verðbólgar að gera núna, þau eru bara að taka matinn af borðunum hjá sko fólki sem ætlar að gefa börnunum sínum að borða. Og svo eru nokkri rauði þræðir sem að gengu þannig gegnum alla ræðurnar eins og að sko það væri engin metnaður eða vilji hjá stjórnvöldum að viðhalda þessum almannakerfum eða bæta þau sem sætir auðvitað mikilli furðu miðað við þjóðartekjur, miðað við hvað samfélagið er ríkt. Og sko það var svona sumt sem að hann er þetta náttúrulega góður fundur hans mér því að hann var öðruvísi heldur en staglið inn á Alþingi. Það komu svona nýjir fletir hjá Höllu Gunnars, varaformanni VR. Sem þetta varaþingmaður VG. Reyndar hún það, sem pínlítið truflandi, af því að VG er ríkisstjórn. En sko hún sagði, sem að kannski er til marks að líkurnar á því að Vinstri grænir ætli ekki að klára þetta kjörtímabil, mögulega til marks það. Hún sagði að það væri bara kerfisbundið verið að bora göt á íslenska kerfið og skipta inn einkaframtæki í staðinn fyrir það sem áður var almannakerfi. Það var hún að tala svona, nefndi meðal annars uppbyggingu hjúkrunarheimilins aldraðra minni mig. Og hvernig enga aðilar ná að hagnast á því að... Það eru önnur göt sem við höfum oft bent á, það er til dæmis þegar nýsköpunarmiðstöð var eiginlega lögð niður og nýsköpunarsjóður, að þá var búið til endurgreiðslukerfi út úr tekjuskatti fyrirtækja. Þannig að fyrirtæki gátu bara tilkynnt það að þau væru með einhverja nýsköpun í gangi eða nýji fósturabíllinn væri rafmagnsbíll og það væri svona nýsköpun ykkur. Og þarna sogast út úr fjármálaráðuneytinu, ég held að það væri eitthvað sko, komið upp í sko 15-16 milljarða ári sem bara sjálftaka sko fyrirtækja sem að þau geta bara lækkað skattarnir sinna vild.
Og svo hefur við líka verið að benda á að til dæmis frestun skattgreiðslu ef að þú ert að selur eitthvað fyrirtæki og eignið þín var geymd í enga hlutafélagi og söluhagnari fyrir þangað upp, þá getur þú frestað í að borga skatt bara næstu eins og vilt. Ótrúlegt. Já, þannig að kerfið míglegur og ekki bara míglegur. Og ástæðan er svo að ríkisvaldið þjónar fyrst og fremst hinnum ríku og auðugu. Ríkisstjórnin gerir það. Mér finnst það þráðurinn í þessu. Ég heyrði það hjá henni Sonju, hjá Þórarni og Höllu. Það sem talar raunverulega að því að hvað er langt síðan að ég tók þátt í að stofna sósíalistaflokkinn. Það eru svona rúm 7 ár. Þá vorum við að tala svona auðvald og að undir samfélaginu væri kerfi sem að vera að flytja auð, völd og auðlindir frá almenningi til Mér finnst að öll tala bara út frá þessu. En þetta er orðin meginstraumsumræða. Samanber það sem framkom á fundinum. Já. Ég segi ekki meginstraums, en þetta var allavega þarna var þetta. Já, þetta var allavega, hún er kannski ekki orðin meginstraumsumræða út í samfélaginu, en á þessum fundi var þetta meginstraums. Verkalýðshreyfingin talaði ekki svona fyrir 8 árum. Nei, og hann myndi líka á það, hann Ragnar Þór Ingólfsson, að verkalýðshreyfingin sat á hliðarlínunni og aðhafðist ekki eftir hrun. Nú væri sá tími liðinn. Og ég held að Sigurður Ingi, Bjarni Ben og Mummi og þetta lið þarna inn á Alþingi sem að var allt fjarverandi á þessum fundi fyrir utan 4 þingmenn. Ég fann 4 þingmenn. Björn Leví líklega? Ég fann Björn Leví, það er rétt. Halldóru Mogensen fann ég líka, Pírata. Hún Sunna er stödd út í heimi, þannig að hún gat ekki verið þarna. Ég er að nefna bara þá sem ég sé stundum á fundum. Já, svo gat ég fundið 2 þingmenn flokks fólksins. Annars vegar Eyjólf. Og Ástu Lóu. Nei, ég sá ekki. Þetta er kannski ekki skemmtilegur dagskrárliður. Ég er að gíska hverju voru á fundurum. Heyrðu, allavega, það voru 4 þingmenn, 2 frá Pírötum og 2 frá flokki fólksins. Og mér fannst áhugavert að þau sé ekki enn að kveikja. En svo er það svona hafa í huga að þetta var beint fyrir þetta þingi. Ég veit það. Það var bara fjárlaga nýbúið að leggja fram fjárlögin. Þannig að þau þurfti ekkert annan að labba sem var líklega 32 metra. Svo eru miklar girðingar og grindur fyrir utan Alþingi og það fyrsta sem ég sá þegar ég labbaði í átt að þessum mótmælum, það voru 2 lögreglubílar og það síðasta sem ég sá, það var risastór svartur lögreglubíl. Ég sá löggur út allt, þær voru þarna út allt. Þetta var nú einhver friðsamasta samkoma sem ég hef nokksinni fyrir hitt. Eins og þú veist að mótmæli eru almennt hér á Íslandi. Þessi sérstaklega, þetta var, ég held að meðalaldurinn hafi verið tildulega hár með við mótmæli. Já, einmitt. En mitt í þessum fjárskorti öllum og 40 milljarða króna halla og það er náttúrulega glæpsamlegt í verðbólgu að það sé verið að leggja fram fjárlög eins og verið að gera í dag. Mitt í öllu þessu, þá sá maður milljónirnar og kannski 10 milljóna brenna upp í öryggisgæslu fyrir það sem þarf ekki að auka öryggisgæslu gagnvart. Mér er heitt í hansi. Já, heldur að þótt að það verið kalt. Svona mótmæli. Ég er úrpan. Svona mótmæli, ef að þú værir að skipuleggja það, þá myndir þú segja, við byrjum á mótmælunum, svo verður þú að halda áfram. Það er engin dæmi það að svona ein mótmæli skilja ykkur. Heldur að það sé planið hjá þeim sem að standa á baku þetta? Já, að fara að hafa þetta kannski reglulegt? Ég held það og ég held að verði fleiri næst og ég held að gamla herópið vanhæf ríkisstjórn sem kannski heyrðist í útsendingunni. Það var nú bara 9 af hverjum 10 sem öskruðu þarna á Austurvelli, vanhæf ríkisstjórn. Ég held að það sé bara komið aftur til að vera og það verður engin friður í kringum þessa ríkisstjórn. Það er til mörg slagur sem má nota úr gamlu mótmælum, burtu með þessa vanhæfu ríkisstjórn og sviltu ríkisstjórn og við hefum líka svona Bjarni Burt og fleiri sem má nota. Það er að nóg að taka. Herðu, gaman þegar almenningur lætur í sér heyra og reynir að virkja lýðræðið sem það sannlega veitir ekki af. Mjög til fyrirmyndar, öll sem mættuð. Takk fyrir að koma Björn og það hefur alveg getað tekið af þér úlpuna en það hefur gott að sitja inn í heitu stúdíónu í úlpunni. Þá byrjar eiginlega dagskráin sem við vorum að kynna áðan að ég ætla að skjótast fram og athuga hvort að framhaldsskólakennararnir séu hérna ennþá og spjalla við á framhaldsskólan í svona þessari keðju sem við erum með í þessari viku þar sem við fjöllum skólakerfið og tökum eitt skólastig í einu. Tókum leikskólan í gær, nú það framhaldsskólanir, svo verðum við með grunnskólana á morgun.
Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, við erum að ræða skólamálin þessa vikuna hérna við Rauðaborðið. Við ræddum leikskólan í gær, við ætlum að ræða grunnskólan á morgun og svo tónlistarskólan á fimmtudaginn, en nú komið að framhaldsskólanum. Og við höfum þann háttinn á þessa vikuna að við fáum, við getum kallað forystusveit kennara innan úr stéttarfélögum kennara til þess að segja okkur þeirra sýn á skólakerfið. Þetta svona sjónarhorn sem okkur finnst kannski mætti vera meiri í umræðinni. Það svolítið mikið af svona fólki sem stendur kannski utan kerfisins að segja okkur hvernig kerfið eigi að vera. En hingað komin góður Rauðaborgarfólki. Hérna Sandra Hlín Guðmundsdóttir. Hún náms- og starfsráðgjafi við Borgarholtsskóla og varamaður í stjórn félags framhaldsskólakennara. Hárrétt. Það rétt. Og Anton Már Gylfason, hann formaður félags stjórnenda í framhaldsskólanum og áfangastjóri í Borgarholtsskóla líka. Guðjón Hreinn Hauksson, hann formaður félags framhaldsskólakennara og var áður kennari í Menntaskólanum á Akureyri. Og Ingibjörg Karlsdóttir, hún sérfræðingur á skrifstofu félags framhaldsskóla kennara og var áður kennari í Menntaskólanum á Kópavogi. Þannig hérna ágætis reynsla framhaldsskóla kennslu. Hérna, ég hafði þann háttinn á þegar ég var að tala við fólkið úr leikskólanum að ég að reyna að átta mig á stöðunni og þá oft ágætt að byrja á því að spyrja það eiginlega betra að byrja að spyrja því hvað gott við framhaldsskólana svo það sé búið. Þetta eiginlega tilvitnun í þann arga mann Bill Gates, þess að þetta ekki nenn að tala hvað í lagi því að við þurfum ekki að breyta því, við skulum bara einbeita okkur til hvað að. Þannig ef við myndum byrja á því hvað gott við íslensku framhaldsskóla. Já, á ég að grípa þetta orð aðeins og ég örugglega höfum við náttúrulega skoðanir á þessu öll, en ég held að við sjáum hér framhaldsskóla í dag sem eru gjörbreyttir frá því sem að var kannski þegar að við kannski göngum inn í framhaldsskóla þegar að fjölbreyttaskólar eru nánast bara að verða til og það umhverfi verður til þarna á þessum áratugum 80-90 að þar verið að byggja upp gríðarlega mikla skólabyggingar, verknám og fleira og þetta hefur tekið miklu þróun má segja og svo má líka tala í rauninni það að við erum ekki þessi framhaldsskóli sem fólk kannski ímynda sér að við séum þessi þessi stýrða fyrirkomulag þar sem kennarinn stendur bara og ritar á töfluna, helst ritar töflur, já. Sannlega segi yður. Akkurat, þetta gerólíkur heimur frá því sem að kannski fyrir 30-40 árum síðan og mikil þróun sem átti sér stað, sérstaklega kannski upp úr aldamótum. Það var mjög gaman að vera nýr kennari þarna í kringum aldamótin og námskrárbreytingar, aðferðir og til dæmis bara við ræðum námsmats aðferðir. Þá voru þær gerólíkar því sem að gerðist þá. Ég sótti mínar lokaengunir bara upp á töflu þar sem hún var með minni kennitölu og það var bara svona engun í lokin og en þetta hins vegar núna erum við að meta árangur nemenda sífellt og erum að leiðbeina þeim á miklu meiri einstaklingsgrunni heldur en áður. Þannig að bara ef ég segi svona rétt aðeins mína sýn á þetta, við erum með mjög fjölbreytta skóla sem að eru hver ólíkir öðrum, menning milli skóla mjög ólík. Ólíkir skólar, ólíkar námsbrautir. Já. Nemendur geta allir fundið eitthvað við sitt hæfi. Ef ég má aðeins varðandi það, vegna þess að það kannski eitt af því sem að einkennir íslenska framhaldsskólakerfið, að það ekki búið að taka neinar ákvarðanir fyrir nemendurna þegar að þeir eru búin að ná í raun og veru aldrinum til þess að koma inn í framhaldsskólan. Það er búin að fara í gegnum eitthvað svona forbrautir á. Nei, það er í raun og veru, mér finnst við geta sterkt okkur af því Íslendingar að við erum ekki búin að í raun og veru ákveða fyrirfram byggt þá kannski á námsárangri barna
12 eða 14 ára gamalla að þau eigi að fara þessa braut eða hina brautina. Þannig að okkar kerfi það stendur öllum opið bara alveg frá því að þau í raun og veru eru búin með grunnskólan og það tiltölulega auðvelt líka að færa sig á milli. Í raun og veru byrja í bóknámi, færa sig síðan yfir í verknám. Þetta í raun og veru eitt af því sem ég finnst vera aðalsmerki okkar íslenska framhaldsskólakerfis. Hvað segir þið sem að enn eruð að kenna? Sko, já, ég er alveg sammála mér fjölbreytileikinn mjög jákvæður og einmitt þetta, við erum ekki búin að njörfa þið niður svona alveg í upphafi og þau geta breytt skoðun og þau geta líka eins og í fjölbreytaskólunum tekið námið svolítið á sínum eigin hraða. Þannig að þetta svona einstaklingsmiða nám í rauninni sem á sér stað sem er skipta ótrúlega miklu máli og það er rosalega gott og mikilvægt. Og það þannig í raun að fólk getur tekið á einum hraða eða þrýstingurinn á því að klára þetta á 3 árum svo mikill að eiginlega flesti gera það? Sko ekki í fjölbrautaskólunum, þá getur stjórna þessu svolítið. En í þessum bekkjarskólum sem eftir eru? Já, þá auðvitað þarf að fylgja bekknum. Það er bara svona eðli málsins samkvæmt. Það er náttúrulega merki fjölbreytileika kerfisins að það eru bekkjarskólar og það eru skólar sem að gefa meira svigrúm til þess að ljúka námi og ná árangri á svolítið forsendu nemandans og hann getur þá tekið sér tíma og ráðrúm til þess að vita hvað hann vill. Og kollegar okkar sem að starfa erlendis, maður heyrir oft svona svolítið öfundartón hjá þeim einmitt út af þessu hvað kerfið í raun og veru opið og nær þó að vera tiltölulega skilvirkt. Þannig að kerfið í grunninn gott, system gott. Ég vil kannski taka upp hanskana aðeins fyrir bekkjarskólana því að þeir eru kannski komin með einhvern lithási í umræðinni en þar er heilmikill sveigjanleiki líka sömuleiðis. Þannig að það er alveg byggt inn í þessi bekkjarkerfi að það hægt að skipta, hægt að fara sér hægt og rólega. Þannig að en þeir náttúrulega myndi kannski segja að þar er meiri menning í það að fara á þetta á 3 árum. Þá kemur að þá eru búin að ákveða hvað er gott. Þá komum við að hvað að, þau við viljum laga það líklega ef það eitthvað. Guðjón, hvað að framhaldsskólanum? Sko, kannski það sem að ég vil kannski helst benda á að við mannaflin í rauninni og við höfum nú bent á þetta mjög lengi og ég var nú á hátíð VFMA, mínum gamla skóla sem var haldið upp á fertugsammalið og ég var væntanlega busaður af fyrsta árgangi þess skóla að þar var ég að mæta gömlu kennurunum mínum þarna sem að eru sumir enn við skólana. Þetta þarna í rauninni þegar fjölbrautaskólarnir og allt þetta eru byggðir upp 80-90 þegar eins og ég nefndi að þá fyllist alltaf ungum kennurum og þeir eru í rauninni að skila sér út úr kerfinu á þessum tíma og okkar aldurs, hvað við segja ef við skiptum og skoðum aldurshópinn eftir áratugum þessir yngstu fremst og svo framvegis að þá hefur alltaf verið þetta mikla ris núna á síðustu 10-15 árum að við höfum verið að eldast hratt og það má alveg segja í rauninni að þessi hópur eldri kennara haldi uppi skólastarfinu dálítið, þar er traustasti kjarnin en yngri kennara vantar og þar er mikil mannekla. Er þetta frekar í framhaldsskólum heldur en í skólum almennt? Að kennararnir eldist og... Já, við erum eldri, meðalaldur eldri. Af hverju vilja þá yngri kennarar síður fara í framhaldsskólana heldur en grunnskóla eða leikskóla? Ég veit það ekki alveg hvað því ræður sko. En við hins vegar, ef við skoðum bara þessar tölur í rauninni, að þá blasir við okkur að það sárvantar nýliðun í framhaldsskóluna og við erum að missa bæði hausa þar út og kennsluréttindi sömuleiðis. Fólki með kennsluréttindi hlutfallslega fækkar á móti hinnum sem hafa ekki réttindi. Er þetta vandamál í dag? Er þetta fyrirsjáanlegt? Þetta verður vandamál? Þetta er nú þegar orðið vandamál, myndi ég telja. Mjög stórt vandamál og í rauninni held ég að þetta sé meira vandamál í verknámsskólunum. Þar er meiri mannekla, myndi ég segja.
En þú komst undirbúin eins og góðu kennari. Komst þetta með 2 gröf sem við getum sýnt hérna. Þú komst hérna, þetta graf sem að sýnir hlutfall 39 ára og yngri við kennslu, án kennsluréttinda í framhaldsskólum frá skólaárinu 2011 til 2021. Já, þetta eru í rauninni nýjustu hagstofutölur. Við eigum ekki yngri tölur sem er bagalegt. En við sjáum sér, og mér langaði nefnilega að varpa ljósi á þennan hóp nýliðana í rauninni. Þetta eru yngri en fertugt sem ætti að vera streyma inn í skólan með réttindi, með tilbúnir í allt. En þarna sjáum við að þeim fækkar bláu súlurnar sína þennan fjölda, hversu mikið þessum hópi, hvað fækkar í honum. En svo sjáum við þarna rauðalínan, hún sýnir þess hlutfall kennsluréttinda, eða þeirra sem eru réttindalausir. Ánréttinda. Já. Til þess að bæta upp Já, og þarna sjáum við að árið 11-12 skólaveturinn skólaárið, að þar er 1 af hverjum 4 án kennsluréttinda, en núna nálgumst í það að í þessum hópi sé annar hver maður án réttinda. Og þetta er bara reynd ekki góð þróun. Og varpar svo ljósi á þetta sem að kennarasambandið hefur nú verið að halda hér að fólki í auglýsingum sínum, að við verðum að fjárfesta í kennurum. Hér vantar meiri stöðuleika og fagmennsku inn. Ég er ennþá að hugsa hvort þetta sé fyrirsjáanlegt að það muni þá leiða til þess að það mun bara fjölga þeim sem ekki hafa réttindi inni vegna þess að hinnir eldri sem hafa réttindi ljúka starfsævi sinni. Það er eitt. En svo er það líka, því að ég hef nú rekið svona ritstjórnir og svona, það skiptir máli hvernig það eru samsettar. Það er ekki gott að vera bara með inntóma oldtimers. Það er mjög mikilvægt að hafa þá sem eru nýkomnir inn í fæið og þeir sem eru kannski komnir með einhverja reynslu sem maður sagði svona sem ritstjóri í Kanada var það fólki sem myndi gera stærstu hlutina sem væri kannski með 5 ára reynslu og svona að þeir myndu keyra þetta áfram og svo væri gott að hafa svona oldtimer til þess að skipið væri rétt á siglingu og hefðu reynt ýmislegt, það væri ekki eitthvað fár ef það kemur eitthvað upp á og annað slíkt. Þannig að skiptir þetta máli líka að hafa samsetningu kennarahópsins góða. Ég myndi kannski biðja Anton sem stjórnandan að svara þessu bara. Bara samkvæmt minni reynslu úr verknáms svona bröndum skóla þá er þetta sem þú nefnir að samsetning kennarahópsins sé svona einhvern veginn gefa einhverju mynd af því samfélagi sem við lifum í. Líka geta til þess að bregðast við einhverju svona, þá er betra að hafa breidd í hópnum. Já, og sérstaklega kannski í tæknigreinunum og iðnnámi að það komi inn fólk sem hefur þá, hands-on þekkingu beint úr bransanum, svo ég sletti nú alveg ógulega, að það er mjög mikilvægt að fá þetta fólk inn og þetta hluti af þessum fjölda sem við sáum hann á grafinu er auðvitað þannig að þetta er fólk sem er að hefur huga á að skipta kannski bara atvinnu og kemur inn og er með ferska þekkingu úr atvinnulífinu og næra miðla henni og finnur sér sá kannski í kennarastarfinu og er tiltölulega fljótt að afla sér menntunar og réttinda en svo eru aðrir sem eru þarna bara af því það er engin annar sem vill taka þessu störf á einhverjum ástæðum. Við vorum til dæmis opnað pípulagnadeild nýverið í Borgarskóla og funduðu píparaða? Engin sem ég þekki við fundum pípara sko. Nei, við erum ekki alveg búin að finna nógu marga pípara en gengur vonum framar en staðreyndin er bara svo, það er ekki til mennta fólk sem hefur bæði fagþekkinguna og réttindi til þess að kenna í framhaldsskóla. Þannig að við erum með 2 menn núna sem eru með réttindi en við þyrftum að hafa 4 kennara í faginu. En hvað gerum við því? Já, það er ekki til í samfélaginu. Já, maður bara ræður fólk sem er ekki með réttindi því það eru vissulega undanþágur í reglugerðum sem að heimila það. Alltaf kennsluréttindi. Og kennsluréttindin hefur fagþekkinguna en vantar þessa mikilvægu viðbót sem er pedagógikinn og það sem
tilheyrir kennslunni og svo vonast maður til þess og það gerist býsna oft að þau afla sér þeirra réttinda sem vantar upp á og verða þá oft og tíðum mjög farsælir kennarar. Ja, við heyrðum þetta líka hjá leikskólakennarum í gær, það sem ekki við fólk inn, það er ofta ófæðanlegt fólk en það er náttúrulega margt af því fólki er með menntun. Já. Þetta verið heimspekingur, landafræðingur eða guðmöld og hvað ekki og það fólk fer og sækir sér réttindin. Herðina því að Guðjón er með eitt annað graf að með nokkar að klára gröfina þess og þannig ertu með hlutvallarverk landsframleiðslu til framhaldsskóla 98 til 2022 og þetta sígur niður á við. Það fer hæst í 1,58% Já. og komið í 1,09 sem er þriðjungs niðurskurður. Já, þetta er bara ein sorgarsaga hér í þessu grafi og sýnir náttúrulega þetta svo ekki er umvilst að það er ekki verið að fjárfesta í framhaldsskólastiginu og þetta sjálfsögðu og við vitum eins og núna, nú er búið að skrifa undir samninga við inn á þessa framhaldsskóla uppbyggingu endurnýjaða við lifum ekki endalaust á þeirri uppbyggingu sem átti sér stað hér á 9. áratugnum en það eru hins vegar byggingar það þarf að fjárfesta líka í mannaflanum og við sjáum mannaflans er innviða uppbygging líka ekki bara húsin og brýtnar og algjörlega og það, eins og bara það sem við vorum að lýsa áðan Anton og með þessa stöðu og það er auðvitað kallað eftir menntuðum einstaklingum út í samfélaginu á fagsviðum en þá þarf líka að ná að kenna þeim og þannig að við sáum þarna á grafinu áðan þarna aðeins í lokin, það var svona smá ris þarna 2020 og þetta sýnir að það var sett inn það var aukið fjármagn sett inn í skólana þarna 2019-20 nema það fór að 2/3 hlutum í það að greiða húsalegu skólana þannig að þarna þessi toppur er í rauninu bara svona talnaleikfimi úr einum vas í annan en að minnstu kosti þetta er ekki mynd sem við viljum sjá, við viljum fara að sjá þetta fara upp á við og það er engin rök til dæmis að það sé bara fækka í fólki á framhaldsskólaaldri, það er ekki Nei, þvert á móti ég held að fleiri fari í framhaldsskóla það hafa aldrei verið fleiri nemendur í framhaldsskóla landsins en akkurat núna og svo er það eins og þú ert að benda á sem að við höfum svolítið rætt þegar við erum að ræða bresk stjórnmál og stöðu breska efnahagslífs að það er þessi innan hólun velferðarkerfisins og svona grunnkerfana sem eru í því að það fyrir alltaf æstari hluti í húsaleigu og eitthvað svona sem er búið að útvista og eitthvað fleira þannig að þetta gæti verið ef við myndum reikna þetta á svona sambærilegum tölum þá gæti þetta frekar verið verri útkoma heldur en þarna er sýnt Það er ólíklegt að þetta setja einhvern veginn að túlkana að hún sé raunverulega betri heldur en grafið sýnir. Já, við heyrum líka bara sögur af kennarfundum þar sem að skólameistarar halda hér ræður yfir sínum starfsfólki sínu þar sem að sífellt er talað um niðurskurð og hagræðingar og fólk hefur bara verið að spyrja hvenær erum við komin inn að beini í þessum niðurskurði. Þannig að við allavega, ákall kennarasambandsins er þetta, fjárfestum í fagfólkinu, fjárfestum í kennarum fyrir þekkinguna og stöðuleika. En hvað gerist í stofnun sem að býr við svona langvarandi kröfu niðurskurð? Að halda aftur að kostnaði og það er alltaf verið að klippa af peninga. Hvað gerist inn í skólanum? Já, ég get nú alveg sagt, ég meina, ef það er alltaf verið að skera niður, það er alltaf verið að minnka svona kostnað og annað, þá þurfum við bara að laupa hraðar. En það er eitthvað takmörk fyrir því? Það er takmörk, já, fyrir því og svo kannski er erfiðar að fá fólk, mentað fólk í þessar stöður. Af því að starfsumhverfið er ekki gott. Já, ég myndi halda það. Ef ég má aðeins bæta við þarna að það eru sem sagt launkennar að fara nú einhverju leyti eftir því frá kjarasamningi sem við gerum 2014 hversu margir nemendur eru í hverjum hópi og það er svona reiknifræðilega þá er hagkvæmara fyrir stjórnendur samt að vera með færri kennara og stærri hópa heldur en sem sagt að fjölga kennurum. Það getur leitt til minna framboðs og námi myndi ég halda. Það gæti og það er mjög rökrétt. Ég kenni ekki frönsku 3 þegar það eru bara 8 nemendur sem að vilja það. Og líka hitt að þetta hefur áhrif á
gæði kennslu sem að fer fram í skólastofunni þegar að kennari þarf að sinna 28 til 30 nemendum í staðin fyrir kannski 23 eða 20, eitthvað slíkt sko. Þannig að þarna verið að neyða skólastjórnendur til þess að taka ákvarðanir sem eru sko byggðar á, sem eru fjárhagslegar en ekki sko kennslufræðilega eða uppeldisfræðilega uppbyggilegar. Maður með buddun að byrja að ráða öllu allt í hana. Já, það er svolítið svoleiðis. Ef við má tengja hans við þetta, af því að Ingibjörg var hérna að nefna og hér áðan að það að nemendur koma hér í rauninni tilbúnir í allt úr grunnskólanum, það er að allar dyr opnar. Og það er það sem við þurfum að gera inn á framhaldsskóla. Það þarf að standa við það er væntingar að þeim standi þetta til boða og það er bara virðist ekki vera þannig. Það hefur verið sýnt fram á það Elsa Eiríksdóttir hjá menntavísindasviði sem hefur rannsakað starfsmenntir einna mest að undanfarin ár hafa í rauninni verið að lokast dyr að ýmsum verkefnum sem átti að halda opnum og þannig að það er beinlega skyld okkar sem samfélags að halda þessum möguleikum opnum og tryggja að nemendur fái nám við sitt hæfi og þannig að þetta þarf að laga. Þá er kannski svarið eins og oft það má vel vera Guðjón að þetta viljum við stefna þessu en því miður bara við höfum jafnað þessu. Já, hvað gera samfélög í erfiðum aðstæðum sem finna hér í lok síðustu aldar settu bara sitt á menntunina og uppskáru mjög vel. En heyrið þið þá stemmingu í íslensku samfélagi eða meðal stjórnmálastéttarinnar? Það er spurning. Við þurfum bara að heyra meira í þeim. Það er mjög mikil umræða skólamál núna. Það er bara mjög gott. Hún keyrði áfram svona að það þurfi að beisla einhvern veginn skólakerfið, kennarana. Það þurfi að mæla árangurinn þeirra því að ef hann er ekki mældur þá er þeir bara að kenna einhverja vitleysu. Það er tónni sem er búin að vera í sumar sko. Það er eiginlega frekar þar sem að ef það er teknar sko fjárhagslegar ákvarðanir og það sé ágætla kerfinu að þá ef maður myndi sko svara stemmingunni sem hefur verið í sumar í umræðinni þá er hann frekar að fara meira í þá áttina sko. Þetta, við höfum bent á þetta, við erum ekki verksmiður. Það er málið sko og þetta snýst nemendur í skólunum að við önnumst þá og mentum þá og styðjum eftir þeirra væntingum og þörfum. Þannig að það að búa til einhvers svona vélar úr þessum skólum, hagkvæmar rekstra einingar, þetta er bara ekki í takti við ekki menntastefnuna eins og alls ekki. Það verður var við þrýstingu á það sem að það sé verið að nota svona stjórnunar aðferði sem að menn telja hafi reynst vel í einhverjum dósaverksmiðum að reyna að yfirfæra það yfir á skólakerfið. Já, það hefur náttúrulega alltaf loða við. Ég meina, auðvitað skiljum að þetta kostar peninga og þeir verða að vera til en við þurfum einhvern veginn sem samfélagi að ná að hugsa þetta til aðeins lengri tíma heldur en bara akkurat þessa fjárlagar. Þú veist, ef við hugsum þetta frá ári til árs og erum alltaf með peningalega mælikvarðan uppi við þá dregur smá saman þrótti í skólanum sjálfum og þeir missa svona sín tækifæri til þess að hugsa til framtíðar og ef að skóli missir sjónar á framtíðinni þá er ekki víst að þá erum við að missa sjónar leið á megin markmiði með því að hafa öflugt og gott skólakerfi sem er að búa okkur til hagsæld og farsæld til framtíðar og það ég horfði á gott viðtal við hann Kristján Kristjánsson heimspeki sem þú tókst fyrir einhver síðan og hann var að minnast á þarna breytingar sem að hugsanlega verða gerðar innan OECD sem miða því að leið okkur frá þessari peningalegu skammtíma hugsun og inn í framtíðar hugsun farsæld í djúpum skilningi þess hugtaks og það er auðvitað eitthvað sem við erum að tala þegar við tölum að fjárfesta í kennurum
að sko þó að við notum svona kapitalist hugtak eins og fjárfesta, þá erum við að tala um þetta akkurat að til þess að geta byggt okkur farsælt í framtíðar, þá þurfum við núna að taka ákvarðanir sem að koma til með að kosta peninga og það sem að kjarni málsins. Það vil ég til þess. Má ég aðeins grípa af því að það sem við vorum að ræða áðan með sko eins og þú talar um skipin og að það þurfi fólk bæði af öllum aldurshópum, þá höfum við þetta áhyggjur af því sko að ef við fáum ekki inn unga eða kennara sem eru með nýleg kennsluréttindi, þeir þurfa ekki endilega að vera mjög ungir alltaf, en sko fólki okkar sem núna á 60-aldri og 70-aldri sem að kenna og miðað við myndina sem Guðjón var að sýna áðan sem svona bera upp í raunverulega bera þungan af kennslunni í skólunum, það nú með ansi gamalt sko réttindanám að baki og maður skildi ætla það að námið á menntavísindasviði háskólans bæði hér sem sagt í Reykjavík og Akureyri að það taki nú einhverjum breytingum út frá þeim samfélagslegu breytingum sem hafa orðið á síðustu áratugum að það mjög mikilvægt að við fáum í raun og veru inn til starfa fólk sem að hefur þennan kennslufræðilega grunn sem ekki bara sko orðin kannski 30 og 40 ára gamall sko, þannig að við þurfum bæði viti í aldri en líka viti í því sko að fólk, við sem að fá fólk inn með nýlegt kennsluréttindanám til þess að það flæði þá sú þekking flæði úr háskólanum inn í skólana. En að hvaða miklu leyti þetta svona átökur svona grundvaldar sjónarmið. Ef ég tek bara umræðan sem ég finnst að vera í sumar, þá það annars vegar sko fólk sem heldur í fram að það þurfi að vera með eitthvað svona eftirlit, próf og fleira með kennarunum til þess að þeir skili og það ég minna fjárfest í menntun, en það ekki skólinn sem á að ákveða hvað að mennta, það náttúrulega atvinnulífið fyrst og fremst sem á að ákveða það, þannig að við þurfum eiginlega að búa til eitthvað svona tæki til að stýra skólakerfinu, þannig að þið skili okkur því fólki sem að við þurfum á að halda í atvinnulífinu. Svo að móti kemur innan úr skólakerfinu kemur svona að skólinn sé lýðræðislegt fyrirbrigði sem getur sjálft mætt breytingum í samfélaginu og svarað væntingu nemendana. Það bara ekki til lýðræðislegri fyrirbrigði heldur það á hverju hausti streyma í nemendur sem að segja hvað þeir vilja fara að læra og fara að velja og þannig að við þurfum kannski ekki svo mikið að þú veist þessara stýringu frá þessu MBA fólki niður í rándi sem ætlar að segja okkur hvernig það á að vera. Og með þetta sömuleyti þetta svona eins og bara næstu eins og menningarstríð það svo hvernig horfum við á skólann. Já, mér finnst í rauninni við eigum náttúrulega að treysta kennurunum okkar og fagfólkin okkar til að meta nemendur. Þau eru með fagþekkinguna og reynsluna og allt þetta en ég skil líka alveg hugsunina að það þarf að vera einhver áreiðanleiki og þetta þarf að vera sanngjarnt gagnvart nemendanum að nemandi í þessum skóla sé metin á sama hátt og okkur annan nemandi en við metum náttúrulega nemendur ekki í einhverju einu prófi á okkur einum degi, þannig metur ekki hæfni nemandans og það nemandanum ekki fyrir bestu. Nú verðum að finna einhverja aðra leið og mér finnst það skipta rosalega miklu máli að sé sanngirni í þessu mati en að líka fagfólkið sé að meta. Kennarar eru fagfólkið inn í skólanum, ekki endilega þeir sem eru út í atvinnulífinu. Þeir sem gagnrýna þau bara treyst ykkur ekki. Mér finnst það svo gegnumgangandi í umræðinu, þetta er bara vantraust á skólakerfinu, eins og það hafi bara brugðist, við getum bara séð PISA, þetta bara brugðist, þannig að við skulum nú fara að ágreiða hvað ætlum að gera og það eiginlega betra að hafa ykkur ekki við borðið því að þið brugðist. Þetta stemmingin sko. Já, þetta nefnilega mjög áhugavert og mér finnst þetta tengjast hér bílunandi og að vera skilt þeirri byltingu eða menningarbyltingu sem átt sér stað þegar að Ragnar Þór Pétursson verið og víða rætt til dæmis og nefnt þetta sögukennslu skammdegi sem að er kallað svo hér sem að verður á 9. áratugnum þegar að bara þessi harða mótaða Íslands saga og mannkynssaga var kennd og allt var í rauninni bara í föstum skorðum, þá kemur hér inn einhver félagsfræði og við erum ekkert að sjá endilega fyrir endan á þeirri byltingu eða þeirri breytingu. Við erum og það samt sem áður í stefnu stjórnvalda í menntastefnunni að rækta mannkosti,
að rækta fólkið sem kemur inn í skólana. Hæfnið þið var þátt í lýðræðislegu samfélagi? Já, nákvæmlega. Og það hins vegar, og þetta að teiknast upp mjög skýrt að skólar eigi að hugsa velferð og farsæld barna á þeirra forsendum eins og hægt og mér fannst mjög gaman að hér á menntaþingi atvinnulífsins sem var hér núna í vor, þar sem að þar kemur forseti Íslands þáverandi Guðni og ávarpar fundin í lokin og segir sem sagt í rauninni kannski ekki þessum orðum en segir það ekki atvinnulífið sem framleiðir hérna vinnuafl út úr skólunum, heldur verður menningin og atvinnulífið til fyrir það fólk sem kemur út úr skólunum á þeirra forsendum. Þannig að þetta er mjög áhugavert svona hugmyndafræðileg ágreiningur skóla. Kannski það ástæðan fyrir því þessari hnígnun í framlögum til framhaldsskóla. Já, það bara ekki sátt meðal þeirra sem fara með peningavaldið skólan. Tristunum ekki. Þannig að við erum að rækta mannkosti og við þurfum að byrja alltaf mikið á þá mannkostinum sem innanborðs í skólunum sem á að rækta nemendur. Ég nefndi PISA sem að stundum náttúrulega bara svo eitur orð í allir umræðum skólamál, það fer bara eitthvað út í móa bara leið. En sem fyrir samt með framhaldsskólana og þá spurningin að því að þið fáið krakka úr grunnskólanum og eru þeir vel undirbúnir fyrir framhaldsskólanum, grunnskólanum. Það þarf náttúrulega að skipta máli að kerfin vinni saman. Já, ég meina það bara fjölbreyttir nemendur, það fjölbreyttur undirbúningur, ég meina sum kom alveg gríðarlega vel undirbúin og önnur ekki, ég meina það bara, þau eru einstaklingar og eru ólík. Þannig verður alltaf verið, það ekki að breytast. Nei. Það sem að breytist bara að núna eru yfir 98% allra 16 ára ungmenna sem að fara í framhaldsskóla. Það var ekki, hefur ekki verið fram til þessa og já, það má kannski leiða því líkum að þeir sem að telja sig ekki hafa átt góða skólagöngu í grunnskólanum hafi áður fyrir kannski ekki skilað sér inn í framhaldsskólakerfið og það ákveðin áskorun fyrir framhaldsskólan að taka á móti þessu mjög svo fjölbreytta hópi sem að núna kemur inn í skólakerfið okkar. En til hvers, þurfa svona margir að fara í framhaldsskóla? Það er bara allt í lagi að vera 80%. En það bara samfélagslegur sáttmáli finnst mér það að við erum með skóla ekki skyldu, heldur fræðsluskyldu til 18 ára aldurs, að þetta sé í raun og veru eðlilegt umhverfi fyrir einstakling á aldrinum 16 til 18 ára minnstakosti til þess að þroskast í umhverfi sem að samfélagi treystir og þar eru við kennarar, eru við grunnstoðin og það verður ekkert framhjá því litið. En þið viljið fá öll börn. Já, ég held að algjörlega og ég held að það að það skuli vera 98% yfirfærslu hlutfall, það sýnir bara okkur það að bæði börnin og fjölskyldu þeirra, þeir vilja að fara í framhaldsskóla og ef að fólk vil mennta sig þá ekkert sjálfsagðara allavega mínu viti heldur að gefa þið tækifæri til þess. Það getur verið eftirsókn að ég vil vera þarna. Það getur líka verið ótti að ef ég fer ekki inn þá verði ég bara dæmdur til eilíðara fátæktar og útskúfunar í þessu samfélagi vegna þess að sem að metur fólk bara eftir því einhverju prófgráðum og öðru slíku. Ég held og vona að ungdómur landsins sé ekki að hugsa þessum nótum sem að þú ert að nefna. Mér finnst það reyndar vera vaxandi Þegar þau verið svolítið að tala þetta, mér finnst það þegar ég var ungur þá var eiginlega hugmyndin að fólk ætti bara að gera það sem það vildi og úr því þið gott samfélag. Já. Mér finnst það þegar ég er að tala yngra fólk í dag vera miklu meira svona að ég verða að velja skynsamlega og eins og þetta framtíðin sé eitthvað svona frekar myrk þraut finnst manni stundum að heyra það. Það svona þessi framleiðslu velar hugsun pínu. Ég var 12 ára 73 og bara hippatíminn í búinn og bara fullkomin trú á því að það sem að við myndum velja hlýtur að vera rétt. Hver það velja annar? Nei. Ekki allavega samtök atvinnulífsins og Viðskiptaráð. Ég vil séum samt komin aðeins að þessu sem vorum að tala að þetta framhaldsskólakerfi þarf að geta tekið við þeim sem vilja þangað koma en ekki á forsendum einhvers svona framleiðslu hugsunar en við erum alltaf mikið þar mér finnst við vera eins og núna nú er mikil
það er mikið rætt starfsnámið og þá verið að auka hér möguleika til starfsnáms, til iðn- og verkgreina. Og bóða byggingar kringum landið. Já, og þá oft eins og þá komi upp svo hugsun, þetta hlýtur þá að verða á kostnað bóknámsins og eins þetta að þessar tvær greinar, má segja, eða tveir kimar, bóknám og verknám settir upp einhvern veginn sem andstæður og þetta er bara ömurleg hugsun og það líka til dæmis að því að við viljum hafa eins fjölbreytt námsframboð og hægt og við viljum alveg hafa bara hart og gott bóknám af því að það fólk sem vill komast þar inn og fara þannig í gegn en við erum einhvern veginn komin í stundum að hallmæla þessu af því að þá annars kemst verknámið ekki á flot. Þetta er bara öfug hugsun. Við eigum að geta nært þetta allt saman. Eitt sem hefur komið upp þar sem við erum að ræða skólamál við rauðaborðið, þá krakkarnir koma með einkunnir út úr grunnskólanum og sækja skóla og það eru sumir skólar sem eru alltaf vinsælli og svo eitthvað svona tískusveifla í þessu. En það út úr þessu verður þá verða svona eitthvað sem mætti alveg kalla það svona elituskóla, skóla sem bara velja þá sem eru með bestu einkunnar og þetta verður gagnrýnt af tvennum ástæðum fyrst og fremst kannski af því að þetta sé leggir náttúrulega álag á þá skóla sem ekki þarna, að þeir fá kannski nemendur sem þurfa meiri aðstoð og annað slíkt og þetta sé svona einhver ósenginn í þessu. En líka hefur mest verið gagnrýnt að það sé bara ekki hollt fyrir krakkana að fara inn í svona elituskóla. Því ef það er markmið skólakerfisins að gera okkur hæf til þess að lifa og starfa í lýðræðslegu samfélagi, þá er mjög gott að samfélagi sem við erum í skólanum, skólasamfélagið, sé það sem eru bara alls konar fólk, en ekki bara. Og ég tek alltaf dæmi þegar þetta kemur upp, tek dæmi forystu breska íhaldsflokksins sem öll alin upp í einhverjum elituskólum í Bretlandi og bara í einhver sambandi við samfélagið. Ég veit ekki hvort ég á hætta mér mikið út á þessum braut, en þetta hins vegar allavega, Þetta var ákveðið svona tekin, ég hef eins og voru þetta hverfisskólar. Já, en þetta það sem við höfum nú verið að reyna að rækta þetta frjálsræði og frelsi nemenda til þess að velja sér þá skóla sem þeir vilja. Það er markaðurinn að við förum og go shopping menntun, en þú ætti að segja áðan að þið værið ekki stórsvæðismenn. Nei, en á hverju það markas og einhvers konar verslunar leið ef ég sem nemandi í grunnskóla vel mér Borgó, af því þar bifvélalína sem að ég bara vil endilega komast á en af því að ég fæddur einhvers staðar eða bý einhvers staðar. En ég ekki að tala um það, þú veist að ég að tala svona kannski MR og Versló þar sem að þú getur svona tekið fleittur rjóman ofan af. Og það rjómi það nefnilega, þetta nefnilega af því að þetta líka þessi hugsun, af hverju það rjómi að geta lesið bækur og skrifa. Velja einhæfari hóp nemenda heldur en ella hefði verið að þau þurftu bara að sinna því sínu hverfi til dæmis. Það sem þú kannski að tala er það. Ég held að Ragnar Þór hafi svolítið verið að tala á þessu. Já, hann hefur mikið rætt á þessu nótum. Það mikilvægt að gæta þess að skólasamfélagi væri bara eins og samfélagi almennt. Já, en það sem við erum að tala er það kannski það ef við leifum okkur að tala elituskóla sem náttúrulega bara mjög vond umræða í sjálfu sér en þá það bara kannski einhver svona mótsögn sem við þurfum að lifa við að það gott að skólar séu fjölbreyttir og séu ekki allir eins. Það líka gott að nemendur skólana séu fjölbreyttir og ekki allir eins. Inn í hverjum skóla. Og á sama tíma þetta allt gott og blessað þá fylgja því vandamál að við segjum gott að skólar séu fjölbreyttir að því að þá verður til þessi skautun í samfélaginu að því að það bara viss hluti nemenda sem hefur frelsi til að velja sér skóla. Hinir hafa í raun og veru ekki þetta frelsi vegna þess að hafa ekki einhvernir sem að bera það allar leið upp í elituskólana. Og þetta kannski mótsögn sem við þurfum bara að ræða og athuga hvort að finnast einhverja leið til þess að leysa.
Sko, en mér finnst samt líka að máli taka fram í þessari umræðu að eins og við töluðum áðan að nemendur geta skipt og nemendur fara á milli skóla og það skiptir engu máli hvaða skólar það eru og það er hægt að fara í allar áttir þar. Þannig að þetta er ekkert niðurnjörvað og nemendur fara bara á milli skóla og þú veist það er hægt aðstoðu við það. Þannig að þetta er svona, já, mér finnst ekkert endilega við að tala um þetta sem eitthvað elituskóla. En sumstaðar er það að þú vilt skipta skóla en bara því miður það er bara ekki pláss sko. Já, en svo stundum er það hægt. Þú veist, þetta er bara, mér finnst einhvern veginn, þetta er ekkert niðurnjörfað og þetta er ekkert svona ofbóðslega einsleitt, myndi ég segja. Það eru gallar við öll kerfi og ég var í svona hverfis skóla hugsun sko og ég hefði alls ekki viljað vera fædd í ákveðnu hverfi þar sem að er elituskóli núna í dag sko af því mér langaði ekkert í þann skóla skilur þannig að það er líka sko af hverju á fólk að eiga börn endilega þurfa að fara í elituskólan ef þau langar ekki til þess og eru samt á því svæði á hverfisvæðinu þú veist þannig að það er hægt að gagnrýna öll kerfi og þetta eru í raun ekki margir skólar sem að hafa þennan stimpil. Sko orðspor skóla er mismunandi og þetta til dæmis þá hafa orðið skipti í vinsældum skóla og þá er ljótt ef að ég verið hér sem í einhvern skóla fyrir nokkrum árum og er allt í einu orðin vinsæll þá er ég allt í einu komin í elituskóla sem að þarf einhvern veginn að vinna gegn. Það er svona tvennt, sko annars verður skóla sem hafa lengi verið að sko velja sér nemendur með hæstu einkunnar og svo er eitthvað sveifla þarna hjá krökkunum sko þegar ég á krakka á þessum aldri sem að ég held að enginn skilji almennilega af hverju þessi skóli verður alltaf mjög vinsæll. En þá er náttúrulega líka verið að flokka það að bóknám sé eitthvað betra en þegar tala um þetta sem sko elituskóla. Það er náttúrulega samfélagi verð þannig sko. Já, en verknámsskólar eru líka að velja inn. Það er fínn að vera háskólaprófessor heldur en pípari. Er það? Nei, það finnst það ekki. En það sem að hangir í samfélaginu okkar. En svo þurfum við líka kannski, eins og Sandra er kannski að koma að er að framhaldsskólarnir, mjög margir, sjáum Borgarholtsskóla, sjáum Fjölbrautaskólann á Suðurlandi, Verkmenntaskólann Akureyri og þetta eru risaskólar og það eru margir skólar inn í hverjum. Og þar eru líka deildir sem að verða vísað frá vegna vinsælda en heilt yfir kannski skólinn svona á landsmeðaltali ekki einn af þeim vinsælu en þetta er miklu flóknara mál þetta er hægt að ræða einhvern veginn út frá einhverjum fáum elituskólum og það þurfa að lækna eitthvað mein í samfélaginu með því að brjóta þá niður einhvern veginn. Þetta er af og frá. Orðanda þannig að tekniskólinn er núna orðin elituskóli þess að hann þarf að vísa frá nemendum og elitismin felst svolítið í því að elituskóli sá sem vísar frá nógu mörgum nemendum og tekniskólinn er klárlega þar núna. Ég ber ímyndleiktinu upp og þið bara hafnið þessu það bara alltaf. Eitt sem að mér langar að spyrja það er að því að það hafa ég hef verið að fylgjast með svona kennarverkvöld sem gengur svolítið yfir í Bandaríkjunum fyrir svona 3-4 árum og svo voru líka eitthvað svona verkvöld í Bretlandi og þetta eru lönd sem hafa farið svolítið langt braut nýfrjálsíknar. Og þá var maður að skoða kröfu kennarana og þetta voru kröfur launahækkun og svona kjara kröfur. En mér fannst að vera bara næstum svo þriðjungurinn af kröfunum sko. Stærstu kröfurnar voru bara eiginlega endurreisn skólakerfisins, meiri fjárlög, betri kennslubækur, svona stuðningu frá sálfræðingum og eitthvað fleira inn í skólana, meira fjármagnin í inner city í Bandaríkjunum, þar sem að tengist þessu sem við erum að segja að þegar það er svona tilflutningur og ég held að Svíarnir sem lendir í þessu líka, að þegar það er vegna markaðsvæðing skólakerfisins að þá verða til skólar þar sem að er sko hlutfallslega ódýrara menntafólk heldur það sem er með fólk af ólíkum uppruna og með alls konar vandamál, þannig að það verður mjög fljótt verður svona skekkja í þessu og þá fór ég að hugsa því að ég held að stjórnmálaflokkarnir í Íslandi sé ekki það öflugar hugmyndaveitur að þeir geti sko mótað menntastefnan einu viti. En það er menntastefna sem er verið að tala um núna, hún er mótuð af viðskiptaráði og SA er komið sérstaklega deild til þess að móta þegar þeir eru bara að vinna sér think tank og þeir vita að það er bara hóla í samfélaginu, það er enginn að móta menntunarstefnu, þannig við skulum bara gera það og þeir hafa þeir styttu framhaldsskólann til dæmis sem eftir kannski að ræða eins og eftir og þeir hafa gert ýmislegt og þá fór ég að velta fyrir mig, ætti ekki stéttarfélög kennara að móta menntastefnuna?
koma fram og taka þátt í þessum slag og segja að þú veist, hérna er stefna sem að við teljum að vera menntastefna til, sem þá er ég ekki að tala um að eigum við svona þessar fínu menntastefnur, en það sem okkur vantar oft er sko framkvæmda áætlun hvernig á að koma henni á koppinn, af því að við, það er kannski ekkert að stefnin okkar sko, en bara við förum ekki eftir henni. Hvað, ég þykir bara að vera miklu duglegri að taka þátt í því og móta umræðuna það hvernig menntastefnan er mótuð og bara leggja það upp í hendunar á þessum stjórnmálaflokkum sem hafa ekki enga burði til þess að móta sína eigin stefnu. Ég er búin að tala svo mikið hérna, en ég er alveg bara sammálaður. Við ættum sem fagfólkið og sem stéttin að vera meira inn í þessari umræðu. Það má kannski segja hér að þetta útspil hérna með auglýsingum og fleiri ímyndarvinnu hér er ákveðin liður í því að setja okkar mark á umræðuna og þetta sem þú lýstir hér að styrkja innviðina, fjárfesta í kennurum er bara nákvæmlega það sem við erum að reyna að koma að. Það sem ég kannski kem að líka af því við erum í rauninni innan framhaldsskólana núna er að mannaflinn á hverjum stað og aftur erum við að tala svona nýfrjálshyggju hugtök mannauður og svo framvegis, en þá er það þannig að rétt eins og þú segir að einhvers konar þessi framleiðslu hugsun, það að gera menntakerfið í framhaldsskólunum eins hagkvæmt á öllum stöðum og hægt er, þá mætti ímynda sér að það sé í auknum mæli verið að ganga fram hjá fagfólkinu, stjórnendur og skólameistarar og þá málaráðuneytið finnst mér orðið kannski þurfa að hugsa að við þurfum að fá fólkið á gólfinu sem starfar með börnunum til þess að móta koma að stefnumörkuninni og vinna hana með stjórnendum. Við erum allt of mikið að heyra núna af því að kennarar út í skólunum eru bara eins og þiggjendur ákveðnar stefnu og það er bara ekki gott. Það er nákvæmlega það sem við, og ef við sjáum sífellt færri og færri með réttindin, með fagþekkinguna að öllu leyti, að þá er auðveldar að ganga yfir það fólk og segja þeim bara hvernig þeir að gera þetta. Og þá við stefnumótuna missum við þekkinguna sem er inn í kennslustofunni í samskiptum kennarans við nemendunar. Akkurat. Þetta er svona svo svipað að reka ísbúð og aldrei spyrja fólki sem er að afgreiða, þú veist, hvernig ís við að búa til. Nei. Af því að við viljum ekkert vita hvað kúnninn vildi eða skiljið, þannig að það er eitthvað svona og í þessu fólki þarf að fjárfesta. Það er bara það sem við erum að tala um. Tengist því sem ég kannski að segja áðan að það er rosalegt vantraust stjórnvalda á skólakerfið. En hvað er þið ekki að móta stefnuna? Hvað er mesta fagþekkingin í skólamálum? Er það ekki í kennarastéttinni? Algjörlega. Ég held að auðvitað erum við sérfræðingarnir í málinu. En við náttúrulega kannski eigum ekkert að móta stefnuna alein, en við eigum vissulega að eiga mörg sæti við borðið þar sem að það gerist og þetta samtal er auðvitað ekki kannski alveg að eiga sér stað. Nú kemur viðskiptara til dæmis og vill móta sína menntastefnu sem virðist vera fólkin í því að taka stórt skref aftur á bak í tíma, aftur á bak og til þeirra tíma sem að hlutirnur virtust vera það einfaldir að það nægði að leggja fyrir eitt próf, þetta er ekki kannski 2 tíma eða svo og allir sætu við sama borð. Það er auðvitað gott að blessa og einhver mælikvarði á eitthvað, en það er alls ekki mælikvarði eins og Sandra sagði á það hvað hæfni nemandinn hefur. Þannig að svona, til að nefna eitt dæmi það hvernig samræmdu prófin í raun virkuðu, og ég veit að þetta er bara eitt dæmi, en þegar ég upplifði það, þá var mér svolítið ljóst hvað þetta fyrirbæri væri, samræmt próf. Ég var með nemanda sem ég var að kenna undirbúningsáfangi í stærðfræði og eina ástæðan fyrir því að viðkomandi nemandi þurfti undirbúning í stærðfræði var svo að hún varð veik í samræmdaprófinu og fekk ælupest og lauk aldrei prófinu.
Þannig að slík voru áhrif þessara prófa að réðu röðun inn í framhaldsskólakerfi og hvort að viðkomandi þurfti að fara á undirbúningsbraut eða gætt eins og gerði setna að fara á listnámsbraut og loki sínu námi með glans. Þannig að þetta er bara eitt lítið dæmi sem dreifur svolítið fram það að þessi hugsun sem að er verið að koma reyna að koma til skila og bakka aftur í, hún er ekki hún getur ekki orðið til þess að kerfið sem slíkt verði betra. Þetta er bara afturför, þetta er reyn afturför og hins vegar samræmda mælingar á skólastarfi, það er eitthvað sem við þurfum að algjörlega huga að og finna þá leiðir til þess sem að geta ná þessu marki að auka jöfnuð og skilvirkni og mæli það sem við viljum mæla, já, ákvæmlega. Þegar þú tala viðskiptaráð og fleira og það er náttúrulega mikið umræðu í skólakerfinu, skólakerfið er svolítið, það kemur eitthvað fólk saman og er að tala skólakerfið og byggir á eigin reynslu. Og það var kannski í framhaldsskóla fyrir 15 árum eða 20 árum og talar svona, kemst bara einhverju skynsamlega niðurstöðu sín á milli. En er kannski ekkert svona, þetta er svona brjóstvits afstaða, byggða á svona hvernig þetta var þegar ég var og ég legg til einhverja tillögur og hvað á að bæta það, en hitti bara engan veginn kannski vanda framhaldsskóla eins og þeir eru í dag. Er þetta ekki svolítið svona að þið sitið undir svona umræðu sem að kemur inn í og verður svolítið hávar í samfélaginu sem að bara, er ekki að ná málinu, sko. Þetta er ekki, og þið lendið alltaf í því að reyna að taka þátt í umræðu sem að er kannski í grunninn í upphafi skökk, sko. Er þetta vandamál? Ég held þú sért að lýsa bara mjög vel stöðu og svo þetta komum við fram og segjum hér okkar skoðanir, en þá eru þær kannski slegnar út á borðina því að við erum hagsmuna aðili. Við erum hér að berjast fyrir kjörum og þá er svo auðvitað þau hlusta á hagaðila í öllum málum. Þetta er fiskeldi, þau vilja ekki heyri neinu nema hagaðilum, sko. Þau vilja ekki heyri ykkur sem hagaðilum. Tja, ég er svo sem ekki mikla skoðunar og viðskiptaráð. Ok, stytting framhaldsskólans, var það til bóta? Sko, ég byrja að vinna í framhaldsskóla þegar styttingin er búin að eiga sér stað, þannig ég hef ekki samanburðin, en svo er alltaf spurning hvað er stytting og þú getur ennþá tekið framhaldsskólan á 4 árum. Þetta er kallað það, þessi kerfisbreyting sem var? Jú. Ingibjörg, var þetta til bóta? Sko, ég er nú raungreinakennari og mín upplifun var svo að við værum aðeins að draga úr raun og veru möguleikum þeirra sem að til dæmis voru að læra raungreinar til að undirbúa sig fyrir það sem gert er ráð fyrir að raungreina nám sé að byggja fólk eða undirbúa fólk til, sko. Það komið verið undirbúið upp í háskóla? Ég þarf að segja að ef þú ætlar að taka 4 ára námsframboð og einhvern veginn setja það niður í 3, þá er óhjákvæmilegt að það er ekki hægt að bjóða upp á allt sem að áður var í boði og vissulega voru skólarnir náttúrulega hver og einn að búa til sína námskrá og vissulega var svona reynt að vinna með þetta eins og hægt var, en ég tel að þetta hafi ekki verið gæfuspor. Það er svona mín persónulega skoðun, en þá vil ég bara undirstrika, núna er ég að tala persónulega sem kennari við þessar aðstæður, sko. En þetta fór í gegn svona, þetta var ekki þetta var ekki krafa frá kennurum eða þetta var ekki krafa innan úr kerfinu? Alls ekki. Þetta rann samt í gegn. Hann Björgvin G. Sigurðsson sem satt í menntamannanefnd lengi á þinginu, hann var að lýsa þessu, sko, fyrst til hann kom fram að þá var hann hlegin út af borðinu, svo kom hann bara aftur fram og þá var svona minna hlegið og svo kom hann í 3. skipti fram, þá rann hann bara í gegn. Þannig að hún var aldrei rædd, sko. Hún var aldrei rædd. Nei. Það var eiginlega öll umræðum en það var gegn henni, sko. En samt fór hún í gegn. Ég verð að segja það að versta við styttingu framhaldsskólans er að við skulum ennþá vera að ræða það núna og það sé einhvers konar smjörklípa í allri umræðu málefni framhaldsskólans.
Ég held að við verðum bara kannski að fara að sitja. Það verður ekki bakka til baka? Já, nei, það verður illa bakka til baka. En eins og Ingibjörg nefnir, þá eru möguleikar og Sandra nefnir að það eru möguleikar á að vera lengur í flestum framhaldsskólum landsins. Ég held að við verðum að fara að sitja punkt aftan við þá umræðu og vinna með umhverfið eins og í dag. Þannig að þá náttúrulega verið gríðarlegar samfélagsbreytingar á Íslandi, það mikil fjölgun innflytjenda og það eru miklu fleiri krakkar og ungmenni sem að koma heimilum þar sem ekki töluð íslenska og það hefur haft áhrif á grunnskóluna og mér kom hérna fram getur ekki haft bara áhrif á leikskólana að íslensku námi sem innflytjandi getur fengið út á leikvellinum að það er ekki eins öflugt og það var, það eru bara hlutfallslega færri sem að tala íslensku og er bara vandamál til þess að í Fellaskóla að skólalóðin kennir ekki íslensku lengur. Þannig að það er ekki svona stuðningur og kennarinn þannig alltaf að vera að hugsa hvernig ætla ég að bæta það upp. Og þá var það spurningin hvaða áhrif hafa þessar samfélagsbreytingar sem eru á framhaldsskólana og er framhaldsskóli nógu öflug stofnun til þess að geta brugðist við svona breyttu forsendum að aðlaga sig að ólíkum þörfum nemendana. Já, ef við hugsaum aftur út í myndina sem við skoðum upphafi, sem að hlutfall fjárframlaga til framhaldsskóla sem við verka landsframleiðslu. Það er búið að brjóta hneskilendar og svo sagt við ykkur hlaupið nú. Já, það er raunsann lýsing á því sem við erum að eiga við. Verðið þið varfið það í starfinu að þið eru að koma nemendur sem að gæti orðið bara fínir nemendur ef þau fengju þennan auka stuðning eða eitthvað slúðis sem að þið geti ekki veit. Já, algjörlega. Já, það er alveg og við erum en mér finnst þá skipta svo ofboðslega miklu máli að því eins og þú lýsir því, við erum að fá nemendur sem að eiga kannski erlenda foreldra sem tala litla íslensku og þau eru að koma upp í framhaldsskólana og það skiptir alveg ekstra miklu máli að við grípum þessa nemendur með fagþekkingu, með fólkinu sem getur aðstoðu því að foreldrarnir geta mögulega ekki aðstoðu í öllum fögum en þá verðum við að hafa fólk á staðnum sem er með menntun til þess að aðstofa þau. En erum við með það? Ef það kemur nemandi sem í hjólastóla þá erum við með svona ramp til að komast inn. En ef það kemur nemandi sem er með enga stuðningu í íslensku heima á sér, erum við með eitthvað ramp? Eða hann er hann bara fyrir neðan tröpunar? Ég get náttúrulega bara svara fyrir okkar skóla þá svari já, við erum með það. En það mættu vera fleiri að sinna því. Okkur vantar fleiri. Það gerir þetta veikum mætti? Ég held við gerum þetta bara frekar vel. En það eru þetta áskorun og það er líka ólíki menningarheimar og það þarf að mæta því og þú þarf þá að hafa þekkingu á ólíkum menningarheimum og öðru og það verður að vera inn í skólanum, í mannauðnum. Já, þetta er líka þannig vaxið að í sumum skólum þá gerst þetta bara hægt og rólega og eins og til dæmis Borgarskóla það er smám saman fjölgað þeim nemendum sem þurfa stuðning við tungumál. Miklu minna heldur en upp í Breiðholti til dæmis? Já, miklu minna en í Breiðholti, en í Ármúla. Það hafa orðið meiri svona holskjálfur í þessum skólum og þá er alltaf erfiðar að bregðast við. En við erum alveg í Borgarskóla komin á Kunnishólmarsku með þetta og við þurfum að fara að hugsa þessi máli på nýtt til þess að geta viðhaldið því góða starfi sem núna er unnið. En er ekki augljóst þegar maður sér brottfallstölur og svona að við erum að missa bara allt og stóran hluta af börnum innflytjenda annarri kynslóð út úr skólakerfinu og þar með út á hvernig jaðar í samfélaginu og við vitum það er bara það versta sem getur gert en af hverju gerir það ekki í þessu? Tja, þetta er stór spurt brottfalli sem kemur fram í framhaldsskólanum það hefur kom nú fram þegar skýrsluhöfundar þessarar brottfallsskýrslu núna, hvað er hún gömul? 3 ára, cirka 2-3 að það niðurstaðan var í rauninni þetta brottfall verður til áður en þau koma. Brottfallið er í rauninni afleiðing af því hvernig fólk kemur inn og en að sjálfsögðu eins og Sandra var að lýsa og því að það þarf að taka við öllum, við verðum að geta það og þá er náttúrulega þetta við verðum að geta aðstóðað nefndurna eins og kostur er og þetta hefur komið
svona dálítið eins og holskefla yfir mjög marga skóla, mjög hátt hlutfall fólks af erlendum uppruna sem kemur inn og þá eins og Ingibjörg lýsti svo vel áðan að þegar að hagræn hvati sá að tróða og fylla alla hópa eins og hægt að þá kennari kannski komin í aðstæður sem eru engan veginn viðráðanlegar. Þá hann að kenna kannski raungrinnar og hann veit alveg að þessi krakkar þarna skilja ekki hvað að segja. Einmitt. Og hann hefur eins og enga möguleika á því að bregðast við því, sko. Það ekki annar kennar í stofunni eða... Nei, og við erum... En þá eru kennararnir byrjar að horfast í augu við þá sem eiga rétt á öflubrið þjónustu og svíkjað það. Þetta heyrir maður oft þegar maður að tala við fólk í heilbrigðiskerfinu sem að gera fólk bara geðveikt. Að því að ég sé í framlínunni, að vera að neita þér þjónustu sem þú átt rétt á, vegna þess að þau láta mikið fá peningi til að gera það. Já, og ef við hugsum bara þetta, hugsum þetta heildrænt, alveg frá leikskóla og út úr framhaldsskóla, að þá náttúrulega það bara skyld okkar sem samfélags að allir fái sinn stað og fái þá menntun og stuðning sem þeir þurfa, vegna þess að þegar við svo skilum einstaklingunum frá okkur þá eiga þeir að vera heilir og virka og þetta verðum við að ná að gera og það væri svo sannarlega fjárfesta ekki bara í skólunum heldur í rauninu bara í framtíð fyrir samfélagið. Þetta einstaklingar sem að finna sig ekki og heldast úr lestinni verða brottfall. Og það sem sparar í skólakerfinu það kemur í hausinn. Algjörlega. Þannig að það að auka framlög í framhaldsskólana, fjölga kennurum. Það ekki meira? Ja, það að fjölga kennurum með réttindi, með rétta menntun og réttindi til þess að starfa í framhaldsskólum. Það er tölurnar sína okkur það. Og ná tök á umræðinu skólamál svolítið, sem áða til að vera í lausamölunni einhvern veginn. Já, það held ég sé alveg hárrétt. Það er þannig að hún fer svolítið í, við getum sett svona lausamöluna. Við allavega, menn eiga ekki að ræða skólamál einhverjum með andköfum og með peningaveskið fyrir fram á sig. Það er ekki það sem menn eiga að gera. Og ef einhver heldur í fram að sig með svona einfalda lausn, hann er ekki ég held að við getum alveg vara við einföldum lausnum í þessu samfélagi. Herðu, gaman að hafa ykkur Sandra, Anton, Guðjón og Ingibjörg. Kærar þakkir. Takk fyrir þess. Ég ætla að setja þetta áfram og fjallum samfélagið sem við lifum í, en ég ætla að minna á morgun að þá það grunnskólinn sem verður á dagskrá Rauðaborðsins og svo á fimmtudaginn að þá það tónskólarnir. En núna eitthvað allt annað þessu. Þarftu að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu á þessum gula þriðjudegi. Það er svona blásið til vakningar gagnvart eiginlega sjálfsvígsmálum. Það er dálítið of margir ungir og gamlir sem að taka sitt eigið líf á Íslandi og svona fólk var hvatt til þess að nokkra stofnanir sem tóku sér saman og hvöttu fólk til þess að klæðast gulu eða skreita sig á einhvern nátt með gulu. En í dag ætlum við að ræða annað mál sem kannski samt því miður er jafn dramatískt svona ef maður horfir til lengri tíma og það eru náttúruverndarmálin og svona þessi margumræddu orkuskipti sem stjórnvöld og orkustofnanir svolítið má segja klifa á og við ætlum að pæla í því hvort að þessi svokölluðu orkuskipti, hvort þau séu feli í sér náttúruvernd og raunverulega nógu framsýna hugsun og til mín eru komnir tveir náttúruverndar svona forkólfar, það er Árni Finnsson, formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands og svona brautryðjandi í náttúruvernd á Íslandi og Snæbjörn Guðmundsson, jarðfræðingur og formaður náttúrugriða. Getur byrjað að segja mér hvað eru náttúrugrið?
Náttúrugrið eru tiltölulega nýstofnuð samtök, 30 ára og með markmiðið er að vernda líffræðilegan og jarðfræðilegan fjölbreytileika í náttúru Íslands. Þannig að þetta er náttúruvernd á breiðum grundvelli og þetta er svona, við höfum tekið þann pól í hæðina að keyra á mál út um allt land sem það þarf að huga að. Og þú skrifaðir grein sem var í gær á Vísi sem var svona dreift ansi víða, sá ég. Já. Þar sem hún heitir að sjúga í sig orkulindir Íslendinga. Einmitt. Og þar ertu einmitt að segja, þú ert nú að tala um svona, þú vísar þarna í orð fyrrverandi formanns Landsvirkjunar. Nei, þetta er hann Hörður sem er ennþá forstjóri, sko. Já, hann er ennþá forstjóri, já, fyrirgefðu. Þetta er, maður hefur auðvitað fylgst með þessum málum í langa tíma og ekki kannski lengi á átni, en ég man eftir þessu þegar hann tók við 2010 og þá átti að keyra á orkuöflun í landinu. Og hann var á einhverjum fundi þarna 2011 þar sem hann talaði um að nú ætti að keyra á orkuöflun og bara síðasta stórvirkjana skeiðið í sögu landsins. Það sem verið farið bara í systematískt greinlega í alla þessa stóru virkjanakosti og bara klára það. Þannig að þetta væri síðasta svona hagvaxtarskeiðið eða svona hagskeiðið þar sem yrði keyrt á virkjanaframkvæmdir sem að svona drifkraft samfélagsins, við getum orðað það svoleiðis. Þetta er 2011 og þú eiginlega lítur um öxl og svona velti fyrir þér, hvað ef þetta hefði orðið að veruleika? Já, sko það sem reyni drífur þessa, sko kannski grundvöllur greinarinnar er þetta að síðustu árin hefur verið talað um að nauðsyn virkjanaframkvæmda sem forsendu orkuskipta og þetta er græn orka og þetta er framlag til loftslagsmála, en ef maður lítur aftur í tíman og meira en 5 ár, kannski 5 til 10 ár, jafnvel lengra aftur, það hefur alltaf verið þessi þrýstingur á virkjanir, algjörlega óháð loftslagsmálum við umhverfismálum. Þannig að sko að mínum mati þá er þessar hugmyndir í dag, þetta er ekkert nema grænþvottur og þarna kom allt í einu fram nýtt hugtak. Menn fóru að nota loftslagsmál eða náttúruvernd í einhvers konar skilningi þess orðs sem skálkaskjól fyrir frekari virkjanaframkvæmdir sem hafa alltaf verið á dagskrá. Þannig að þetta er svona einhvers konar fölsk eins og segja skálkaskjól fyrir virkjanaframkvæmdir sem hafa alltaf verið á dagskrá. Þannig að ég fer aftur þarna 13 ár og segi Landsvirkjun ætla alltaf að virkja. Og að virkja fyrir orkuskipti, það er bara nýjasta svona, það er fyrirslátturinn. Já, það er fyrirslátturinn og svona eins og kynninga, það er bara einhver eins og PR, það er gott að geta ef við talaðum orkuskipti sem náttúruvernd. Það er eiginlega búið að stela svolítið hugmyndir náttúruvernd og setja henni í algjörlega nýtt og skakt samhengi sem hefur ekki alveg með sannleikann að gera. Þú segir þeirra takmark er að ganga eins nærri náttúrunni með virkjunum og þeir komast upp með og selja hæstbjóðanda orkuna í þágu tímabundins hagvaxtar, algjörlega burt séð frá áhrifum á lífríki, landslag og samfélag. Já, og þetta er bara ef maður horfir alla helstu virkjunarkosti sem hafa verið skoðið síðustu ár. Hvalárvirkjun, virkjun í Skjálfandafljóti, virkjanahugmyndir í neðri hluti Þjórsár. Þetta er tökusdæmi Hvammsvirkjun. Þar er vegið á mjög alvarlegan hátt að viðkvæmri náttúru og vistkerfi Þjórsár sem er þarna eitt stærsti náttúrulegi laxastofn landsins. Og Norður-Atlantshafslaxinn er í hættu núna og nýkomin á lista yfir tegundir í hættu á heimsvísu. Og þarna er Landsvirkjun, Hvammsvirkjun og virkjanir neðri Þjórsár hafa verið að dagskrá nú í 20 ár.
og runnin lengur. Þannig að hún ætlar einhvern veginn að þá að virkja og reyna einhvern veginn svo að redda lífríkinu og öllu þessu þarna. En náttúran runni þvælist fyrir, eins og ég sé þetta. Þannig að segja að Hvammsvirkjun sé hluti af einhvers konar náttúruverndaraðgerðum sem verið að reyna málana, svona einhvern grænu litum. Þetta gengur algjörlega gegn grundvallar hugtakinu sem náttúruvernd því þarna verið að horfa að reyna að færa fókusun í umræðinu yfir á náttúruvernd sem loftslagsaðgerð fyrst og fremst og meðan náttúruvernd miklu heildstæðara hugtak og felst að sjálfsögðu loftslagsaðgerðir eru hluti af náttúruvernd en líka varðveisla viðkvæmra vistkerfa, ósnortinnar náttúru og með því að klippa þann hluta frá, það bara eins og skera undan sér annan fótinn og halda að þetta verði einhvern veginn jafnvægi eftir. En það komar aukin líka að það sé verið að hugsa þá þriðja þáttinn sem samfélögin og raunverulega að við þurfum á að við verðum þessir spádómar að við verðum búin með orkun okkar, þessa grænu orku og búin til kannski einhvers konar falskur valkostur og annarkvort verðum við að grípa til mjög óumhverfisvænna orkugjafa, búa við skort eða að virkja meira. Þetta svona það sem dálítið hamrað á finnst mann í umræðinni. Þetta þetta áróður. Því að þetta verið einmitt eins og þú segir búa til einhvers konar falska valmögulega. Það verið að hræða fólk, segja því að ef það verið ekki virkjað og það það sem búið að stanslaust í mörg ár, segja að ef það verið ekki virkjað þá munið að koma niður á lífsgæðin fólks og maður sér þess að ráðamenn tala að fólkið sem stendur gegn virkjunum, það munið bera ábyrgð á, ég segi ekki hruni samfélagsins, en það ýjað að því. Og þetta auðvitað grafalvarlegur undirtónn. Að setja á herðar fólk sem vill vernda náttúruna, setja það á herð þess fólks. Að vera bara afturhaldssinnar og raunverulega, ekki samfélags til bóta. En Árni Finnsson, þú hefur skrifað greinar náttúrulega margar og ert núna að ganga frá, það ekki með fleira fólki athugasemdum. Þú sagði mér það raunverulega 18. september frestur, 22. Þá rennur út frestur til þess að gera athugasemdir við aðgerðaráætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum og umhverfismálum. Nýja uppferða. Nýja uppferð, já. Síðasta var gefin út 2020, fyrir 4 árum. Og þú gerðir athugasemdir þá væntanlega. Hvað finnst þér svona uppfærsluna? Það eru svona fallegi litir í skýrslunni og PowerPoint eða sem sagt tæknin, þetta svona vel framsett en mann finnst það ekki beint vera sannfærandi stefnumótun samt? Nei, það vantar markmiðin. Hvað á að draga mikið úr losun? Það hlýtur að vera markmið að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda vegna þess að það vandamálið. Og við erum Íslandi með í alþjóðlegu samstarfi að draga úr losuninni. En það kemur ekki fram hvert markmið stjórnvalda og hefur eiginlega aldrei komið fram. Og ekki með skýrum hætti, það var hérna sagt 2020 Ísland vel innan sinna skuldbindinga en það var aldrei sagt hvað það þýddi í rauninni og það það sama uppi núna 35% á þess að segja töluna. Það svona hins vegar bent á, það engin markmiðið mitt en það svona bent á ýmsar, það bara komið votlendi og skólendi og rafmagnsbílar, það svona ýmsar lausnir sem eru nefndar. Já, það þeir fjölga hugmyndum, ekki aðgerðum, heldur hugmyndum kannski úr 50 í 150. Sumt það bara svona nefnt sem möguleg leið en eftir 4 ár það hefðu nú kannski þurft að fá skýra áætlun hvernig á að fara þessu og ég held að vandinn sé sá að atvinnulífið vill ekki spila með. Allavega ekki samtök atvinnulífsins og ekki viðskiptaráð. Hugsanlega samtöku iðnaðarins, ég held það en
Hann kemur til okkar Sigurður Hannesson. Já, verður gaman að heyra hvað hann segir. Frá samtökum iðnaðarins og eftir. Við ætlum að mynda að ræða. Ég held að sko, að því að Guðlaugur Þór fór þannig út þegar hann tóku embættið að sko, hann ætlaði að vinna með atvinnulífinu og þeir kunna þetta best, þeir reka þessi fyrirtæki, þeir geta sagt okkur hvernig þeir ætla að gera þetta. En það bara ekki komið í ljós hvað þeir ætla að gera annað en samtök atvinnulífsins segja það bara óréttlátt að við séum að draga úr losun, við erum svo góði í hreinni orku og nákvæmlega sama kemur frá viðskiptaráði. Þannig að eiginlega þá það að gefa Guðlaugi Þórðarsyni umhverfisráðherra og loftslagsráðherra langt nef. Já, þau eru ekki ónulangt nef. Já. En sko, en núna það virðist eins og sko eftir síðasta fundin í Dubai var það ekki? Þegar þið komið hérna til okkar í janúar. COP28. Já, þá var svona, einmitt fólk sem hafði ekki áður farið á þessu fundi var í hálfgerðu sjokki yfir því það virtist, hvað stórfyrirtæki raunverulega hefðu mikil hræðjatök á stjórnvöldum og þeim sem hafðu sem sagt allan þennan málaflokk að gera að virtist, og það var bara með naumindum hægt að stoppa af þarna einhverja rosalega kröfur stórfyrirtækjana. Þannig að það sama upp á teiningum hér. Ég held að það hefði ekki verið stoppaður en þið var allan að fresta, getum við sagt. Og olíufyrirtækin þau voru með það uppi helst að binda kolefni sem þau losa eða eru ábyrg fyrir jafnóðum sem mjög skrítin hugmynd, svona eðlisfræðilega séð. En hvernig þá staðan hérna ef að samtök atvinnulífsins, viðskiptaráð, ég menn hafa þessi batteri og samtök iðnaðarins beinlínis völd til þess að hafa áhrif á stjórnvöld? Gætu stjórnvöld ekki sem sagt komið með heildstæða stefnu og bara kýlt hann áfram og vísa þá til vísindana og allra rannsókna og alla rannsóknir sína að það verði að draga úr losun. Það bara verði að draga úr losun. Það alveg sama hvort það líka gert eitthvað annað. Fyrst og fremst verði að draga úr losun. Það ekki rétt? Jú. Á fyrri hluta þessar ríkisstjórnar, það að segja frá 2017 til 2021, það var alveg greinilegt að umhverfisráðherrann Guðmundur Ingi Guðbrandsson og forsætisráðherrann, þau voru svona að reyna að koma þessum málum áfram, en það gekk ekki. Það var greinilega mjög mikil andstæða innan ríkisstjórnar og þingflokka Sjálfstæðisflokks kannski og Framsóknar og svo í þessar ríkisstjórnar sem Guðlaugur Þór ætlaði að vinna með atvinnulífinu, þá hefur hann ekki fengið umboð til að móta þá stefnu sem þarf að móta um samdrátt í losun. Atvinnulífið ekki að vinna með honum. Nei. Og var ekki að vinna með Guðmundi Inga þar á undan, alls ekki. Þannig að það umverulega einhver undirliggjandi hótun virðist vera að ef það eru settar of miklar takmarkanir að þá muni hvað? Þessi fyrirtæki bara fara annað. Það var alltaf sagt áliðnaðinn. Já, áliðnaðurinn náttúrulega í sérstökum hópi fyrirtækja sem tilheyra viðskiptakerfi Evrópusambandsins en ekki skuldbindingum Íslands beint. En vandið hjá áliðnaðurinn er að áliðnaðurinn hefur ekki sýnt mikla viðleitni til að draga úr sinni losun og verður ekki hægt fyrir að þau hafa yfir ráða tækni sem leyfir það að framleiða álag þess að brenna kolum. En sko áliðnaðurinn hér bara eins og áliðnaðurinn í Evrópu, Bandaríkjunum, Kína, annars staðar. Þeir eru náttúrulega sem minnstar álögur og sem minnst gera. Og minnsta eftirfylgni líka varðandi Já, bara sagt að ef að við þurfum að taka meiri skuldbindingar á okkur heldur þeir sem eru í Kína þá erum við búin að vera. En manni finnst sko það sé búið að reikna það út að jafnvel þótt að álverin færu annað, jafnvel þótt að sumir af þessum
þessum stóru fyrirtækjum sem ekki vilja beygja sig undir regluverk. Þóttu færi annað, það myndi Ísland ekki vera endilega svo verðsett, eða er þetta glæfralegt, finnst ykkur að segja það? Hvað myndi þið gera ef þið væru, umhverfisráðherrar? Já, ég held að við getum lagt stóriðuna til hliðar varðandi losun. Þeir eiga að leysa máli sjálfur, stóriðan, með því að kaupa sér losunheimildir. Þær kosta náttúrulega töluvert nú orðið. Þær voru ekki dýrari fyrir 10 árum, en þær eru orðnar dýrari núna. En það er ekki ábyrgð íslensku ríkisstjórnar, það er ábyrgð álverana og stóriðunar að kaupa sér þessar heimildir. Það hefur engin spurt á hvað það ætla að gera, en sem sagt, ég held að það séu nú svo ekkert að flýta sér. Það sem er vandamáli er sjávarútvegurinn, vegasamgöngur og landbúnaður. Þetta eru atvinnugreinar sem íslenska ríki ber ábyrgð á. Gagnvart þeim alþjóðlegu samningum sem við erum hluta að, það er að segja Parísarsamningnum, en í Parísarsamningnum þá erum við að vinna með Evrópusambandsríkjunum og Noregi, það er að segja EES-ríkin. Og við erum skuldbundið þar inn til þess að taka þátt í þeirri viðleitni, draga úr losunum, sameiginlega ætla Evrópusambandsríkin að draga úr losunum 55% og það er búist við að hlutdeild Íslands verði 40-41%. Og sjávarútvegurinn bara hristir hausinn. Landbúnaðurinn er ekki að gera neitt og það er helst í vegasamgöngu sem er eitthvað gert og hægt að gera vegna rafbílana, en samgöngur, borgarlínan er ennþá mjög umdeilt mál. Það náðist ákveðinn árangur hérna fyrir 2 vikum síðan eða svo. Pólitískur árangur, Bjarni Benediktsson sagði að þetta væri bara mjög góður samningur. En það er ekki búið að bjarga sig við, það er gríðarleg losun frá bílaumferð á Íslandi og flutningum ennþá. Þú hefur nú talað líka um svartolíuna, þú hefur oft talað um svartolíuna í skipunum, að það var nú alveg fyrsta mála. Það er alþjóðlegt mál í rauninni. Fellur ekki undir þetta íslenska, en ég held að það sem Ísland getur og á að gera hefur Ísland ekki gert. Og það er mikið tregða hjá atvinnugreinum eins og sjávarútvegi, landbúnaði, og andstæðan við samgöngusáttmálann er bílafyrirtækin eins og Toyota sem að hefur ekki neina, bara eitt módel af rafbíl til að selja og það módel hefur ekki fengið mjög góða dóma, þannig að þeir þurfa áfram að selja stóra jeppa til að græða jafn mikið þeir hafa gert í gegnum tíðina. Það er ekki vegna þess að samgöngusáttmáli sé vond hugmynd, það er vegna þess að það eru nokkur bílafyrirtækin í Reykjavík sem leggjast eindregið gegn því að þessi sáttmáli verði komið í verk. En Snæbjörn, þú ert vísindamaður, jarðvísindamaður, er það ekki? Jú. Og hvaða svar á jarðvísindamaður við svona raunverulega samtökum iðnaðarins, samtökum viðskiptaráðs, eins og Árni er að lýsa, bara að leggjast gegn því sem þið eruð að lýsa sem framförum. Þetta er raunverulega, að því að eins og vorum að tala þetta er náttúrulega líka baráttum orð og þessi fyrirtæki nota alltaf orðið framfarir og til hagsbóta og grænvæðing og svoleiðis, en það sem þið raunverulega eruð að segja er að þetta er ekki framfaraskref, þetta er ekki til hagsbóta, þetta er ekki einu sinni, þetta er bara mjög skammsýn hagfræðileg sjónarmið. Já, sko það er auðvitað komið að þessu sem að náttúruverndin hefur alltaf þurft að eiga við, sko, sem er orðræðan í samfélaginu. Og maður hafði svona tilfinninguna að það væri einhver, sko,
Ég held að Íslendingar sko hafi nú alltaf eða svona stóru hluta skilið og átta sig á að loftslagsbreytingar væru yfirstandandi og loftslagssamfarir. En einhvern veginn hefur maður á tilfinningunni að það sé bakslag í þeirri umræðu. Og þar held ég að það sé hluti af því bakslagi er kannski líka einmitt orðaræðan sko ekki bara sko viljandi orðaræða að ráðast á hugmyndina loftslagsbreytingar heldur bókstaflega gengið of langt í grænþvottinum. Og almenningur ég var á tilfinningan að almenningur láta ekki plata sig að þessu leyti. Þannig að þegar það á að fara að tvöfalda orkuframleiðslu Íslendinga og samtök, ég er rauninni bara öll samtök og orkufyrirtæki, Samorka og samtök atvinnulífsins, iðnaðarins, viðskiptaráð, verkfræðistofur, orkufyrirtæki. Það einhvers konar sammála, einhvers svona samhugur að hér þurfa að virkja til að bjarga okkur út úr loftslagsvandanum og standa við okkar skuldbindingar en ég held að almenningur sko, ég held að þessi áróður hafi ekki alveg náð í gegn og já, almenningur einhvern veginn bakslagið að því leyti að það var gengið á langt í þessum hugmyndum og fólk tekur ekki ég held að fólk hafi ekki tekið vel í það að þegar reynt að ganga svona fram af fólki að hér þurfi að sko ég meina hvað það að reisa mörg vindorkuver og svæði og leggja svo margar heiðar undir vindorkuver og fólk ekki ánægt með þetta og þá kemur bakslag í hináttina sko að það fólk hugsa að þetta eigi að vera loftslagsaðgerðir þá ég á móti loftslagsaðgerðum. Þannig að þetta er rauninni tvíeggja sverð og allt í einu hugsa maður sko hver var hugmyndin uppalega með þessu. Það hér eigi að tvöfalda orku, það vita allir að Íslendingar framleiða mesta raforku á mann í heimi. Þannig að þá erum við allt í einu komin í það aðstöðu að það sem málað sem loftslagsaðgerðir fólk átti að sjá því að þetta ekki raunverulega loftslagsaðgerðir heldur grænþvottur og þá verið að sko vega að þessari hugmyndum að það þurfum breytingar okkar lífstíl en þetta svona En þá kemur breytingar á lífstíl að flokka meira, kaupa færri föt, fara í second hand shoppur og þú veist, þetta svona einhvern veginn, það eins og við séum, einmitt að því það vantar svona skýra markmiðsetningu hjá stjórnvöldum, að þá allur almenningur, eins og ég upplifa svolítið og þú ert að segja að það menn finna á sér að þetta ekki alveg rétt, þetta getur ekki alveg staðist, það eitthvað sem gengur ekki upp í þessari mynd, en það svolítið erfitt að festa hönd á það, hvað það sem gengur ekki að því það verið að blanda þetta svona einhverju mörgu saman og það verið aðeins að rugla svona í og þú varst að segja líka þetta greinin þín til dæmis, þar sem þú ert að segja að það sé ekki sagt, þessi orkuskipti, þessi áróður orkuskiptin, hann sé ekki mjög jákvæður fyrir náttúruvernd og svo það sumir sem eru ánægðir með greinin og mér fannst hún svo, þú varst svolítið svona talaði svolítið hreint út og svona hressandi þegar svona vísinda fólk tala hreint út en svo eru kannski sumir sem að geta nota greinina þína gegn því sem þú ert að segja Já, þetta sko þetta tvíeggja sverð að því leyti að vegna þess að það er búið að fylla okkur öll af þeirri hugmynd að ég þurfa að virkja til að bjarga náttúrunni. Heiminum. Já, heiminum, já. Við séum að fara að hér þurfa að virkja til að bjarga heiminum en við vitum vel að
við ættum að vita að náttúra Íslands mjög sérstök og hún í sjálfu sér mjög mikilvæg. Þannig að með því að vega henni með virkjanaframkvæmdum þá erum við rauninni að eins og ég segi, klippa á hinn hluta náttúruverndarinnar sem líka mikilvægur á heimsvísu, sem að vernda vistkerfi ósnortna náttúru. Þannig að grænþvotturinn sem að felst í þessum virkjana hugmyndum, hann gengur ekki upp og fólk farið að nota, já eins og þú segir, allt í einu náttúruverndin sem snýr að því að vernda náttúruna og vistkerfin gegn áróðri og grænþvotti nauðsyn virkjana fyrir orkuskipti, hann auðvitað getur snúið sér á hvolf og þá allt í einu hægt að nota náttúruvernd sem afsökun fyrir því að gera ekki neitt í loftslagsaðgerðum. En það alls ekki og það auðvitað alls ekki það sem að í huga náttúruverndarinnar, allan ekki mínum huga og því að... Já, að því að þú segir það að virkja meira ekki náttúruvernd. Nákvæmlega. Við getum nýtt okkur þær virkjanir sem við höfum nú þegar á mun betri hátt og nýtt okkur aðrar leiðir. Og þú segir líka, raunverulega það kannski best að náttúruverndar sinnar segja það, að því það þarf að draga úr neyslu okkar og þá sé kannski best að gera sér minnst í svona drastískum. Í rauninni held ég, ef við getum orðað það svona, að virkja meira rauninni sama og áframhaldandi neysla. Já. Við erum bara að gera meira af því sama og við höfum gert í áratugi. Þótt að sé grænt. Þótt að það sé hægt að segja að virkjanirnar okkar séu vissulega grænni kostum heldur en... Það losa ekki kolefni, kolefnisjöfnunin minni, morðar svoleiðis. Hún vissulega, ég meina ef við viljum smetla í eina vatnsaflsvirkjun þá það gríðarlegt steypumagn. Bara það eitt og sér. En það líka vegur að, eins og ég segi, vistkerfum, ána. Það líka alls konar, það mikil raunni auðlinda sóun á heimsvísu ef að þjóð sem þegar virkjað gríðarlega, eins og ég segi, langmesta raforkuvinnslu þjóð í heimi og íbúa, ef hún ætlar að fara tvöfalda raforkuframleiðslu sína. Meðan það miklu meiri þörf á þessari hreinu orku, við getum orðað svoleiðis, annars staðar í heiminum. Þannig að þetta græðgishugsun og þetta áframhaldandi sama neyslumunstur og við höfum búið við hingað til. Þetta henni bara virkjana neysla. Við megum ekki við þessu. Við þurfum að draga úr losun, hluta því að draga úr neyslu og kannski draga úr raforkuneyslu. Kannski draga úr, í rauninni getum að, í mínum huga það besta sem við getum gert fyrir náttúruna og í loftslagsaðgerðum að virkja ekki meira. Virkjanirnar hluta neyslunni. Þannig að þetta alls ekki það sem að áróðurinn hefur snúist Hann hefur snúist að meiri virkjananeysla sé góð fyrir umhverfið, góð á heimsvísu, loftslagsaðgerð heimsvísu. Ég held að þetta sé algjör þvæla. Og fyrir utan það líka talað að virkjanirnar þótt að séu grænar, að þá þetta, þessi endurnýjanlegu orkugjafar, jarðvarma orkan náttúrulega stórkostleg, en vísindamenn hafa nú sýnt fram á að það sé verið að virkjana of hratt í flestum tilvikum og áætlanir séu það að virkja þær of hratt og svona kannski af mikilli græðgi þannig að þær muni jafnvel ekki standa undir nafni sem endurnýjanlegar af því þær muni eins og deyja út. Og þetta eins og náttúrufræðingar hafa bent á bæði í lífvísindum og jarðvísindum að þá raunin hægt að líta á jarðvarmavinnslu að miklu leyti sem raunin bara sem námuvinnslu. Og okkar helstu jarðhitasérfræðingar hafa bent á það og það Hellisheiðarvirkjun var gott það sem var að fara allt og hratt í uppbyggingu og virkjun og hún stóð ekki undir sér og menn vissu þetta alveg, það var samt farið í hana og líffræðingar bent á að það að vega að
mikilvægum svæðum og við erum með svæði sem eru mikilvæg á alþjóðavísu, Þjórsárver og fleiri og við erum með tegundir eins og Norður-Atlantshafslaxinn og Þjórsárlaxinn sem eru mikilvægur á heimsvísu að vega þeim vegur þá erum við leið að vega að líffræðilegum fjölbreytileika, varðveislu vistkerfa og náttúru þannig að út frá náttúruvísindunum þá virkjanastefnan sko í rauninni þetta ónefni að kalla þetta græna orku og það verið bent á þetta víða. Ég meina, talaðu SOX-virkjanirnar sem eru bara síns tíma. En það var í rauninni, myndi engin heilvitamaður fara í Stengustöð í dag. Hún hafði mjög drastísk áhrif á umhverfið sitt. Þannig við getum haldið sko það getur verið græðgisorka kannski, en ekki græn orka. Og þetta allan grænu verkefni dagsins í dag sem eru fyrir eins og Hvammsvirkjun alls ekki græn. En nú að fara að veita aftur virkjanaleyfi, heyrði ég, fyrir Hvammsvirkjun ekki. En Árni, þú hefur oft sendt ábendingar til stjórnvalda og gert athugasemdir við áætlanir þeirra. Svona, þú er athugasemdir við stjórnvöld en líka við til dæmis hvað ég að spyrja Sigurð Hannesson formann samtaka iðnaðarins hvað er að? Af hverju átta menn sig ekki á þessu heildarsamhengi einhvern veginn? Þú vilt að spyrja hann bara hvað eru mörg fyrirtæki í þínum samtökum sem hafa dregið losun? Já, það er bara spurningin. Þetta með það sem einstaklingurinn getur gert með því að kasta ekki matarleifum í rusli eða kaupa sér rafmagnsláttuvél eða rafmagnsbíl eða hvað það er. Það er svo umræða beinist oft að einstaklingunum sjálfum. Þú veist, áður en fyrir að gagnrýna stjórnvöld, ertu búin að sortera sorpið þitt. Þessi umræða beinist oft gegn almenningi. Þetta var fyrsta aðgerðin sem að ríkisstjórn Sigmundar Davíðs greip til. Það var rétt fyrir Parísarsamninginn. Það var að setjast að verkefni að draga úr matarsóun. Já. Og reyndar kom svo að rafmagnsmaður bílana en ég held að sko almenningur sé mjög til í að flokka sorpið sitt mjög og ég held að almenningur sé til í að nota hreina orku á sláttuvélarnar eða bílana sína, engin spurning en eru stjórnvöld tilbúin að beita fyrirtækjunum setja lög í landinu sem fyrirtækin fari eftir? En er þetta ekki svolítið það spurningum að stjórnvöld standi með fyrirtækjum en ekki almenningi og sem sagt og rökin séu þessi gömlu hagfræðilegu rök sem sagt að það að standa með fyrirtækjunum það mun á endanum hjálpa almenningi að því að fyrirtækin séu að búa í haginn og það sé þá ákveðin nýsköpun sem eigi sér stað í þessi nýsköpunar mýta raunverulega fyrirtækin sem auðvitað sum þeirra eru í nýsköpun en kannski flest þeirra eru ekki mikið svona í nýsköpun og í framsýni og kannski staðan núna ólíkt því fyrir 20 ár núna eins og þú ert að líta öxl að það hefur ekki sannað sig það að ætla að láta fyrirtækin leiða vagninn og búa til framtíðarsýnina. Það hefur ekki hjálpað okkur því að við hefum ekkert losað. Ég held að fyrirtækin hafa ekki tekið boði Guðlaugs Þórs samvinnu mjög vel. Það kannski bara öllu heldur illa. Eins og samtök atvinnulífsins, viðskiptaráð hafa með skrifið sinni syngt fram á. Ég held að almenningur þurfa að sjá, sko, það er ekki skort áhuga hjá almenningi, alls ekki. Og við letum gera skoðanakönnun fyrir 20 ára síðan, þar sem spurt var hvort fólk hefði áhyggjur af loftslagsbreytingum. Og mér minnir að verið sko 70%, já. En það er alltaf reyna að snútur eins og með svo Landsvirkjun hefur gert með orkuskiptin.
það er vel hægt að skipta orku í samgöngum á þess að auka einhverja orkuframleiðslu. Einu nemur það að spara heilmikla orku í kerfinu með betri nýtingu á orkunni. Landsvirkjun gerði ágæta skýrslu það ég veit þessari leið. Þannig að við þurfum ekki einhverjar virkjanir, Hvammsvirkjun eða hvað hann heitir til að geta knúið bílinn okkar. Fyrir utan það að tækniþróunin er svo ör í sólarorkunni að það er velegt að nýta sólarorku í Íslandi drjúgan hluta árinu til að búa til rafmagn og þar með fyrir bílunum okkar. Þar má segja til dæmis að það séu þetta fyrirtæki, framsýn fyrirtæki sem að knýja áfram rannsóknirnar á sólarsælunum og sólarorkun ekki. Þannig að það kannski er einhver leyti sagt að það er mjög mikilvægt að vinna með þessum samtökum iðnaðar eins og samtökum atvinnulífsins, en það er eitthvað í þessu ástarsambandi ríkisvaldsins við fyrirtæki sem það er eitthvað mjög skrítið. Það er kannski eins og bara iðnfyrirtækin eða atvinnulífið er svolítið dóminerandi í þessu sambandi. Og til dæmis varðandi þessa aðgerðaáætlun sem við myndist á að það var ekkert samráð haft við frjálsfélagasamtök, ekki nokkuð. Nei. En ótal fundir hafði með samtökum atvinnulífsins. Já. Og við fengum ekkert að heyra því. Sáum bara myndir á vefsíðu ráðuneytisins. Já. Og vísindafólk, náttúruvísindafólk kannski ekki með í ráðum heldur eða hvað? Ekki nema að sé að vinna fyrir þessi fyrirtæki. Það er raunin þannig í dag að við erum með orkustofnun sem við erum ekki að treysta á fyrir að fá tölur hversu mikið þarf að virkja, hversu mikið orkunýtingin og svo framvegis. Og orkustofnun gefur út skýrslur sem við erum ekki að treysta á sem almenningur. Þetta er stofnun okkar, ríksins. En Landsvirkjun býr til eigin skýrslur og Landsnet líka. Og kannski Samorka líka og allar þessar skýrslur þeim er dælt í stjórnarmenn og þeim sagt að vantar orku hérna. En það er ekki endilega það sem Orkustofnun segir. Alls ekki. Og það er ekki bara orkan sem fer til spillis raunverulega, það er líka náttúrulega fjármagnið og þessi samfélagsauður og náttúran, þar að segja sem að virðist vera að lendi í bara vasa eða einhver gróði, lendi í vasa fyrirtæki eiganda og einhverja milliliða kannski. En svo gefur við ábyrðin alltaf, að það er kannski þessi fyrirtæki sem ber ekki ábyrðina og er ekki með framsýnin og er ekki krafnir framsýnin ef eitthvað kemur fyrir. Já, við vorum að ræða hérna áðan fréttir í gær að það var búið að redda orku fyrir Vestfirði. Og allt í einu var búið að leysa þetta mál sem hafi verið notað mikið til að blammera umhverfissinna fyrir það að vilja ekki framlega orku til að skipta út dísilraforkuveri í Bolungarvík. Þetta reyndist ekki neitt mál. Þetta var eitt pennastrykk. Hvað er hérna í gangi þá? Hvað lesið þið þetta? Þeir bara komist að því líklega að það væri hagstætt að hætta að brenna þessar olíu. 520 milljónir staði í Bæjarins Besta og Ísafirði í gær. Og umhverfisráðherra kannski hugsa að það er gott að losna þessa losun sem kemur frá þessari dísilverksmiðju og hann er líka hugsað að það er gott að fá hreina orku og leysa málin. En þeir eru búin að standa og gapa hérna í 3-4 ár að þarna sé verið að koma í veg fyrir nýtingu hreinnar orku. Það þarf ekki að virkja neitt. Það þarf ekki að byggja neina línur. Málið var bara leyst í gær. Þetta er... Og þannig væri hægt að leysa, talið þið, það væri hægt að leysa ótrúlega mörg mál ef það væri bara eitthvað samhæft átak og einhver framtíðar hugsun og alvöru markmið. Ég held að það er annar mál sem við náttúruverndarsamtök hafa verið blammeri fyrir, það er að það sé brennt olíu til að bræða fisk fyrir austan. Alveg að leysa þetta mál. Og margt annað sem má leysa hans að vera með í það. Já, sko, maður hugsa þetta
eins og maður sér þetta sko, það er þetta áróðustríð. Áróðustríð? Já, og í áróðustríði þá er ágætt að hafa vandamál til þess að lemja á hinum aðilanum. Eitt af þessum vandamálum var leyst í gær, eins og segi, einu pennastriki, þetta sem átnur að tala. Og áróðustríði, það er eiginlega sko, þið eruð náttúruverndarsinnar, þið vinnið með jarðvísinda og náttúruvísinda fólki og raunverulega kannski nýsköpunarfyrirtækjum sem eru með framsýni og eru að gera alvöru hluti sem og vinnum með samfélögum sem eru sko klofin í herðan niður víða land. Já. Þetta er ekki bara sko, þetta er ég hef fléttað saman sko náttúruvernd en líka umhugsun samfélög, umhugsun þetta eru margir þættir og ég horfum til vísinda líka bara til almennings og við hefum séð í samfélagi sérstaklega við Þjórsá, neðri hluti Þjórsá, það er algjörlega klofið. Við sáum nú hvernig þetta fór, Kárahnjúkavirkjun fór með samfélagi fyrir austan og það er þetta langt best að geta klínt á fólki sem er að berjast fyrir haga náttúrunnar eða hún ver sig nú ekki sjálf sko. Geta klínt á því í alls konar vandamálum sem hægt væri að leysa og þá er ágætt að bara sleppa það að leysa þau. Já, en svo er það náttúrulega ekki bara það að þetta hafi farið illa með samfélögin út af deilunum og menn hafi verið ósammála, heldur líka bara beinlinni sérmaður eins og Reyðarfjörð og fleiri þorp þar sem að þessi fyrirtæki og stjórnvöld ganga til þess við fyrirtækina að lofa að það verði óbúðslega uppbygging og þetta er yfirleitt samfélög svolítið í sárum oft sem að út af kvótakerfinu og út af fleiri svona gróttalegum aðgerðum. Landsvirkjun hefur stundað þetta stíft. Og svo bara verður engin uppbygging af því að þetta er ekki svona lífvænlegar aðgerðir fyrir samfélögin og ekki náttúruna. Leggja eitt ljósleiðara. Þetta átti nú að redda Árneshreppi sko 3 fasa rafmagni kringu Hvalárvirkjun. Það var auðvitað ekki hlutverk orkufyrirtækisins að gera það. Nei. En það var svo Hvalárvirkjun slegið á frest og það er svona blikur á lofti með hana og hvort að hún verði nokkuð tíman og það er komið 3 fasa rafmagn. Hvar er aðhaldið? Það eru þið og það eru við almenningur, hverju geta skilað inn athugasemdum fyrir 22. september við aðgerða á öllum stjórnvaldi? Það geta allir og kannski hægt að hvetja bara allan almenning til þess að skilja ekki eftir þó nema eina línu og bara, er það ekki? Inn í þessu, hvert á að fara? Hvar er slóðin? Þetta er á samráðsgátt stjórnvalda, samráðsgátt og það er auðvitað að finna þess að getur fólk haft sambandi við okkur ef að við vil komast inn í þessa hringekju sem að en við verðum náttúrulega að býta aðeins en þarna haustið 2020 þegar við skiluðum inn athugasemdum það hafa aldrei borist neinn svör frá umhverfisráðuneytinu. Nei, það er ekki samræð í gangi við ykkur. Það er ekki samræð, ekki samráð. Þetta var ómikið verk fyrir þetta fámennaráðuneyti að svara öllum athugasemdunum. Og eins og þú segir, í aðgerða áætlun stjórnvalda núna sem liggur fyrir að það er engin markmið listuð hvernig á að losa, kannski einhver markmið listuð svona en það er ekki skýrt þetta höfumarkmið sem er að draga úr losuninni. Það er óskýrt. Í staðinni talaði orkuskipti og eins og þið eru að segja þá er það ákveðin svona áróður sem á að fela í sér að það sé þessi aðgerð sem á að koma í staðinn fyrir losunina eða að orkuskipti eigi að fela í sér losun en þeir að segja að það gerir það ekki. Ef ráðamenn meina eitthvað með þessu með orkuskipti þá myndu þau leggja á borðið við þurfum að fá þetta miklu orku til að taka út allt bensín, alla olíu, allt. Rauninni og... En það gera þeir ekki. Nei, og þetta er, maður sá þetta einn mesti reynslupotti í orkugeiranum síðustu árin og áratugina kannski sem var Bjarni Bjarnason forstjóri Orkuveitunnar. Hann mætti einu svona ári og reyndi að tala fyrir því að hér þyrfti ekkert að virkja ekki fyrir orkuskipti í samgöngum. Það var nú svona frekar
litlar undirtektir og enginn reyndi nú alveg að svara því í rauninni sko. Fjölmiðlar svona mestuleiti svona ignoruðan en auðvitað var það vegna þess að hann þekkir Geiran inn og út. En þeir sem sagt eru á móti, það eru þeir sem vilja virka til þess að raunverulega bara fá hagnaðinn af þeim rúlandi fyrirtækjum líklega. Já, bara virka fyrir, þetta bara sama virkjana hyggjan og hefur verið. Já. Frá síðustu áratugum. Ég var að segja þetta gott í bili og svo reyni ég eftir megni að yfirheyra formann samtaka iðnaðarins Við óskum allsins besta. Já. Og það Árni Finnsson, formaður Náttúruverndar samtaka Íslands og Snæbjörn Guðmundsson, formaður Náttúrugriða. Já, Náttúrugriða og það mjög fallegt nafn, Náttúrugriða og jarðfræðingur. Þakka ykkur kærlega fyrir að koma hingað að rauðaborðinu á gulum degi og Árni, þú ert nú í gulum ból Ég reyndi og Snæbjörn, ert þú ekki í gulum skóm? Gulum skóm, jú, ég þarf ekki að fara að lyfta þeim. Nú, síðan svo fínir skór, gulir skór og ég heiti Oddný Eir og það var Pétur Fjellsteð sem stýrði, sem spilaði á takkana fyrir okkur og takk fyrir að hlusta og verum vakandi fyrir því hvernig við tölum framtíðina. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Komið sæl og verið velkomin aftur að rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur. Það Sigurður Hannesson, framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins. Vertu velkomin. Takk fyrir. Og ég ætlaði eiginlega svona draga þig inn í debatt sem ég var hóf fyrir þættinum, eins og þú vissir, við svona náttúruverndar sinna, Snæbjörn og Árna Finnsson og við vorum dálítið að ræða þessa orkustefnu Íslands og virkjana pælinguna sem þeir kölluðu nú raunverulega bara hálfgerðan áróður fyrir svona og þessar grænu lausnir allar væru svona einhvers konar skálkaskjól fyrirtækjanna fyrir því raunverulega að koma sér hjá því að minnka losun að raunverulega minnka losun og þessi ábyrgð stórfyrirtækja og fyrirtækja sérstaklega í iðnaðinum þessir ábyrgð væri á einhvern nátt svona svolítið útvistað eða þannig menn gengust ekki við henni og kæmist upp með það af því að þetta væri kallaður grænn kostur Þannig að ég ætlaði nú bara að byrja á að spyrja þig svona það, hvað þér finnst þetta eru mjög svona stóra spurningar, hvað þér finnst þessa orkuskiptapælingu, er þörf á því að virkja meira til dæmis? Já, þetta bara mjög gott umræðuefni og það náttúrulega þannig að ef við horfum á loftslagsmálin að þá snýst það að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og þá eftir atvikum að fara í þá mótvægisaðgerðir þar sem ekki hægt að ganga lengra í samdrættinum. Og ef við horfum á Ísland bara per se þá getum við sagt það svona með nokkur einföldun að losun gróðurhúsalofttegunda kemur úr svona 2 áttum. Það annars vegar í gegnum iðnaðarferla sem eru þá ferlar sem voru þróaðir sumir til dæmis í annarri iðnbyltingunni bara á 19. öldinni eða byrjun 20. aldarinnar. Og það dæmi það eru framleiðsluferlar sem eru nýttir í framleiðslu á áli og öðrum málmum. Hins vegar mikil losun á Íslandi vegna bruna á jarðefnaeldsneyti, olíu. Og það náttúrulega kemur mikið í gegnum samgöngur, bílafloti, skip, flugvélar og svo framvegis. Þannig að það sem að snýra iðnaðinum þá sérstaklega eru þá þessi losun sem að kemur úr iðnaðarferlunum. Og
sú losun, og þetta er auðvitað svolítið tæknilegt, en Evrópa hefur sammælst svona ákveðin kerfi til að horfa á. Þannig að það er eitt kerfi sem að snýr sérstaklega að stjórnvöldum í hverju ríki, sem þá ábyrgð stjórnvalda, og þar til dæmis eru samgöngur, tökum bara samgöngur landi, bifreiðar og fleira því tengt. Síðan er annað kerfi sem tekur sérstaklega utan stóriðuna og framleiðslu málma. Þar eru innbyggðir hvatar til þess að draga úr losun, og þar hafa fyrirtækin verið að vinna hörðum höndum að því að ná árangri, vegna þess að þau hafa þetta beina fjárhagslega hvata af því. Hvað eru innbyggðir hvatar, ef maður spyrja? Já, þannig að þetta þýðir það að þau þurfa þá að kaupa kvóta eða heimildir til þess og greiða fyrir losununa. Og það er ekki bara íslensk fyrirtæki sem eru að kaupa þessa heimildir, heldur, það hefur nú verið gagnrýnt. Þetta er samevrópskt kerfi, sem sagt, á þessum heimildum. Það heitir ETS-kerfið. Einhverstað þetta, sýnist manni þetta að þú kaupir svona einhvers konar syndaaflaust, þar að segja þú kaupir, þú heldur áfram að losa og menga og kaupir þér einhvers konar vottorð upp á að þú megir það, er það ekki? En hvar þá kemur spurningi sem Árni Finnsson spurði, hafa íslensk fyrirtæki hafa þau minkað losun sína síðustu árum? Sko þegar ég meina, auðvitað erum við mörg dæmi fyrirtæki sem hafa dregið úr losun og það er svolítið áhugavert að hugsa til þess að bara þróunin undanfarin ár, að ég man eftir því að þegar fljótlega eftir ég hóf störf hjá Samtökum iðnaðarins árið 2017 og við fórum að tala meira þessi mál, loftslagsmálin og tengd mál, að þá heyrðum við þetta raddir félagsmanna það að hverju við værum að eyða tíma í þetta. En svo nokkrum árum seinna þá kom bara mjög skýrt ákall frá félagsmönnum þvert yfir línuna það að við ættum að huga meira að þessum málum, vegna þess að fyrirtækin sjálf náttúrulega hafa sett þessi mál ofar á forgangslistan hjá sér. Við megum heldur ekki gleyma því að hjá Samtökum iðnaðarins eru býsna fjölbreytt fyrirtæki. Þetta eru allt frá einyrkjum upp í stórfyrirtæki, fyrirtækjum út all land, fyrirtæki í ólíkri starfsemi, fyrirtæki til dæmis í byggingariðnaði, fyrirtæki í framleiðslu, hugverkaiðnaði, tölvuleikjagerð, upplýsingatækni, það eru gullsmiðir og hárgreiðslumenn, snyrtifræðingar og ljósmyndarar og svo mætti lengi telja. Þannig er alveg frá miðöldum, frá gömlu gildunum í miðöldum alveg fram á framtíðina eiginlega. Algjörlega, það gerir það. Þannig að breytin er mjög mikil og þessi mál, loftslagsmálun snúa með býsna ólíkum hætti að þessum aðilum. En öll fyrirtækin eru meira og minna að hugsa þetta og velta því fyrir sig hvernig þau geti náð árangri á þessu sviði. En þú talar innri hvata og búin að útskýra fyrir okkur hvað það er raunverulega. En hvað með þá ytri hvata? Sem sagt, náttúruvernd til dæmis og loftslagsmálin í sjálfu sér, það er ekki kannski á ábyrgð fyrirtækjana, þótt að sé talað siðferðislega ábyrgð fyrirtækja, svona hinn seinni ár, að þá er kannski ekkert svona eftirlit eða hvað sem að gengur úr skuggum það hvort að þú sem er svona einhvers konar ytri hvati til að vita hvort að þú ert að hvort að fyrirtæki eru að hugsa heildina, samfélagin, hvort þau eru að skaða, hvort það er skaðaminkandi eða skaðavaldandi. Eru þið Samtök iðnaðarins, er það einhvers konar batteri ættu þið eða eru þið með svoleiðis hvata eða ytri hvata að þið mælist til þess? Sko við höfum ekki gert það beint en þetta er löggjöfin að þróast í þessa átt og fyrirtækin alltaf sjálf geta líka haft frumkvæði að fjalla þetta en svo mögum við ekki gleyma því að það eru þetta bara neytendur sem að kalla á þetta í meira mæli og sko fólk auðvitað velur bara tekur ákvarðanir á hverju einasta degi neyslu eða við hverju það skiptir þannig
að það auðvitað hefur líka áhrif á fyrirtækin. Það hefur áhrif en svo kemur það náttúrulega samt alltaf upp að þekkingin eða vitneskjan ferlin eins og segir þessi iðnaðarferli það er erfitt að kannski afla upplýsinga jafnvel fyrir blaðamenn eða rannsóknarblaðamenn ferlin þannig að neytandi verður svolítið að reiða sjá einhverja merkingu hvort það sé eitthvað eitrandi eða hvort það hefur verið barnaþrælkun í þessu iðnaðarferli og margir neytendur upplifa sig svolítið varnarlausa gagnvart stórfyrirtækjunum og þeirra kynningar herferðum og svona og sem kallast má græn þvotti og veit ekki. Já, og þá ertu væntanlega að vísa í alþjóðleg stórfyrirtæki, ekki satt? Jú, alþjóðleg stórfyrirtæki, jú. Já, sem að við kannski hérna erum auðvitað einhver leitur hluti að verða ekki. Svona já og nei, ég held að íslensk fyrirtæki svona megin þorri þeirra telst nú mjög smár á alþjóðlega vísu. En eins og ég segi, heilt yfir hafa náttúrulega fyrirtækin verið að setja þessi mál mjög á oddinn í sinni starfsemi og við finnum það mjög. En varði orkuskiptin, af því við vorum að tala svolítið um það áðan, sem þá hinn hlutin að þessu, að þá það þetta þannig að þar á sviði orkuskipta liggja okkar helstu tækifæri sem samfélags til þess að ná árangri í loftslagsmálum vegna þess að við brennum olíu í stórum stíl sem að losar gróðurhúsalofttegundir. Já. Og stjórnvöld hafa sett orkuskipti á oddinn. Það kemur skýrt fram í orkustefnu stjórnvalda sem hafa fjallað á síðasta kjörtímabili og það kemur líka skýrt fram í stjórnarsáttmálanum frá 2021 og í rauninni var markmiðunum flýtt þá 10 ár. Áður hafði verið rætt það að Ísland ætti að verða óháð jarðefnaeldsneyti árið 2050 en í stjórnarsáttmálanum var fjallað 2040 sem þetta mjög metnaðarfullt mál og sem sagt þá þarf þetta að huga að því hvenær verður tæknin til og nægilega þróuð þannig að sé hægt að innleiða hana. En ef við horfum á orkunotkun og verðmætasköpun vegna þess að það þetta beint samband á milli orkunýtingar og verðmætasköpunar, ekki bara hér á landi heldur út allan heim og það bara staðreynd að velmegun meiri það sem að orka nýtt. En þá það þannig að okkar verðmætasköpun byggir á orkunotkun í þessum hlutvöllum. Raforka svona cirka 60% og olía cirka 40%. Þannig að viðfangsefni þá að reyna að hætta að brenna olíunni og fara að nota aðra orkugjafa sem hreinir. Og til þess að gera það þá þurfum við að nýta eða afla meiri raforku. Hinn möguleikin væri þá að flytja inn eldsneyti sem grænt en það þarf þá einhver annar að búa það til. En margir segja sem sagt að í þessari aðgerðaráætlun sem ræddum við náttúruverndarsinnana og sem þeir eru raunverulega að fara að gera eins og margir að gera athugasemdir til fresturinn til 22. september gera athugasemdir við þá stefnu og þeir hafa ekki voru ekki kallaðir að borðinu til þess að veita einhvers konar ráðgjöf eða upplýsingu þennan málaflokk og mér skildist að þið og fleiri hafi verið kallaðir að borðinu til þess að eins og vera með í að búa til þess aðgerðaráætlun en ég ætla að spyrja þau það kannski á eftir ég ætla að spyrja þetta að þú segir þessi 40% og 60% og þessi jafna sem þú ert að segja akkurat ef að við ætlum að skipta út þessum 40 mengandi gömlu þarna 19. og 18. aldar þá verðum við að virkja meira en nú segja sérfræðingar í jarðvísundum sérfræðingar í bara hagfræði við þurfum ekki að virkja meira það bara vitleysa vegna þess að ef þú virkjar meira þá eiginlega ferðu yfir þessu 40% af því að virkjanakostirnir eru virkjanatæknin ennþá svo gamaldags á svipaðan hátt og bara jarðefna gamla olían þannig að þú eiginlega nærð ekkert að fara upp í þessu 100% að verða grænt þannig að það að virkja meira ekki að fara
leysa þennan vanda. Það frekar hvernig við nýtum þessi 60% þá, að breyta raunverulega forgangsröðinni þar og minnka beinlínis sem sagt mengunina sjálfa. Já, sko ég held að virkjanatækni sé nú býstna þróuð en hins vegar kannski það sem þú ert að vísa í snýra að þá þeim nýju orkugjöfum sem að vera framleitið með rafmagni, oft kallar rafelsneyti, það er auðvitað á sér stað einhver þróun sérstaklega hvað var skölun, ég meina tæknin þar sjálf sér gömul en það þarf að skala upp þannig að hún verði hagkvæm. Já, beinlínis líka eins og segir iðnaðarferlarnir við það að búa til þessa grænu orku rafmagnið sannarlega að þeir eru í sjálfu sér sem sagt, þá er verið að fórna stórum landsvæðum, það er verið að fórna oft miklum náttúru auðlindum við bara sjálf á framkvæmdina sko. Já, sko, það veldur alltaf því hvaða svæði verða fyrir valinu og við stjórnvöld settu upp ferli rammaáætlunar fyrir 15 árum síðan eða svo til þess að einmitt að taka á því viðfangsefni og forgangsraða þá hvaða kostir eru fýsilegir þannig að það er allavega til staðar ferli í kringu það hvernig ég að velja kostina þannig að svona, það sé gott samhengi þarna milli verndar og nýtingar þannig að það er alveg rétt sko hvað varðar forgangsröðun og notkun raforkunnar að þá má náttúrulega ekki gleyma því að sko við byggjum okkar útflutning að miklu leyti eða sumu leyti á nýtingu raforku í rauninni byggjum við allan okkar útflutning á nýtingu orku en að hluta til er það nýting raforku og hluta til nýtingu olíu þannig að ef við ætlum að forgangsraða því hvernig við nýtum þá raforku sem við erum að virkja í dag að þá eru við leið eða stjórnvöld að ákveða það hvaða atvinnugrein að verða ofan á og hver er ekki og það hlýtur að verða mjög ærið viðfangsefni ef að út í það er farið og getum svo sem tekið langa umræðu það af hverju þessi starf sem er í lagi en ekki hinn sko. En þú sem sagt framkvæmdastjóri samtaka iðnaðarins sem sagt einhvers konar hagsmunaaðili iðnfyrirtækja í landinu, ekki satt? Gætir þú samþykkt það til dæmis ef að stjórnvöldum myndu segja við ætlum að auðvelda þeim sem eru til dæmis eru nýsköpunarfyrirtækjum fyrirtækjum sem eru að hjálpa okkur að koma á nýta sólarorku, eitthvað sem reynist vera takandi heildarmyndin inn í taka alla heildin inn í myndin reynist vera gæfulegra fyrir bæði samfélög, náttúru, loftslag og arðsemi sem svo jafnan að komi bara það verður bara uppbrennins á tími að það sé allt í einu bara til langtíma arðbærast að vera líka grænn eða vera, já. Hvað myndir þú sætta þig við slíka afskiptasemi ríkisins? Sko það er náttúrulega bara einn aðili sem getur tekið ákvörðun það að loka fyrirtæki eða að hætta starfsemi og það er eigandi fyrirtækisins. Stjórnvöld geta ekki tekið slíkar ákvarðanir. Þannig að ég held að út frá því er þessi umræða alltaf svolítið akademísk sko. Þannig að þú veist. En þetta myndi vera svona einhverjir sko ytri hvatar, er það ekki? Þetta myndi vera þetta hvatakerfi sem er að reyna að hvetja fyrirtæki til þess að vera í farabroddi og vera með á nótunum eitthvað svoleiðis. Já, ég heldur séu það sko og þetta er iðnaðurinn að þróast og svo er annað sem er mjög áhugavert þarna. Vegna þess að við höfum talað þetta sem sko loftslagsmálin og þessa þróun eða breytingu sem er eiga sér stað hófst seint á síðustu öld og stendur yfir og mun standa yfir í einhverja áratugi viðbót. Við höfum vísað í það sem græna iðnbyltingu. Það sem að má kannski segja að einhver leyti er ólíkt sko öðrum iðnbyltingum sem að hafa verið sjálfsprottnar vegna nýjunga í
tækni eða vegna þróunar og nýsköpunar, að þá voru það einhver leyti stjórnvöld sem að í ólíkum ríkjum sem að tóku ákvörðun þetta og sömdu það að grípa til aðgerða vegna loftslagsmála og stöðuna þar. Og það kallar eitt og sér á alveg gríðarlega mikla þróun og nýsköpun að finna nýja lausnir á viðfangsefnum. Og þetta er að sjá út allan heim, en við erum að sjá þetta líka á Íslandi. Og sko eitt stærsta framlag okkar Íslendinga til loftslagsmálana er í rauninni þarna þegar til dæmis kemur að jarðvarmanum og orku nýtingu, vegna þess að með nýtingu fallvatna og með nýtingu jarðvarmans á síðustu öld þegar sú þekking var til hér á landi og við vorum í fararbroddi í heiminum, að þá hefur sú þekking verið flutt út og hún hefur nýst í að minnsta kosti 45 löndum í öllum heimsálfum til þess að í rauninni hjálpa öðrum að ná sínum markmiðum í loftslagsmálum. Og þetta erum við líka að sjá á fleiri sviðum. Það er að verða til fyrirtæki sem að ef vel gengur geta hasla sig völl, geta selt sínu lausnir og miðla þeim annað til þess að hjálpa öðrum að ná markmiðum í þessum málum. Fyrirtæki í föngun og förgun á kolefni til dæmis, koltvíoxíði, fyrirtæki sem að framleiða rafeldsneyti og nýta þá koltvíoxíð í þá veru. Við erum að sjá fyrirtæki í þörungaræktun og svo framvegis. Þannig að það eru fjölmörg dæmi þetta og þetta finnst okkur svo spennandi að sjá hvernig græni iðnaðurinn er að þróast, er að vaxa og dafna og skapar ekki bara bein verðmæti og störf hér á landi, heldur verður líka að sjálfstæðri útflutningsvöru. Og það var í þessum anda sem að Samtök iðnaðarins ásamt samtökum atvinnulífsins, fyrirtækjum úr hinum ýmsu geirum tókum höndum saman með stjórnvöldum árið 2019 og stofnuðum Grænvang, það sem ég er formaður stjórnar. Einmitt til þess að hvetja til aðgerða innanlands í loftslagsmálum, hvetja fyrirtækinni dáða, miðla þessum lausnum sem eru til, hjálpa aðilum að taka sín fyrstu skref, en ekki síður að miðla þessum lausnum erlendis til þess að auka útflutningu og auka þá verðmætasköpun hér á landi, en líka til þess að hjálpa öðrum annar staðar að ná sínum markmiðum. Þar getum við nú aldeilis verið sammála að þarna er þvílíkur auður, auðlindir landsins og þekking mikil í landi og nýsköpun og maður bara skilur ekki akkur ekki allt kappsett á að þróa þessar lausnir, en kannski kemur þá líka þetta með eignarhaldið og eftirlitið og líka bara valdið hver ræður ef að þetta er þekking sem er byggst upp í landinu og ef að þetta eru auðlindir landsins, hverjir eru það þá sem að hafa umboð til þess að selja þessa þekkingu skiluru til útlanda og er þetta ekki svolítið svona stóra spurningar sem kannski, ég veit ekki, hvorki Grænvangur né ykkar samtök geta svarað, er þetta ekki spurningar sem að ríkisvaldi verður eiginlega? Nei, þetta er nú sjálfsögur einfalt, ég meina þetta megnu til er þetta fyrirtæki sem að, og þá fjárfestar sem að hafa komið að, náttúrulega yfirleitt frumkvöðlar til að byrja með og svo fleiri aðilar sem að hafa þá þróað einhverju lausnir sem að fara þá og reyna að hasla sig völl, hvort sem það er hér á landi eða erlendis og reyni taka sínar ákvarðanir, en það sem náttúrulega ríkisvaldi getur gert er að hvetja til innleiðingar á slíkum lausnum, hvetja til fjárfestinga í slíkum lausnum og að aðstoða við útflutning og það er auðvitað það sem við erum að sjá allstaðar í heiminum, að bæði vestanhafs og austan, hvernig ríki eru að hvetja til fjárfestinga í grænum lausnum, í grænni tækni, í nýsköpun og þróun
einmitt til þess að flýta fyrir því að við náum árangri í loftslagsmálum. Þannig að þetta eru jákvæði hvatar. Síðan þekkjum við náttúrulega dæmi neikvæða hvata sem eru skattlagning eða eins og ég nefndi áðan kvótarnir sem maður þarf að kaupa og svo framvegis. Þannig að það þarf að vera svona ákveðið sambland. En ef það væri skattlagning ef að ríki myndi vera mjög svona upplýst og væri með svona fagráð sem að myndi skattleggja þá þann iðnað sem væri ekki í þessa grænu átt. Væri þú þá raunverulega átómatist að móti því bara af því það væri sem sagt neikvæður hvati eða svoleiðis. Það væri afskiptasemi við hinn frjálsa iðnað. Við höfum í sjálfu sér ekki verið neikvæð í garð þess en við höfum hins vegar bent á að það geti mist marks að leggja á skatta til dæmis kolefnisgjöld í starfsemi það sem að ekki til lausnir ennþá. Það sem ekki hægt að fjárfesta eða fara í aðgerðir til þess að draga úr losun. En vonandi verða slíkar lausnir til einhvern tímann, hvort sem að það verða til hér á landi eða annar staðar. En við erum kannski, það er það eina sem við höfum bent á að þetta þarf að fara saman. En finnst þér vera nóg yfirsýn hérna á landi þetta er lítið land, það eins og segir, þetta er ekki einhver risastór fyrirtæki, það ætti að vera hægt að vera með bara vottanir og raunverulega yfirsýn yfir þessa verkferla, iðnaðarferla, það ætti að vera hægt að vita hvar þekkinguna þarf að þróa, hvar það er í rétta átt og svona. Finnst þér vera einhvers konar svoleiðis yfirsýn, er einhver með svoleiðis yfirsýn finnst þér? Ég held að yfirsýnin sé til staðar en til þess að ná árangri og núna erum við komin á þann stað, þú veist að við þurfum að fara í aðgerðir það sem það er hægt og hvetja til þeirra. Ef við horfum í kringum okkur til nágrannalanda, hvað er það þá sem að hefur virkað best? Það er þegar að stjórnvöld og fyrirtækin og atvinnulífið hafa tekið höndum saman og í rauninni farið sameiginlega í vinnu við það að móta aðgerðir. Við erum ekki komin alveg svona langt hér á landi. Í rauninni eina dæmið slíka nálgun sem við þekkjum núna að það er í byggingariðnaði og mannvirkjagerð og sá iðnaður hefur verið í fararbroddi, hvað það varðar að setja upp svona vegvísi og fara í aðgerðir sem að kynntur fyrir 2-3 árum síðan. Það sem að stjórnvöld og atvinnulíf bara tóku höndum saman, kölluðu til þá sem að þurfti að fá að borðinu við það að móta áætlun. Og þetta þurfum að sjá á fleiri sviðum því að eitt er að atvinnulífið hefur sannarlega unnið heimavinnu sína þarna og gá út loftslagsvegvís atvinnulífsins og síðast ári í 11 greinum. Stjórnvöld gá út sína aðgerðaráætlun en það sem vantar er að það vantar meira upp á samtalið að það verði sameiginleg sýn fyrir greinar. Við þekkjum þetta frá Danmörku til dæmis, það sem að stjórnvöld og 13 atvinnugreinar gerðu samninga sem að voru áfangaskiptir og fjármagnaðir. Það sem að ríkið tók á sig ákveðna skyldur og atvinnulífið og fyrirtækin tók á sig ákveðna skyldur til þess að ná árangri. Í Svíþjóð að fara inn aðeins ólík leið en svona ekkert samt langt frá því. Það sem er áhugavert til dæmis eins og í Svíþjóð að það var ákall það var minnihlutastjórn 2016 eða 17 það sem var stutt af græningum og græningjar í þinginu gerðu þá kröfu svona ákveðna aðgerðir eða progress getum við kallað það eða við slettum í loftslagsmálum og það leiddi til þess að það var stofnað batteri sem að er einhvern veginn svona, það er fjármagnað ríkinu en svona situr á milli ríkis og atvinnulífs, heitir Fossil Free Sweden sem að fór í vinnu og gaf út í samstarfi stjórnvöld og atvinnulífs vegvísa ég man ekki hvað margar atvinnugreinar. Er það þá einhvers konar þriðja? Já, það er svona millistykki og það hefur reynst mjög vel hjá þeim. Einhver aðeili þá sem getur talað í báðar áttir. Á að vera óháður? Já, en er líka að styðja atvinnulífið og fyrirtækin í sinni vegferð en líka að
að styðja stjórnvöld varandi stefnumörkun í málaflokknum. En það er búið að leggja niður svona flestar eftirlitsstofnanir og svona einhverja milliliðastofnanir á Íslandi. Já, við þurfum ekki eftirlitsstofnun, við þurfum í rauninni, sko, ég veit ekki hvað rétta orðið, en svona þetta er kannski eins og facilitator. Þetta er ekki eftirlitsstofnun. Þú ert ekki með eftirlitsstofnunum? Jú, en ég bara, þú veist, það er gegna mikilvæg hlutverki, bara almennt. Þó að, það þurfi náttúrulega að vera skynsemi í öllu. En ég bara segja í þessu tiltekna dæmi varandi loftslagsmálin að þá þarf meira einhvern sem að getur aðstoðað bæði stjórnvöld við stefnumörkunina og atvinnulífið og fyrirtækin við aðgerðirnar. Og þetta gaf góða raun í Svíþjóð og við fórum í heimsókn fyrir 2 árum líklega og hittum forsvarsmenn þessa vettvangs og þar er stór hluti atvinnugreinanna er á undanáætlun í sínum aðgerðum. Og þetta er mjög hvetjandi og ég held að þetta sé hægt líka hér á landi. En hvað finnst þér þá aðgerðaráætlun stjórnvalda núna? Ertu búin að kynna þér hann eitthvað? Hún er ekkit svona mjög skýr virðist vera, ég bara aðeins gluggaði það er svona ekkit mjög skýr markmið og virðist sem við séum stoltið á eftir með hinnum Norðurlöndunum í skýri markmiðsetningu og svona vera lausnamiðuð. Ég held að aðgerðaráætlun stjórnvalda er svona í sjálfu sér er það bara gott plagg, eins langt og það nær. En kannski það sem ég var að reyna að lýsa er að stjórnvöld og atvinnulíf þurfa svo annarkvort með einhverjum millilið eða beint að setjast niður og sammælast eitthvað plan. Að því að í dag er þetta svolítið þannig að atvinnulífið hefur lýst í hvað svona þeirra sína og við höfum lýst okkar sína á viðfangsefnið, ríkið hefur lýst þeirra sína á viðfangsefnið en svo þarf einhvern veginn að bara setjast niður og ákveða hvernig eigi að gera þetta í sameiningu. Annars gerist náttúrulega ekki. Er það grænvangur? Myndirðu segja svona á Íslandi, er það grænvangur einhvers konar drög að slíkum vettvangi eða? Í rauninni hefur enginn það hlutverk í dag. Ég held að grænvangur gæti nýst mjög vel í þetta en það er auðvitað stjórnvald að svolítið að ákveða það hvernig þetta er. En ég held að í öllu falli að þá á þetta ekki heima inn í einhver ráðuneyti. Nei. En ef að þið samtök atvinnulífsins, samtöku iðnaðarins, ef að þið eru þið alltaf sammála? Eru þið alltaf sammála hvaða lausnin ber að fara, hvaða leiðir ber að fara? Nei, ég meina svona já og nei, ég meina við þetta tölum málið iðnaðarins og samtök atvinnulífsins tala máli eru með svona kannski aðeins öðruvísi baklandin við. En svona heilt yfir auðvitað göngum við í takt. Við erum samstíga og algjörlega sammála stóru myndina þarna. Þannig að það er umhverflega samt, þú hugsaður þetta sem einhvers konar sér fyrir þér í þessu módeli að samtök iðnaðarins og atvinnulífs og fleiri hvað heitir þetta, Já, bara samtök fyrirtæki í atvinnulífinu, já. Að geta komið þá saman og raunverulega borið saman bækur sínar til þess og með stjórnvöldum til samræðu. Hvað eru stjórnvöld automatist hagsmunaaðilar almennings? Er það í þessari mynd eða mættu ekki til þess náttúruverndarsinnar eða einhverjir sem að ég veit ekki, huga að því hvort tiltekin iðnaðar uppbygging eins og Seyðisfirði og að koma einhver verksmiðju íbúarnir eru á mótfallinu því hvar er sú samræða, myndirðu segja? Já, akkurat. Þetta er mjög góð spurning. Það sem ég kannski meira lýsa er bara að eftir því sem að tíminn líður þá þurfum við að fara breyta svolítið takt og við þurfum að fara úr hugmyndafræði og umræðu og markmiðum og fara meira í útfærslu og aðgerðir og þegar að kemur að útfærslu að svona þessum minnstu smáatriðum að þá verða fyrirtækin og stjórnvöld og atvinnulífið og stjórnvöld að setjast niður og ræða hvað er hægt að gera, hvenær, hvernig og svo framvegis. Því annars er þetta bara raunverulega, annars er þetta
tómt mál að tala raunverulega, nema að sé svona mjög markviss og svo hitt það sem ég að segja, það eins og að víkka út, ég skil að þú ert að tala hennan sko, bara þetta samtal virki en svo þessi draumsýn sko einhvern annars konar vettvang þar sem að eru þá ennþá fleiri aðilar að borðinu sko. Já, svo erum við auðvitað með sko eins og loftslagsráð sem gegnir ákveðnu hlutverki þarna við stefnumörkun og svona eftirfylgni ég meina aðgerðaráætlun stjórnvalda núna í samráði og ég gerir ráð fyrir því að margir munu senda inn umsögn um það mál og vonandi bara sem flestir hafa skoðun á því þannig að það eru þetta margar svona leiðir að því að hafa áhrif þarna og hafa skoðanir. Jú, en við vitum líka að það eitthvað samt svona það eitthvað í þessu málflokki að þetta svo gríðarlega stórt og allt í einu byrjaði þetta að vera ekki bara einhver áhugasvið, einhver náttúruverndarsinna eða heldur þetta bara svo miklu stærra mál að þá aðeins virðist eins og okkur vanti einhver eins og þú segir hérna verkferlana, okkur vanti svona aðeins að skýra einhverja verkferla, þú veist. Já, og það vantar svona að finna þessu samtali einhvern farveg. Þarna eru bara að tala einhver útfærsluatriði, bara hvernig á að byggja hleðslustöðvar út all land, þannig að fólk geti verið á rafbílum og komist leiða sinnar. Það náttúrulega skiptir máli til dæmis fyrir ferðarþjónustuna og að bílaleigurnar geti skipt sínum bílaflot út fyrir rafbíla ferðamenn leigja rafbíluna og svona og komist leiða sinnar. Þetta bara svona eitt konkrétt dæmi sem svona púslið þessari stóru mynd allir saman og þetta tekur þetta á sig marga myndir, þetta þetta fjölmörg verkefni ef allt talið sko. Jú, og svona líka allt þetta þegar búið ákveða að byggja einhverja hleðslustöð og farið yfir í tæknilega atriði þá náttúrulega stundum finnst manni eins og hefur verið stokki yfir spurningunum það æskilegt sko og þá sé einhver raunverulegur annar valkostur við höndina þannig að það hægt svona ræða það bara eins og þetta með virkjanirnar þú veist, maður svona fólk veit ekki alveg hvað á að segja þegar það líka við eins og hræðsluáróður ef það ekki virkja núna alveg mjög mikið þá verðum við bara þá bara getum við ekki lengur farið í heitt bað og þá erum við bara þannig að mér finnst svolítið vant upp á þessa umræðu sko En það sem áhugavert varandi þetta ef við tökum það bara svona per se sko að sko það er allir sko sammála stærðargráðuna og sko ég hef ekki heyrt mótmæli við því að við eigum að fara í orkuskipti svona bara per se sem markmið og þannig séð ég hef ekki heyrt mótmæli heldur við því að við þurfum að hefjast handa en okkur getur greint á það hvað átt að gerast hratt, hvað átt að gerast mikið, þú veist, hægt að gera þetta einhvern veginn öðruvísi, mun tæknin þróast og auðvelda okkur lífið þannig að þú veist, þessar spurningar alltaf komu upp og ég skil það mjög vel en ég held að svona kannski grunnatriði þarna að við þurfum einhvern veginn að hefjast handa og við megum ekki gleyma því að ferli sko framkvæmda mjög langt ef við tökum til dæmis þá vatnsaflsvirkjun sem næst okkur í tíma sem Hvammsvirkjun að sú virkjun búin að vera á teikniborðinu í 25 ár og það sér ekki alveg, við sjáum ekki alveg til lands hvenær framkvæmdir við hana geta hafist hvort sem að það verður þessu ár eða næsta eða hvað það nú verður og orkan kemur þá inn á kerfið eftir kannski 4-5 ár þannig að þú veist tímarammin í þessu svo langur, þetta ekki bara eins og að fara út í búð og kaupa lítra mjólk eða ísu í fiskbúðinni. Nei, þess að skilur maður alveg vel að allir þessi verkfræðingur og allir þessi búin að vinna að þessu og einhver gamall maður sem dó eftir að hafa bara þetta leiðilegt að þetta öll þessi vinna fari í súginn bara og verið blásið út af borðinu þessi virkjun en tímaramminu tímaskælinn í hinn áttuna náttúrulega líka mjög stór af því þetta yfirleitt svona nokkuð óafturkræfar aðgerðir þannig að við erum kannski samt á þeim tíma þar sem við verðum bara að segja fyrir ekki kæri verkfræðingur þú varst búin að vinna þessu allt þitt líf en því miður þá bara komin önnur lausn við verðum bara sopa þessu út af borðinu
En það, ég veit ekki hver á að segja það, sko, það er náttúrulega ansið. Nei, ég held að séum nú ekki að virka fyrir verkfræðingana, ég held að séum að virka fyrir samfélagið vegna þess að við þurfum öll á raforku að halda og við erum núna komin, svo við getum eiginlega sagt það, að þangað til núna nýlega, því hvort það var á síðasta ári eða fyrir 5 árum eða allavega svona tiltölulega nýlega, að þá var bara næg raforka, svona ef við einföldum aðeins myndina. En núna erum við komin inn í tímabil skerðinga. Það voru talsverðar skerðingar á afhendingu raforku núna á þessu ári og síðasta vetur vegna þess að það var ekki til nóg og það þýddi við svona slóum á þetta hjá samtökum iðnaðarins að þetta væri þá töpuð útflutningsverðmæti upp á 15-17 milljarða hefur maður rétt. Og kannski meira ef allt er talið og svo þarf auðvitað að flytja þá inn olíu til að brenna fyrir hérna til dæmis fjarvarmaveitur á Vestfjörðum, loðnubræðslur, Víðurland og svona og við sjáum það að það er mjög slæmt vassár núna þannig að lónstaðan er slæm þannig að það er alveg fyrirséð að það verði skerðingar núna í vetur jafnvel meiri heldur voru í fyrra en auðvitað veldur það á veðrinu þannig að sko þetta þýðir bara að það verða minni verðmæti, þú veist, á síðasta ári eða síðasta vetur eða síðasta þingi getum við sagt að þá voru 2 frumvörp til umfjöllunar sem að snéru að raforkuöryggi og það er það raforkuöryggi almennings og þau mál er ekki lögð fram í tómarúmi heldur vegna þess að staðan hefur bara gjörbreyst á stuttum tíma. Þannig að þess vegna segi ég sko ég held að verkfræðingurinn sem að þarf að horfa eftir sinni vinnu í ruslið, hann sé alveg rólegur yfir því en sko við sem samfélag erum ekki róleg ef við fáum ekki það rafmagn sem við þurfum. Já, ég veit það, en sko að því gefnu að aðrir útreikningar sýna okkur að við sem samfélag getum fengið þessa orku annan hátt og við verðum ekki í þvílíkum skorti að þetta sé raunverulega bara hræðslu áróður þannig að þá hugsa maður bara með sér, það er kannski bara ekki verkfræðingur en heldur kannski fyrirtæki frekar sem eru búin að investera í þessu og það sé bara mjög erfitt að snúa því við sko. Þannig að það sé á einhvern hátt bara miklu þægilegra og það sé ákveðið tap eins og þú segir. En spurningin er bara hvort að það tap sé minna þegar það er reiknað með tapinu sem við sem sagt í hinum útreikningunum. Ef þetta er síðan ekki gott fyrir okkur í heildina, að þá sé þessi hinn útreikningur, að þá sé þetta bara ekkert tap miðað við tapið þegar við töpum náttúrunni og náttúruauðlindunum og við töpum raunverulega sem samfélag og almenningur og svoleiðis. Hver ætlar að vera með þann útreikning á móti ykkar útreikningum? Það er mjög eðlilegt að þessu með þessu útreikninga. Algjörlega og eins og við nefndum áðan með þetta ferli sem að við höfum verið með síðustu 15 árin eða svo sem er rammaáætlunin, þar sem að orkukostum hefur verið forgangsraðað meðal annars með því að horfa á fórnarkostnað og gæði landsins og fleira en við megum heldur ekki gleyma því að sko bara heilt yfir í okkar sögu að þá hefur okkur tekist bærilega upp bara vel á þessu sviði við hefum fundið svona gott jafnvægi þarna á milli þannig ég hef fulla trú á því að svo verði áfram Ég var að segja þetta gott ég held að við náum ekki lengra svo í þessu debatti nei. Hérna með tölur og staðreyndir og útreikningar sem eru einmitt svolítið í ekki út í bláin en einmitt ég er hérna að vísa til útreikningar sem eru svo sannarlega til en eru ofta ekki teknir inn í meginströmmin og ég kannski hef ekki get ekki rökstutt mál mitt betur og þú ert svo sannarlega mjög sannfærandi þegar þú ert að tala þínu máli og ég vona bara að ég vona bara að þetta sé rétt að við séum bara og við getum nýtt öllum til góða þessa þekkingu okkar og að hvað þetta er að samtök iðnaðarins og þú ert framkvæmdastjóri samtök iðnaðarins Sigurður Hannesson og forstjóri Grænvangs stjórnarformaður Grænvangs, já þannig að það er nú bara svolítið hvíli nú bara svolítið á þínum herðum svona já, það er rétt að vera ábyrgur og vakandi fyrir öllum
Það alveg rétt og ég brenn fyrir þessum málum og hef viljað lyfta þeim mjög upp og í okkar starfi og gert það þetta í gegnum þann kraft sem í iðnaðinum og þann áhuga, vilja og metnað til þess að ná árangri á þessu sviði. Flott. Kæra þakkir fyrir komuna til okkar að Rauðaborðinu og takk sömuleiðis. Ykkur hlustendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir í þessu svona langa debatti sem samt því nú ekki lokið og þetta verða líka lok akkurat veitu hvað er ég komin? Og ég segi bara hlustendur þakka ég fyrir. Já, þú verðst að horfa á og svo horfum við hérna. Já. Og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgjast með okkur og taka þátt í þessu debatti sem við höldum áfram með hér við Rauðaborðið. Takk. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Nú ætlum við að ræða stjórnmál í Evrópu, nánar tiltekið á Ítalíu og hingað komin til mín Roberto Luigi Pagani sem aðjúnkt í íslensku sem annað mál við háskólann. Sæll og blessaður. Já, fæddur á Ítalíu og Ítali. Akkurat. Já. Það sækja ríkisborgararétt? Einmitt. Við varum að sækja ríkisborgararétt í febrúar. Já. Það tekur svolítið langan tíma að vinna svona umsóknir, þannig að svolítið lengi að bíða. Já, vonandi gengur það í gegn sem fyrst. En mér langar að tala við Ítalíu og stjórnmáli þar sem eru sérstök að mörgu leyti. En að því að þú ert að kenna íslensku sem annað mál upp í háskóla, þá höfum við svolítið verið að ræða íslensku kennslu og íslensku þekkingu innflytjenda og OECD, þú kannski tókst eftir því í síðustu viku verið að benda á að það væri bara 80% innflytjenda sem að töluðu íslensku hér á meðan að það væru að meðaltali 50% í Evrópu sem að töluðu mál viðkomandi landa. Hvernig horfir þetta við þér? Þú tala náttúrulega fáránlega góða íslensku. En hvernig horfir þetta við þér? Sko, ég myndi segja að það er tvennt. Það vantar fjárfesting í rauninni, það vantar kennsluefni, það vantar kennara. Það eru örfáir kennara, það eru örfáir möguleikar til að læra tungumáli á Íslandi og það vantar þreysting í samfélaginu. Það er mjög auðvelt að búa á Íslandi án þess að tala íslensku og málið að til þess að læra tungumáli finnst mér nauðsynlegt að fá einhvers konar óþægindi einhver tíma. Það þarf aðeins, þú veist, að leggja sig frá. Já, akkurat og það er alls ekkert svona í þessu samfélagi sem stendur af því að Íslendingar eru svo duglegir að tala ensku og fljótir að skipta yfir ensku ef þau eru að tala við fólk sem er ekki alveg öruggt. Lentið þú í því? Mér finnst það sko. Lentið þú í því þegar þú varst að koma? Já, þetta var reynsla mig fyrir nokkrum árum. Þú talar íslensku og ég svara á ensku, þú talar íslensku og ég svara á ensku. Akkurat, já þetta hefur gerst margoft þangað til ég bara ákvað að láta eins og ég þekkti ekki ensku. Ég sagði nei, fyrirgefi, ég skil ekki neitt og það var náttúrulega mjög óþægilegt, þú veist, það var margt sem ég gat ekki skilið og þetta skapaði alls konar vandamál fyrir mig persónulega en það hjálpaði samt og ég myndi segja að þetta sé nauðsynlegt en eins og ég sagði, þú veist, það er kannski of þægilegt að búa á Íslandi án þess að tala tungumáli. Já, ég meina þó þú komist af með því, þú getur lifað hérna með þetta ensku. Akkurat. En þú ert aldrei almennilega inn í samfélaginu þegar þú lærir. Já, þetta er líka annar mál. Ef að maður vill vera partur af þessu samfélagi, það er náttúrulega nauðsynlegt að læra þetta tungumál og mér finnst, þú veist, mjög mikilvægt að útlendingar skilji þetta. Það er ekki augljóst fyrir marga hvað þetta er mikilvægt sérstaklega vegna þess að ég hef séð að margir útlendingar verða áfram á milli fleiri útlendinga.
í staðinn fyrir að reyna, þú veist, að finna íslenska vini til dæmis og svoleiðis, af því að það tekur líka tíma, af því að Íslendingar eru náttúrulega með tengslanet í samfélaginu og allt þetta, það tekur rosalangan tíma, en ég held að það borgir sig. Ég man að þegar ég byrjaði í skylmingum til dæmis hér á Íslandi, það tók kannski 2 ár fyrir fólk að byrja að heilsa og kveðja mig þegar ég kom. Þú veist, þetta fólk þurfti að venjast því að ég væri til og partur af þeirra hóp. En þetta tókst. Það gerðist og svo byrjaði fólk ekki aðeins að heilsa og kveðja þegar ég kom og fór, frekar þú veist að spyrja hverju mættir þú ekki í dag, allt í lagi, ertu veikur og bla bla, hvernig gengur, þú veist, þannig að það tekur tíma og sumt fólk svolítið óþolinmóð, myndi ég segja. Heldur þessi ólíkt, nú þú ekki pröfað að vera útlendingur á Ítalíu, en heldur þessi ólíkt hvernig Íslendingar eru gagnvart innflytjendum eða Ítalir? Sko, ég hefði haldið því einu sinni, en kærasta mín, hún íslensk, en hún elskar Ítalíu og hún að fylgja hérna áhrifavöldum sem búa á Ítalíu og eru ekki Ítalir sjálfir og þeir kvarta undan sömum hlutum, sko. Og útlendingar á Íslandi. Þannig að ég held að það sé mjög svipað, mjög erfitt að fá vini, að læra tungumálið einhvern veginn, því allir eru að tala ensku núna sérstaklega í stórborgum, þannig að ég held að það sé svolítið líkt, sko. Kannski þetta þannig að þeir sem eru innfæddir, þeir eiga sitt tengslanet og þurfa kannski ekki á þér að halda á sama hátt og þú þarft eiginlega á því að halda að fá tengslanet. Akkurat, það ekki sjálfgefið. Við getum verið svona blind fyrir því að við höfum eitthvað að gefa. Það líka þannig að þú veist það fjárfesting fyrir fólk að finna nýja vini og ég skil það mjög vel að ef að maður innfæddur þá maður vill kannski ekki endilega fjárfesta í einhverjum sem eru að fara, þú veist, að yfirgefa landi eftir ár, skilurðu. Það borgar sig ekki í rauninni. Þetta sagt að ef þú ert í fangelsi og ert að klára afplánuna, þá nennir ekki að kynnast nýju föngunum sem voru að koma, af því að þú ert hvort sem er að fara. Akkurat. Þetta sama, það sem að virkar. Sko. En það gerðist hjá mér fannst það persónulega mjög fallegt, ljóðrænt einhvern veginn. Ég fór einn dag, ég held að þetta hafi verið árið 2017-18, þannig að ég var búin að vera á Íslandi í 4 ár, læra tungumáli og vinna í háskólanum og allt þetta. Ég fór til Ítalíu í fríi, kom tilbaka og það kom prófessor til mín og sagði velkomin heim. Og þá skildi ég, ok, núna ég partur af þessu samfélagi. Og mér fannst þetta mjög fallegt. Og ég spyrja þig því að þú talar góða íslensku, þegar ég að spyrja þig þá hugsar þú íslensku. Já. Það enginn að þýða þarna uppi hjá þér. Ég alltaf að hugsa málfræði, ég alltaf að hugsa, þú veist, áfram, ok, núna að koma þetta sagnorð sem stýrir hvað þágufalli, eignarfalli eða hvað. Þannig að, en nei, ég að hugsa á íslensku. Það svona einn auka kall hjá þér sem að passa málfræðina sem automatik hjá mér, kannski. Herðu, en á þess að ég vilja byrja að svara fyrir alla innflytjendur í Íslandi, þá að ég hef talað við innflytjendur íslensku nám og það kom mér svona svolítið á óvart að hvað við lögðum mikla áherslu á að tala íslensku og að íslenska ætti að vera millimál. Nú segjum að ég veri pólskur og þú ítalskur, að þá sé frálegt að við séum að tala á ensku á Íslandi, að við ættum að tala íslensku. Heldur að það sé mikill svona, að sem maður getur náttúrulega aldrei svara fyrir alla, að sé mikill vilji hjá innflytjendum til að læra íslensku? Ég myndi segja það, já. Þannig að vandinn það að bara kostinni sem þú hefur til að læra íslensku, þeir eru ekki góðir. Akkurat. Ég minna það eru alveg einhverjir sem nenna því ekki. Það bara, þú veist, sjálfgefið, tölfræðilega séð. En ég held að langflestir myndi vilja læra íslensku en fá ekki tækifæri kannski af því að þeir eru í vinnu. Það rosa erfitt að skipuleggja og kannski búa út á landi til dæmis og það eru ekki margir möguleikar í boði. Og svo samfélagið hjálpar mann ekki ef maður talar svona bróken íslensku, að þá svissa Íslendingarnir yfir í ensku. Já, það eru líka alls konar hegðanir sem fólk verður að hafa til þess að hjálpa útlendingum að læra tungumálið og Íslendingar þú veist, þetta glænýtt
fyrir ykkur. Þannig að ég að tala til dæmis að tala svolítið hægt, að bera fram hluti mjög vel, að einfalda aðeins orðaforða og málfræði í rauninni, aðeins til að hjálpa. Það eitthvað sem ég geri til dæmis sjálf krafa þegar ég að tala ítölsku við útlendinga. Ég veit hvernig ég á, að bera hluti fram svo að útlendingar skilji þetta betur, en Íslendingar eru ekki með reynslu. En það tekur tíma, en ég held að þetta sé nú þegar að gerast. Ég geti lært af þessu, ég bæði þvöglumeltur og hraðmeltur og alveg ekki góður í þessu. Herðu, en fyrir þá til Ítalíu. Fyrir nokkrum árum, áður en að bræðralag Ítalíu var svona stórt, og þá var ég að tala við Ólaf Gíslason sem listfræðingur og hefur búið mikið á Ítalíu, og hann sagði við mig að það sem að gerist á Ítalíu mun síðan gerast annars staðar, og þá var hann að segja eins og Berlusconi sem eiginlega eins og forleikur af Trump, hrun kristilegra demókrata, stofnanaflokkana frá eftirstríðsárunum gerðist undan í Ítalíu, núna meira að breiðast út, uppgangur nýhægrisins verður fyrst á Ítalíu, breiðir svo út. Fasismi. Því miður. Það þannig að á maður að horfa á Ítalíu sem svona deiglu Evrópu? Sko, ég veit ekki hvort þetta sé tilviljun, en þetta hefur gerst svo oft að kannski, ég veit ekki, Ítalía náttúrulega, þú veist, í Miðjarðarhafsins. Það mikið sem gerist í kringum hana, þannig að það gæti kannski verið þannig að það sé mikið sem gerist það og svo breiðist út. Þetta sé svona eins og hlið Evrópu. En hvað að gerast á Ítalíu? Þú veist, það eru stærstu flokkarnir, þeir eru allir svona hægra megin við Sjálfstæðisflokkinn, allir stærðsflokkarnir. Einfaldasta svarið væri náttúrulega að það voða lítið sem að gerast á Ítalíu eins og alltaf. Það alls ekki satt, sko. Það margt sem að gerast, en það sem ég að meina að það eru ekki rosa stórar breytingar í gangi í samfélaginu, og þetta eitthvað sem mér fannst persónulega mikilvægt að segja þegar Meloni var kosin, sko, því að ég man eftir einhverjum prófessor í Háskóla Íslands sem sagði, þú veist, að þessar kosningar voru táknum að eitthvað stórt var að gerast í samfélaginu og rosa stórar breytingar, þetta var áhyggjuefni, og ég var bara, nei. Allt breytist en ekkert breytist. Akkúrat, ég meina, stjórnmálakerfi á Ítalíu svo flókið, nákvæmlega út af þessu, að þetta var allt skapað, það var byggt eftir seinasta heimsstyrjöld til að koma í veg fyrir að einhver gæti í rauninni gert eitthvað stórt. Það komið í veg fyrir að kommunistarnir gætu náð áhrifum. Það líka, en fasistar, ég meina, og þetta ástæða fyrir því að allt gengur rosa hægt, það rosa erfitt, þú veist, að breyta einhverju yfir höfuð, og það líka þannig að það hafa verið margir stjórnmálaflokkar í þinginu, og þegar þeir eru í andstöðu, þeir segja alls konar hluti sem eru kannski, þú veist, geti verið auka, vinstri auka, hægri og allt þetta saman, en ef að þeir koma í ríkisstjórn, þá þeir verða alltaf, við segjum á ítölsku, democristiani, kristni demokrata, og þetta í rauninni það sem hefur gerst nú þegar með Giorgia Meloni. Hún var auka hægri kona, hún var að tala á móti NATO til dæmis, á móti Evrópusambandinu, og þetta hefur gjörbreyst, og flestir vissu það, að því að svona eru hlutir á Ítalíu. En þá það þannig að maður horfir á yfirborðið og þá lítur þetta út fyrir að vera einhverjar miklar hugmyndarlegar deilur, svo kíkir maður undir yfirborðið, að þá bara Ítalía alltaf óbreytt. En þá spurningin, hver það þá sem stýrir Ítalíu þarna undir, sko? Þetta mjög erfið spurning, sko. Ég held að það sé enginn í rauninni, enginn getur gert það. Ég minna að það eru völd sem eru aðeins að leika spil, en það í rauninni enginn sem getur gert mikið. Ég minna að dómmálakerfi til dæmis alltaf að, þú veist, að reyna að fá meira vald, og stjórnmálamenn að reyna að fá meira líka. Ég minna að en það rosa erfitt út af lögunum sem voru
búin til eftir stríð. Þannig að lögin, umbúnaðurinn þannig að það mjög erfitt að koma fram nokkru breytingum. Akkurat, ég meina það koma alls konar bætur allan tíma náttúrulega, en ég meina þetta eru náttúrulega smá atriði myndi ég segja. Það rosa erfitt að rugga bátnum, og þegar að þetta hefur gerst, eins og til dæmis fyrir nokkrum árum, 5 stjörnum hreyfingin reyndi að búa til svo kallaðan, hvað ég kalla þetta, svona ríkisborgaralaun. Þetta var í rauninni ekki ríkisborgaralaun, það var bara kerfi til að tryggja allir myndu fá svona lágmarkslaun, þannig að ríki myndi gefa þér auka, þú veist, 20.000 Þetta er kallað borgaralaun. Akkurat. Píratarnir hafa verið með þetta hér, Akkurat. Sem eiginlega systur hreyfing 5 stjörnum hreyfingarinnar. Þetta hefur verið aflýst af Meloni til dæmis, og þetta hefur verið náttúrulega mjög erfitt fyrir marga. En það var rosa erfitt að gera þetta, og aðstæður voru mjög sérstakar þegar að þetta gerðist. Það var náttúrulega ríkisstjórn sem þurfti að semja rosa margt, af því að þetta voru mjög ólíkir flokkar. Þannig að það var lagt á borðið, við viljum fá þetta staðfest, en við skulum gera þetta í staðinn. Þetta var í rauninni viðskipti á þinginu. En núna staða mjög öðruvísi. Eða kannski ekki mjög öðruvísi, ég meina svolítið líkt, en aðalmunurinn myndi ég segja er sá að allir stjórnmálaflokkar í ríkisstjórninni eru hægri flokkar, en það eru náttúrulega margir munir á milli þeirra. Hver munurinn á Salvini og Meloni til dæmis? Ég meina það þjóðernishyggja til staðar hjá báðum, en til dæmis stjórnmálaflokkur hans, Salvini, bjó til frumvarp til að gefa héruðum meira vald, sem var alltaf, þú veist, kjarni þeirra mála, sko. Vegna þess að þeir eru þjóðirnis sinnar í Norður-Ítalíu. Akkurat. Flokkurinn sjálfur ekki lengur þannig, ekki lengur skilgreint þannig, en það eru náttúrulega ennþá margir stjórnmálamenn sem hugsa ennþá þannig, sko. Og þetta voru verið, held ég, stærsta breytingi hingað til. Við höfum ekki séð afleiðingar af því að þetta glænýtt, en núna geta héruðin sótt að fá leyfi til að fá eftirlit og leyfi til að breyta lögum margs konar. Ég er að tala skólakerfi til dæmis, heilbrigðiskerfi, vegakerfi, bara allt þetta sama. Þetta hefur verið meira og minna hérna í hlutverki ríkisstjórnarinnar að sjá þetta allt saman, en núna geta héruðin stjórna því. Þetta áhersla Salvini og Norður-bandalagsins. Akkurat, og þetta náttúrulega út af því að Norður-héruðin eru ríkari og svona skattfé þeirra hefur verið notað af ríkisstjórninni til að hjálpa Suður-héruðum. En þetta hefur náttúrulega skapað stöðu þar sem Suður-héruðin eru aldrei, þú veist, að gera nóg mikið til að bæta stöðu þeirra. Þannig að... Og kannski stærstu fyrirtækin eru meira og minna frá norðrinu. Já, akkurat. Og eru að arðræna suðrið einhver leitið ekki. Gæti þetta. En þessi togstrit á milli norðurs og suðurs, skiptir það miklu máli ef maður er að reyna að átta sig á ítölsku stjórnmálum? Já, þetta er mjög mikilvægt, og þetta er líka kennt í skólum, sko. Því að, ég meina... Fátæka suðrið og ríka norður. Já, þetta kemur fyrir mjög oft. Ég held að það sé lagt kannski of mikla áherslu á það. En ég meina, útlendingar sem fara til Ítalíu sjá þetta strax, að það eru margar munir, en þetta eru líka menningar munir, ekki... Staðan er að batna svolítið líka á Suður-Ítalíu. Þannig ég man þegar ég var barn, því að mamma mín er frá Suður-Ítalíu, pabbi mín er frá Norður-Ítalíu, ég ólst upp á Norður-Ítalíu. Mér fannst margt mjög öðruvísi, ég þurfti að læra hvernig að haga mér þegar ég fór til Suður-Ítalíu í frí, því að þetta var eins og að fara, þú veist, til annars lands í rauninni. Og í hverju þá bara svona... Sko,
Ég vil ekki móka neinum en ég man til dæmis að mér var kennt að ég ætti ekki að horfa fólk í augun af því að þetta var talið vera, þú veist, eins og þú værir að stríða eitthvað á Suður-Ítalíu. Það bara annað hugafar þar en hérna það að breytast líka því að allir Ítalir eru bara, þú veist, að flytja alls staðar, allar fjölskyldur eru blandað. Það aðalega, þú veist, eldri kynslóðir sem eru ennþá kannski að hugsa að ok, við erum frá Napoli, við erum frá Langbarðalandi og við erum sérstök þjóð. Þú veist, það var bara mistök að sameina Ítalíu eins og það var gert en ég held að minn kynslóð hugsi ekki lengur þannig þú veist að það eru miklu færri munir til staðar núna en málið er að ég myndi spyrja þig, hvaðan ertu? Hvað myndir þú segja? Ég meina fyrst að þú ert Íslendingur þá myndi ég segja ég er frá Ítalíu. Já, en ef ég var Ítali? Ef að þú værir Ítali þá myndi ég segja ég er frá Langbarðalandi. Hvað myndi mamma þín segja? Hvað segirðu? En ef ég myndi spyrja mömmu þína? Ég myndi segja ég er frá Cremona. Sem heimabærinn minn. Og þannig svarar fólk sko. Já. Það mikilvægt að þetta alltaf fyrsta spurningin sem Ítalir spurja. Fyrir ykkur, Íslendinga, það kannski ekki svo mikilvægt hvort maður sé fæddur á, ég veit ekki, í Hortnafirði eða... Það var það kannski fyrir svona 50 árum, 100 árum sko. En ég held að sé minna núna sko. En við erum alltaf, þú veist, að reyna að skilgreina fólk af því að við vitum að það eru munir til staðar og við reynum aðeins að þú veist að aðlagast einhvern veginn. Ok, þú ert frá Suður-Ítalíu þannig að ég ætla kannski að tala aðeins öðruvísi því að ég veit að þú myndir kannski ekki skilja öll orðin sem ég nota því að það eru náttúrulega rosa marga mállýskur eða tungumál á Ítalíu þannig að það mikilvægt að vita hvaðan maður er. Miklu meira á Ítalíu frekar en á Íslandi. En Meloni, þegar ég að horfa á hana sko, til dæmis sá ég hana flytja erindi á fundi Repúblikana í Bandaríkjunum og hún tala bara beint inn í sko Repúblikanaflokk Trump, meira völd fylkjana, minna völd Washington var það í Bandaríkjunum, en í Evrópu það meiri völd þjóðríkjana, minni völd Brussel. Og svo þetta þessi, þegar hún að tala þá þetta eiginlega bara make Italy great again, eitthvað svona hugmyndum að það hafi verið einhvern veginn betra í gamla daga. Hún talar fyrir auknum barneignum kvenna og Akkurat. Hún talar bara eins og Trump. En á hverju eru þá Ítalar með þessa tilfinningu að þetta hafi verið gott og svo mistu þetta? Hvað það sem við mistu? Sko ég held að það sé eðlilegt fyrir fólk að ímynda sér að fortíðin hafi alltaf verið einhvern veginn betri. Ég að tala, þú veist, þessa hugmynd gullöldina, skilurðu. Þannig að er gullöldin þá svona eins og Fellini mynd? Já, akkurat, ég meina það mjög góð spurning því að ef við horfum tilbaka, ég meina ég sé ekki fyrir mér hvenær gullöldin, ég meina kannski Rómaveldin ekki sinni það sko, ég meina. En það mjög einfalt að nota þessa hugmynd til að fá í rauninni atkvæði. Og ég meina það einfaldara að segja ok, við erum með mjög skýra hugmynd hvernig við viljum að samfélagi séð og við skulum reyna að framleiða allt þetta saman. Sem ég meina þetta bara talmál sko. Það ekkert sagt í þessu í rauninni. Þeir eru með einhvers konar hugmynd, já, en þeir eru ekki allir, þú veist, í þessari ríkisstjórn af sömu hugmyndum. Ég hugsa til dæmis, það Tajani sem formaður hvað heitir þetta, svona Forza Italia, sem Gamli Berlusconi-flokkurinn. Akkurat, Berlusconi-flokkurinn, já, áfram Ítalía. Hann stýðir til dæmis lagabreytinga til að láta fólk fá ríkisborgararétt ef að fólk búin að leggja stund á nám á Ítalíu, sem eitthvað sem vinstri flokkar vilja í rauninni. En hinir flokkar í ríkisstjórninni vilja það ekki, þannig að þú veist, þeir eru ekki sammála öllu. Þannig að þegar þau tala hugmyndina, já það oftast átt við Guð, föðurland og fjölskylda, en
hvers konar guð, hvers konar föðurland, hvers konar fjölskylda, það er ekki alveg, þú veist, sjálfsagt. Það er ekki skýrt. En það er bara að vera höfðað til tilfinningarnar eins og það sé að fara í handaskólan. Akkurat. Það sé ekki nógu gott hjá okkur. Það sem ég held er að fólk sem er að hlusta á svona orð, svona buzzword, segjum við, er með skýra hugmynd og heldur að það sé átt við það. Skilurðu. En ríkisstjórnin sjálfu veit ekki alveg, þú veist, hvað stefnan er í rauninni. Þeir eru aðeins, þú veist, að vaða í fen í rauninni. Og reyna að fara áfram. Þú vil ekki útskýra hvað þú raunverulega meina, því þá geti þessi sagt eitthvað, nú, ég var ekki að hugsa það. Það bara tvistar þetta. Akkurat. Já. En þetta eru flokkarnir sem eru að stýra núna, sem eru hægri flokkar og þeir fengu mjög góða kosningu í sveitarstjórnarkosningunum. Þannig að ríkisstjórnin bara eiginlega eina ríkisstjórnin í Evrópu sem hefur farið í kosningar og fengið sko jákvæða niðurstöðu. Yfirleitt allstaðar bara sáum hérna kosningar sem voru í Þýskalandi bara í síðustu viku eða það síðustu. Það sem að ríkisstjórnarflokkarnir sko, ég heldur að það var náð sko samanlega 10% sko í þessum héruðum sem var verið að kjósa í þar. Þannig að einhver leiti er ríkisstjórnin með meðbyr. Það er svo, þú veist, það meðbyr á Ítalíu með þessa ríkisstjórn. Meloni er vinsæl, eða hvað? Ég held ekki að þetta sé svo einfalt af því að það voru ekki rosa margir sem fóru að kjósa til að byrja með og þetta er eitt atriði og svo er líka það að fólk var bara þreytt og vildi gefa henni séns sem er það sem fólki gerir mjög ofta. Það er sama sem gerðist til dæmis með Finnstjörnuhreyfingin þegar hún fór í ríkisstjórn. Þetta var bara, þú veist, fólk sem sagði við höfum haft bæði demokrata og Berlusconi í ríkisstjórn í mörg ár, við skulum bara prófa eitthvað nýtt. Meloni var ný þá. Þannig að þeir ákváðu bara að gefa henni séns. En ég held ekki að flestir hafi verið sammála öllu eða ég held ekki að hún hafi verið talsmaður allra þeirra sem kúsu hana sko. Vinstra megin erum við með Fimmstjörnuhreyfinguna sem er svona vinstri popúlísk hreyfing, kannski skild frambóði Jóns Gnarr, nú gamanleikari sem stofnaði hana eins og hérna Bestarflokkinn, kannski eitthvað stað svona nálægt Pírötunum eitthvað slúðis. Og svo erum við með hérna, hvað heitir það, Demokrataflokkurinn? Já. Það sem er sósíaldemókratarnir, gömlu kommunistarnir, eiginlega allt stofnanavinstrið og raunverulega ef maður skoða sko hvaðan þessi flokkur kemur að þá eiginlega fer hann frekar að verða sko gamli kommunistaflokkurinn það sem hefur verið að stofna sko. Akkúrat. En ég veit ekki hvaða fyrirbrigði er þetta Demokrataflokkurinn? Þetta er í rauninni mjög fjölbreyttur flokkur. Kosningabandalag, ekki raunverulegur flokkur kannski. Já, en ég meina líka fólk sem er inni, sem hefur verið í flokknum í mörg ár. Það eru rosa mikil, það eru kallaði straumar í þessum flokki, korrenti, það sem er talsmaður straums og ég meina munir geta verið svolítið stóri sko. Þannig að það verður mjög erfitt til dæmis að tala við fólk af því að það er ekki alveg skýr stefna hjá þessum flokki og þetta hefur verið vandamáli rosa mörg ár hjá þessum flokki sko. Eins og til dæmis þetta þetta mál ríkisborgararéttin. Ég meina það ætti ekki að vera í forgangi núna miðað við það sem er að gerast til dæmis í kerfinu og allt þetta sama í Evrópusambandinu. En þessi flokkur er að tala aðalega það. Við verðum að breyta lögum ríkisborgararétt af því að það eru rosa margir sem eru fæddir á Ítalíu og eftir 18-20 ár þeir eru ekki með ríkisborgararétt og ég meina ef að fólk nær ekki endum saman þá er mjög erfitt, þú veist, að hlusta á svona hluti og segja ég ætla að kjósa þennan flokk næst. Þannig að þessum flokki sem er svona ég veit ekki hvað að kalla þetta, stofnanaflokki eða svona leifarnir af vinstrinu á eftirstríðsárunum það vantar í flokkin svona hvert þau vilja fara. Þau hefur ekki að saminast einhverja tiltekna stefnu. Það vantar skýra sjálfsmynd. Já. Þarna inn eru kommunistar sem höfðu mikil áhrif á ítalskt samfélag á eftirstríðsárunum en hins vegar máttu aldrei vera við völd og var mikil andstaða.
Og þessi klofningur sem á Ítalíu í dag, hann var eiginlega miklu verri 1970. Akkurat. Þegar að hryðjuverkamenn voru, þú veist, að stunda alls konar. Það var því kallað blýárin. Akkurat, blýárin. Já. Þannig að Ítali þekkja skautun. Já. Ég veit ekki hvort þetta séu afleiðingar af því, en Ítalir eru að reyna í rauninni, þú veist, að ekki skipta sig í tvend eins og Bandaríkjumenn. En það er rosa erfitt að ekki gera það núna. Við erum alltaf að sjá raunveruleika, þú veist, svart og hvítt. Það eru náttúrulega sterk hári frá Bandaríkjunum. Þannig að ég sé svona breytingu á Ítalíu líka, en stjórnmálin eru miklu flóknari, kannski líka út af þessu. Við viljum ekki hafa, þú veist, aðeins tvo sterka flokka til staðar, af því að það gæti verið mjög hættulegt. Út af því að þá verður svona klofningur? Akkurat. Við höfum verið þar, við viljum ekki fara að þanga aftur. Við viljum að fá að vita hvað þið gerir, því að Ítalía, það sem gerist á Ítalíu mun gerast annar staðar. Já, akkurat. Það sem að fylgjast við með. Það þarf ekki spámenn, það þarf bara að fara til Ítalíu og sjá hvað í gangi þar. Hver staða verkalýðshreyfingarinnar á Ítalíu? Sko, ég myndi segja að það ekki mikið í gangi. Stéttarfélögin til dæmis, maður geti sagt að þau eru ekki lengur til. Okkur ekki? Ég meina þau eru til, náttúrulega, en þau gera ekki neitt. Þannig að ef að maður fer til þeirra og segir, heyrðu, yfirmaðurinn minn ekki að borga mér almennileg laun eða eitthvað, það ekki mikið sem við getum gert í því. Þetta hefur verið löng þróun sem byrjaði fyrir mörgum árum. Ég veit ekki alveg af hverju þetta gerðist. En afleiðingar eru þær að það rosa erfitt fyrir vinnumenn, fyrir vinnufólk á Ítalíu að fá réttindi til dæmis. Launin eru bara, ég myndi segja, hallærisleg. Miðað við hvernig verðbólgan og allt þetta sama. En það tekst aldrei að breyta þessu, og þetta ein ástæða fyrir því að ungt fólk að flytja. Og já, sem mjög sorglegt, af því að skólakerfi á Ítalíu ennþá mjög góð, sérstaklega háskólakerfi. Háskólafólk á Ítalíu mjög hámentað, en þetta fólk fer alltaf annar staðar með sína þekkingu. Þannig að það rosa erfitt. Þannig að það lýsa landi sem í svona hörnunar, þetta hörnun, ef að þú veist, stundum sagt, þú veist, besta fólki fer, ég veit ekki hvað það sé satt, en ef það mikið ungu fólki fer, þá náttúrulega stutt í því að samfélagi lendir í vandræðum. Þetta þýðir líka að stjórnmálamenn eru ekki að hugsa ungt fólk, af því að það rosa fátt. Það eru miklu fleira eldra fólk, þannig að það mikilvægara fyrir stjórnmálamenn að lofa þeim eldri að við skulum hækka, ég veit ekki, eftirlaun og allt þetta saman. Þannig að þú veist, það rosa erfitt að breyta þessu. Þetta ferli sem hefur verið í gangi, og það ekki einfalt að stoppa það. Þannig að já, ég veit ekki hvað svörin eru, en hjá, það líka, núna ég að hugsa það mjög eitruð menning varðandi vinnu á Ítalíu. Þannig að það talið vera mjög, hvað ég kalla þetta, svona heiðarlegt að forna sig fyrir vinnu. Og ungt fólk náttúrulega mikið á netinu, það eru alltaf að tala réttindi, gæði lífsins og að fá jafnvægi á milli vinnu og lífs og allt þetta saman. En eldra fólki ólst upp í kerfi þar sem talið vera mjög gott að vinna meira, þóttu maður væri kannski ekki borgaður fyrir yfir vinnu eða eitt svoleiðis. En fyrir 50 árum kannski borgaði þetta sig, af því að þú varst að leggja þig fram, þú varst að sýna að þú væri mjög, þú veist, góður vinnumaður, og þú fékkst í rauninni eitthvað í endanum. Þetta ekki lengur sagt, þetta bara orðið að leið fyrir atvinnuveitandi fólk að í rauninni nota eða misnota ungt fólk til að fá það að vinna meira og borga það minna.
og þetta líka rosa erfitt að breyta því að þegar að það talað að hækka launin, allir að segja ok, en hvaðan kemur peningin, svo verðin verða að hækka og þetta endalaus saga sko, þannig að afleiðingar eru bara þær að fólk að fara til útlanda. Það væri gott að hafa öfluga verkefnishreyfingu. En innflytjendamál hafa verið spilað stóra rullu í ítölsku stjórnmálum og kannski bara fyrr heldur en aðrir og mjög sterkt hjá Salvini og einhver leyti hjá Meloni. Hver ástæðan það vegna þess að Ítalir eru Ítalir og vilja ekki hafa innflytjendur eða það vegna þess að það eru fleiri innflytjendur á Ítalíu heldur en í öðrum löndum? Ég held að ástæðan sé svo sama allstaðar sko. Með útlendingum koma líka breytingar í samfélaginu og fólk hatar breytingar yfirleitt. Það eru skemmtilegar. Já, einmitt. Þú fluttur á milli landa og breytingar eru skemmtilegar. Já, akkurat sko, en já, málið að Ítalía náttúrulega kom úr land, þannig að það mjög stór straumur af fólki þar, miklu meira en hér á Íslandi og það miklu erfiðara að fylgjast með og finna fólk. Þannig að það hefur verið erfitt í mörgum samfélögum á Ítalíu að stjórna þessu og það náttúrulega þannig að ef að fólk kemur til Ítalíu með enga menntun og vantar skírteini og allt þetta saman, þá ekkert eftir að gera nema að stela. Og mér fannst persónulega mjög sorglegt þegar ég var 23 ára. Ég var nýútskráður í ensku og skandinavískum fræðum og ég var að vinna sem túlkur. Og ég fór einu sinni til dómstóls og málið var að einhver Afrikubúi var búinn að selja dóp, maríjúana eða eitthvað svoleiðis. Og ég þurfti náttúrulega að túlka því að hann talaði ensku en ekki ítölsku. Og mér fannst það persónulega sorglegt að sjá hvað þetta væri alls ekki glæpamaður. Þetta var ungur strákur sem kunni kannski gera neitt, gat ekki gert neitt, mátti ekki gera neitt og einasta sem var í boði var að selja dóp. Og ég var bara, ég minna, hvað ætti hann að gera? Bara að drepast og þú veist, þannig að ég skil líka að það ekki í lagi að fólk sé að selja dóp og bara gera alls konar en það rosa erfitt fyrir ríki sem nú þegar í vandræðum eins og Ítalía að finna lausnir fyrir svona mál og ég skil vel að margir verði mjög hræddir, sérstaklega í læri, hvað ég kalla þetta, svona stjettum í samfélaginu. Því að það mjög einfalt fyrir ríka fólki að segja að við verðum að hjálpa öllum og bla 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 en fólk sem bara, heyrðu, ég þarf að, þú veist, mér vantar hjálp fyrst og ég Ítalíu að vera fæddur hér. Þannig að mikill hópur af raunverulega ólöglegum innflytjendum, hefur verið að kalla því í Bandaríkjunum, á Ítalíu, sem að hafa engan aðkomin í samfélagið og eru kannski að selja dóp og í glæpum, en líka sem eru notaðir bara sem vinnuafla og hrakvirði og heldur niður í launum allra annara. Þetta rosa stórt vandamál sem kallað caporalato. Ég veit ekki hvernig að þýða þetta á íslensku, en þetta í rauninni þrældómur, sko. Og já, þetta mál hefur komið upp aftur og aftur, fólk verður kært, en það náttúrulega ekki hægt að finna alla því að þetta náttúrulega stórt land, það vantar eftirlit, eins og hér á Íslandi til dæmis. Við erum náttúrulega með til dæmis að fáa sem væri ólöglegir innflytjendur, ég held að séu bara einhverjir 20 kannski. Af því að við erum eyja út í Ballarhafi. Akkurat, og það hægt að fylgjast með að því allir eru kannski að koma með flugmiða, það allt skráð. Akkurat. Bara ein leið inn í Ísland. Já, og löggan getur verið þar og skoðað og þetta gengur ekki á Ítalíu því að þeir koma bara á bátum. Sko. Yfir Miðjarðarhafið, en það er líka mikið innflytjendum á Ítalíu frá Albaníu. Já, akkurat, þeir kom bara ekki, já. Og vera lengi. Herðu. Roberto, gaman að fá þig hérna að tala íslensku fyrst og svo Ítalíu. Takk hérlega fyrir. Það endilega bara að koma aftur. Alltaf kannan tala Ítalíu. Já, mjög gert. Það er hérna að þú sagðist að þú ert giftur íslensku konu sem mjög hrifin af Ítalíu. Ítalíu, já. Og þú Ítalíu ert mjög hrifin af Íslandi, eða?
Akkurat, já, þetta var flott, kannski, þú veist, menningarskipti. Hún lærði náttúrulega ítölsku. Ég svolítið öfundsjúkur af því að hún var ekki að læra málfræði neitt svoleiðis, hún hlustaði á mig með tíma, sérstaklega í COVID, við vorum mikið heima hjá okkur og ég fór að tala ítölsku allan tíma, hún bara lærði eins og svampur í rauninni. Þetta stórfurðulegt. Nei, þetta ekki furðulegt. Þau búið að vita lengi að besta leiðin til þess að læra tungumál á koddanum. Já, akkurat. Lengi verið einmitt. Herðu, Róbert, og kæra þakki fyrir að koma hingað. Takk kæra fyrir. En við ætlum að snúa okkur að allt öðrum málum hér við Rauðaborðið. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Verið velkomin að Rauðaborðinu aftur, kæru hlustendur, áhorfendur, á gula deginum. Við erum komin með mjög góðan gest á Zoom. Við ætlum að vera með símspjall hérna við mann sem er svona okkar helsti sérfræðingur í ferðamálarannsóknum og er ekki lengur. Hann var nú frumkvöðull í þessum rannsóknum hérna á Íslandi til margra ára og er flúinn land, eða ég veit ekki hvað má segja, allavega farinn, og er prófessor í menningar landfræði við Wageningen háskóla. Þetta er Edvard H. Heibens. Vertu velkominn. Já, takk fyrir það. Takk fyrir að koma á samstöðina og hjálpa okkur kannski við að svona skýra nokkrar línur í upphafi vetrar varðandi ferðamálin og varðandi umræðuna ferðamálin, því að það er eiginlega svona nokkur atvik í sumar og núna í haust sem að hafa kveikt umræðuna ferðamannastraumin og stöðu ferðamálana á Íslandi og okkur langar svolítið til þess að reyna að ræða þetta svolítið markvisst hérna við Rauðaborðið í vetur og mér langaði að biðja þig bara svona að hjálpa okkur aðeins að greina nokkra umræðu þræði. Hvað er það svona helst sem að maður þarf að pæla í þegar við pælum í ferðamálunum? Já, þetta er nú ansi breið spurning og ferðamálun eru eðli málsins samkvæmt svolítið breið í raun og veru í sem slík og eins og ég hef nú lengi haldið fram að þá koma ferðamálun í raun og veru inn á öll svið okkar mannlífs og við erum öll eiginlega túristar alltaf, það má eiginlega segja það og það er kannski ágætt að kannski byrja að fara einhvers staðar að reyna átt að sjá því hvað erum við að meina þegar við tölum ferðamál og túrisma yfirleitt. Erum við þá bara að tala þetta fólk sem lendir á Keflavík og er að fara gullna hringinn? Eða erum við að tala alþjóðlega nemendur sem stundar nám við Háskóla Íslands? Eða erum við að tala helgagesti? Eða erum við að tala fólk sem heimsækja vini og ættingja? Eða erum við að tala þetta allt í sama tíma? Hvað erum við að meina? Nú, það sem við náttúrulega að vísa til núna í umræðunni er þessar jöklaferðir og það er kannski með þessa hefðbundnu túrista sem einhvern veginn kaupa pakka og fara og skoða eitthvað og þannig einhver iðnaður í gangi sem að margir vilja tala og það er oft notað þetta hugtak ferðamanna iðnaður sem heldur notað heilega viljandi til þess að undirstrika að það sé svona iðnaðar element í þessu en þetta er kallað ferðaþjónusta og ekki ástæðulausu vegna þetta snýst að þjónusta gesti og hérna þar alveg tölum við ferðaþjónustu þó að þeir tala travel industry hérna á enskunni en vissulega er svona ákveð yfirbragð einhvers konar iðnaðar mennsku eða verksmiðu framleiðslu á ferðamálunum þegar kemur á svona ákveðum öngum hennar á Íslandi og víðar í heiminum. Þannig að kannski byrja á því hvað viljum við fókus á? Já, sko áður en ég svara því, ég veit það ekki en þá man ég bara eftir því fyrir svolítið mörgum árum að þá eiginlega varst þú að minna einmitt á fyrirbærið gestrisni sko og að Íslendingar væru og vildu vera þekktir fyrir sína gestrisni og að þú sást svona blikur á lofti að þetta einmitt væri komið út í einhvers konar iðnað og myndi verða einhvers konar klopningur á milli þessa jákvæða fyrirbæris að taka móti gestum og gera vel við gesti sína landið og miðla til þeirra ákveðinni virðingu við landið
og þú tókst inn í myndina, ef ég man rétt, einmitt náttúruvernd, að náttúruvernd væri eitthvað sem væri eitthvað til að vera stoltur af og til þess að miðla til annara. Hvernig finnst þér, sko, ef þú bara svona lítur aðeins öxl frá því að þú byrjaðir fyrst að pæla í þessum fræðum, þá er ég að tala með einmitt almennt og þá kannski bara taka alla þessa ferðamennsku sem alla þessa flokka inn í myndina. Ég veit ekki, hvernig finnst þér svona þróunin hafa orðið? Já, sko, þróunin náttúrulega akkurat á þann veg sem fyrir var séð og stefndi alltaf í og spáði alltaf í rauninni. Það hefur verið mikið lagt í það að fjárfesta í forsendum þess að ferðaþjónusta geti vaxið á Íslandi. Það gríðarleg fjárfesting í samgönguinnviðum, í flugflota, flugvallarinnviðum og öðrum forsendum þess að það geti streymt inn gestir í meira og meira mæli. Það lá alveg fyrir að það yrði erfiðar að koma þeim út landið vegna þess hvernig við höfum sett upp og skipulagt okkar samgönguinnviði. Þannig að það lá alveg fyrir líka að því fleiri gestir sem kemur þegar meira yrði álagið á ákveðna staði og sérstaklega ákveðnum tímum og það er það sem við sjáum á suðvesturhorninu helst að þar er álagið orðið gríðarlega mikið, sérstaklega í miðbænum og svo á ákveðnum punktum með Gullfoss og Geysi og annars staðar. Auðvitað hafa síðan innviðir verið byggð upp þar eins og á Þingvöllum og Gullfoss og Geysi víðar hafa verið byggð upp innviðir sem að gera það kleift að taka á móti miklu fyrir gestum heldur en nokkuð tíma kannski fyrir 10, 15 eða 20 árum sko. Þannig að það líka hefur breyst og þá breytist þessi mörk sko, en á samanskapið breytist þá þetta yfirbragðsstaðana og það að koma á Gullfoss Geysi í dag er allt öðruvísi en að koma fyrir 15-20 árum. Það sem að koma með hótelþjónustu uppbyggðar leiðir, göngustíga og ýmislegin innviðir sem að í sumuleyti draga frá náttúrulegu yfirbragði þessara staða og þarna auðvitað hefði mátt, þarna er nú einn angin en sko, þarna hefði mátt og má gjarnan horfa mjög stíft í það hvernig hægt er að leggja í hönnun áfangastaða til þess að lyfta náttúruverndargildið þeirra náttúruverðmætunum sem þar eru. Vegna þess að þetta eru fyrst og fremst helstu áfangastaðir Íslands eru einmitt náttúruperlum og það er hægt að gera afskaplega vel ef vandaði til verka með góðri hugsun og landslagsarkitektur og svolítið fjárfestingu þar í. Það var þetta að gera alveg magnaða staði sem að lyfta einmitt svona náttúrugildum. Þetta eru fádæmi því miður á Íslandi og víðar. Menn flýta sér oft of að reyna bara annars vegar þá bara bregðast við fjöldanum eins og hann er bara þá orðin þá þegar. Nú eða bara menn hafa hreinlega metnað í þessu og bara riðja upp einhverju malaplani til þess að geta rukkað inn á það og teljast vera góða með það. Þetta eru allt til. En hvað var það gestur þessi spurninguna? Jú, sko, það er kannski það sem er gott að leggja áherslu á þegar við tölum ferðamálin að sko, andlagið þar er fólk eins og við sem er að koma til Íslands eða við sem förum annað og þetta er allt fólk sem er, bara eins og það er, misjafnlega guði gert en með væntingar, þrár og drauma og fallegt eins og það kemur bara fyrir. Og hvernig getum við umgengist það sem fólk, ekki bara sem einhverja neytendur. Og ef við náttúrulega erum að tróða fólki inn í einhverja fyrirfram stífskipulaða pakka sem snúast bara í raun og veru það að láta það borga sem mest fyrir sem skemmsta þjónustu, skulum við segja. Ég meina þá lokum við rosalega á þá möguleika sem að verða eins og við talaðum einhvern á svona tengslamyndum við tengslið okkur og landið. Og ég myndi segja að það sem við þyrftum að gera með ferðamálin og ekki bara í Íslandi heldur víðar er þetta bara hreinlega að hægja á og búa til, hvað við segja, meiri og breiðari verðmæti úr gestakomunum heldur en bara gjaldeyristekjur sem koma úr glösum þeirra fyrir þjónustu sem þeir kaupa og horfa á þetta sem miklu frekari möguleika til þess að bara efla okkar alþjóða tengst og tengst við aðrar manneskjur sem að bæði göfgar okkar og bæti lífið og andlega heilsu og ég veit hvað það er. Þannig að einhvers stað þarna sé ég þetta svona, en eins og ég segi það sem er að gerast í dag er og Ísland er ekkert einsdæmi þar í, sko, að það er auðvitað bara verið að reyna sko, að pakka
sem mestum virðis auka í hverja sekúndu af upplifunar hagkerfinu til þess að geta kreist sem mestan pening út úr fólki sem kemur. Og þetta auðvitað ekki rosalega jákvæð, skemmtilegar forsendur til samskipta, skilur. Þannig ætla ég að umgangast þig. Því að svona tróða ofan í eins mikil upplifun ég mögulega get til þess að ég geti rukkað sem allra djúfur mest á svo skemmtum tíma og svo komið úr landi. Þetta er ekki góð byrjun á því að eiga samskipti við einhvern, sko. En hvernig þá, ert þú að tala með þessi hægja á, er ekki eitthvað koncept sem heitir slow tourism eða er það orðið úrelt? Jú, öll þessi koncept vera reglulega úrelt, það er vegna sem þetta markaðsöfnir eru ákvæmlega duglega við það að taka þau yfir og búa til þau þeim einmitt vöru, sko. Og svo borgar bara meira fyrir slow tourism vegna þess að það átt að eiga meiri tíma. Hvað þýðir það raunverulega að hægja á? Ef þú getur svona sagt eitthvað praktískt, sko, að hægja á okkur? Já, það er kannski svona. Svo ég farin aftur í mörgu hugtöki, það er eitthvað nýtt að koma, núna heitir þetta endurnærandi, regenerative, nú nýjasta skólan í þessu öllu saman. En sko, ef maður kafa nú aðeins undir sko, þessar hugmyndir sem eru búin að vera gangi núna ansi lengi varðandi hvernig við getum nú breytt eðli ferðaþjónustunnar og ferðamennskunnar, að þá snýr þetta kannski eins og ég segja, að hverfa frá því að horfa á gesti og gestakomur sem gjaldeyrisskapandi iðnað, fyrst og fremst. Heldur horfa á það sem gesti og gestakomur. Hvernig myndir þú taka móti vinnuðinum? Því að þú gerir hansi margt meira heldur en bara að drífa þá í gegnum einhverja millu upplifuna. Þú drekkur kaffi með þeim og slakar á og þið spjallið saman og þið hittist og skoðið og eitthvað sem eitthvað finnst báðum skemmtilegt eða bæðum og þannig að hægja á er ekki bara að fara hægar yfir og gefa sér meiri tíma, heldur líka í raun og veru að breyta væntingum og horfa til hvað það er sem að við viljum frá gestum og hvað er það sem að gestakomur eiga snúast um. Ég skrifaði aðeins þetta tvekjafélag sinna pistil, það var þemahefti hjá Vísbendingu núna í vor, ansi gott, ferðamálin og nokkrar greinar þar í af því marga góða hugmynda og ég átti þar smá innslag einhverjum 2 blaðsíður þar sem ég legg þetta eilítið út svona hvað ég átti við með þessu og kannski það gagnlegt fyrir einhverja þarna í tímaritu viðskipta og efnahagsmál í Vísbendingu. Áhugaður vettvangur þessar pælingar en einhver síður, þannig er það. Já, mjög góður. Og svo komum við þetta bókin okkar Gunnars og Magnúsar, ferðamál á Íslandi, við fengum að gefa hann út aftur núna hjá forlaginu. Já, er hún ekki svona, hún er bara, verður með í jólabókaflóðinu væntanlega, hún er svona, er þetta ekki eitthvað svona grundvallarrit í ferðamálafræðum? Jú, við af mikilli hógværð settum það sem undir til heilstætt grundvallarrit með ferðamál, þannig að af mikilli hógværð gerði það en við áttum nú að stytta hana en hún var lengri, þannig að þetta, jú, við reynum nú að fara ansi vítt yfir þar og þetta hóllabolt og ég vona að það svona sé sæmilega aðgengilegt þar en það er allavega meiningin og hún var þá endurútgefin núna. Risastór málaflokkur líka. En svo þegar þú ert að segja þetta að taka á móti gestum og þá dettur mann í hug, sér maður fyrir sér bara sko Mývatnssveit á 19. öld eitthvað svona þegar komu einhverjir gestir og bændur fóru með það og sýndu þeim fugla og náttúrufyrirbrigði og svona. Þetta er raunsætt þegar þetta eru ungir bændur út land sem að hafa kannski mest núna tekjur sínar af ferðamennsku og minnka búskapinn er einhvern veginn og eru kannski ekkert með, ég veit ekki, hafa einhver sérstakann áhuga á að ganga landið sitt og sína, hafa ekki þessa passjón, er þá eitthvað, ég veit ekki, er þetta ekki þá bara einhver svona enn krafanum eða svona eins og stíll frekar en eðlisbreyting, sko, hvernig eiga þeir að fara að gera öðruvísi heldur en bara koma heiðarlega fram og hafa hreint á rúmum og vera sanngjarnir og Já, svo er það þetta líka að ég meina, ég er ekki að segja að sé neitt að því að bjóða einfallega bara rúm. Men þú ert bara með gistiaðstöðu og svo getur fólk bara að fara og skoða sína fugla sjálft. Það er nú ekki mikið að því að bjóða það upp snyrtilega og halda vel utan þar, skilurðu. En það sé kannski þarna náttúrulega komið inn á
annað áhugavert, ég meina þú nefndir þetta unga bændur sem að kannski að reyna að skapa sér einhvern tilveru grundvöll og rekstra fórsetu fyrir búið sitt og sem eru þá kannski, og ég þekki það nákvæmlega hérna núna í Hollandi mitt að hér landbúnaður í mikilli krísu vegna þess að bændur eru gjörsamlega fastir inn í einhver skonar fjármögnunarmódeli sem að bankarnir hafa skapað fyrir þá og þeir eru tilneyddir til þess að djöflast í raun og veru myrkran á milli til þess að til þess bara eiga ísju á vegna þess að kröfurnar eru orðnar svo miklar og skrýtnar og það þurfa að gera svo mikið og þannig að þetta orðið svona, það svona annars margt sem hangir á þessari spýtu og þetta má spyrja hvernig snýr það í til dæmis íslensku landbúnaði að þú ert með bíli sem að þú neyðir til þess að fara í ferðarþjónustu, vera með kú og gír og sauðfé og hesta og ég veit ekki hvað fleira allt í bland og helst einn maður að sinna því sem sinni því líka að vera vélstjóri í næsta þorpi ofan á það saman og meðan húsfrúin er kennari í næsta grunnskóla, þetta svona orðið hálf sturlað og af hverju getur fólk ekki lifað af landbúnaði, af hverju má ekki lifa því að búa til mat fyrir fólkið. Það greinilega ekki hægt, þannig að þarna er eitthvað að. Ég ekki að segja að ferðamálin lesi það og ég kannski nú ekki akkurat maður til að hjóla í að takla vandamál landbúnaðar í Evrópu og Íslandi en það er eitthvað að þarna klárlega. En það var náttúrulega stundum fyrir þetta saman. Stundum finnst mann þetta fara kannski svolítið saman án sem við ætlum nú að fara að tala landbúnaðarmál en einmitt þessi svona tala þetta slow hugtak sem kom upp þetta að líka að bændur mættu vera með minni framleiðslu af meiri gæðum, framleiða lífrænt og annað sem hefur nokkurn veginn misheppnast svolítið á Íslandi. Það er eins og íslensk landbúnaður sé fastur í þessum stóriðju landbúnaði en ég ætla nú ekki kannski að fara alveg út. En þá fyrir ég hugsa samt, hvað er það sem að, hvað er að þegar að sem sagt stór hluti landsins íbúar, segjum þá bara bændur eða ungt fólk eða fólk á öllum aldri er tilbúið til að taka á móti gestum á aðeins afskekktari svæðum en þangað koma mjög fáir og stærstur hluti ferðamanna fer á þessi sömu svæði alltaf þar sem að verður uppsöfnun og vandamál. Hvar er svona yfirsýnin og hvar ætti þessi stjórnun að eiga sér stað, finnst þér? Já, þarna kemur þetta bara grunnþátt ferðamála sem ég nú eitthvað aðeins skrifað gegnum árin og það er bara svo staðreynd að samgöngur og ferðamál eru náfrændur, ef ekki bara tvíburabræður, að ferðamenn komi ekki þangað sem þeir komast ekki. Það er alveg klárt mál. Það kerfi samgangna sem þú setur upp, það skapar alltaf forsöndu þess hvaða staðir komast inn á korti, allavega sérstaklega hvað var að fjöldan auðvitað, augljóslega. Og skapar forsöndur fyrir uppbyggingu og forsöndur fyrir fjárfestingu og ýmislegt annað þannig að, og á Íslandi er það nú bara þannig að hvernig komast ferðamenn til landsins? Jú, með ferjun á Seyðisfjörð, það er einhver hluti sem kemur þannig og þá þarf nú að komast við Fjarðarheiði til að komast eitthvað áfram og svo meira hringu einu og annað. Einhver hluti gerir þetta vissulega og ég skemmti mér nú það við að sömurinn að vera skálaður upp í Herðubræðarlindum og þá er mitt á alltaf svona áfæstu og laugardögum þá kemur Strólan austanað þeir sem allan að fara på Hálundi. Nei, en ég meina Þorrinn kemur út í gegnum Keflavíkurflugvöll og hvað þarf hann að gera þar? Þeir sem eru nú glúrnir á Google Maps geta fundið út úr því að það er strætóskýli þarna einhvers staðar fyrir aftan þar sem sækir bílaleigubílana og kannski tekið á strætóinn til Reykjavíkur og kannski fatta það að einhvers staðar í mjóttinni getur við skipt á vagn sem kemur kannski eitthvað út á land einhvern veginn einu sinni á dag. Þannig að kerfi almenningssamgangna á Íslandi er einfaldlega ekki tengt inn í til dæmis aðalmiðstöð samgangna til útlanda sem er Keflavík og þá náttúrulega innanlands við á sama spáti náttúrulega, það er tengt það inn í Reykjavíkurflugvöll með einhverjum mjög sérstökum hætti sem að ég bara býr fólki góða lukku með að reyna að finna út hvernig það virkar ef að ætla að reyna að gera það. Þá er eftir bara einfaldlega sem allir gera, það er að lesa í bíl. Og þá ertu bara komið á ákveðið radíus til þess hvað er gerlegt að gera. Sérstaklega ef að tímið til ferðalaga er takmarkaður sem hann er oft eins og sérstaklega hjá einum stærsta markaði sem eru Bandaríkjamenn. Þeir eiga nú engar 3-4 vikur í sumarfrí eins og Evrópubúar, þeir taka frí sín út á nokkrum dögum og jafnvel bara viku. Og þeir eru þá augljóslega ekkert að fara að taka og dunda sér hringinn eins og margir frakkar og þjóðreglum skera á öðrum forsendum. Og þannig að í staðir eins og Raufarhöfn, segjum bara, einn af mjög uppáhaldsstöðum, þetta er ekkert, já, eins og ég segi, farðu bara að prófa að skipuleggja ferð á Raufarhöfn frá
Amsterdam bara góða skemmtu við það og sjáðu hvað kostar þegar þú ert búin að reikna allt saman með bílum og annað og það að keyra sjálf þessa leið sem að kannski okkur finnst ekkert mikið mál en það ýmsum sem að hýsa við slíku sérstaklega þegar vegirnir eru eins og þeir eru ekki kannski alveg byggðir eftir Evrópustaðli eins og komið hefur fram oft. En að þessu sögðu þá kannski gaman að segja hérna, ég var upp í Lindum í sumar og þá kom nú eitt hérna belgískur fjölskyldufaðir með strákana sína og sá hafði nú gert sér lítið fyrir og keyrt á víthurabíl frá Akureyri upp fram Eyjafjörðinn og svo Dyngjufjallaleið til mín og Herðubræðlindur og var á leiðinni yfir Lindána og niður úr til að mæta ná eftir skipinu sínu á Akureyri og búin að vera 13 tíma á skröltinu á þessum vítarabíl sem að hékk nú alveg saman, merkilegt nokk. Þannig að hann alltaf taldi bara saman, þetta voru eitthvað 450 kílómetra og hugsaði, þetta voru nú ekkert málum. Svo spurði hann svona í einlægni eftir þegar var að fara hvort að allir vegir á Íslandi væru svona vondir. En þannig að þú segir að það hafi verið miklu eitt í innviða uppbyggingu þar að segja samgöngur og svona, en það er einhvern veginn eins og það hefur það bara stoppað einhvers staðar, það vantar sem sagt á legobreytinu, það vantar hérna almenningssamgöngur. Það hefur verið að fjárfesta 20 milljarða í Keflavíkurflugvöll. Það er bara ekki spurning, þannig að þú veist við erum með 2 flugfélag núna, Icelandair kaup sér nýja vélar og það flugfélag frá Evrópu sem fljúga til Íslands og núna og bandarísk flugfélag og það er bara endalaus vöxtur þarna og við erum að fjárfesta mikið í Keflavíkurflugvelli sem bara nákvæmlega eins og með alla aðra flugvelli ef þú stækkar þá bara koma fleiri. Það er bara svoleiðis og náttúrulega má ekki gleyma því náttúrulega að þetta byggir auðvitað á ansi langri hefð flugsamgangna yfir Atlantshafið sem er búin að byggjast í gegnum nokkur flugfélög hjá okkur hérna, sem hefur verið haldið uppi til þess að gera þetta og við erum auðvitað að uppskera það líka. Hvað ætli þetta sé ekki verið 70 ár síðan eftir stríð sem var Íslands og Evrópu og þessar leið hefur verið að byggja upp, eins og ég segja, allan þann tíma og þetta er alveg bara módel bara sem gefur og gefur fyrir þessara. En svo fer fjöldin allur af ýmsum öðrum ástæðum sem Nei, ég segi svo fyrir fjöldin. Það ástæðum þetta sem tekist alþjóðaflugi líka, forsendum í alþjóðaflugi sem náttúrulega hefur verið fjárfest í líka á alþjóðavísu. Það er búið að byggja upp kerfi alþjóðasamgangna í flugi, til dæmis á kostnað lestarsamgangna á annars. Til dæmis það er ekki skattar af flugvélabensín og ýmsu öðru sem er alþjóðlegum samningur. Það er búið að skapa forsendur fyrir alþjóðaflug sem við erum alveg búin að vera mjög duglega að tappa inn í og koma okkur inn í og bara Keflavíkurflugvöllur er birtingarmynd þess. Gallinn er hins vegar hvað er það íslenska ferðaþjónustu að sá flugvöllur er í rauninni ekki tengdur með virkum hætti inn í annað samgöngukerfi landsins í raun og veru. Það liggur gallinn. Já, þannig að það bara vantar einhverja brú þarna yfir sko. En þá ætlaði mér aðeins að pæla í sko eins og slysið þarna á jöklinum og það hafa nú orðið náttúrulega, ég veit ekki, svolítið kannski mörg slys, umferðarslys, slys í ferðaþjónustunni og hérna og hvað er það, björgunarsveitirnar hafa verið svolítið uppteknar við að leita týndu fólki og þetta mæðir á, það er nú alltaf sagt að mæðir á innviðunum sko, okkar og hérna þannig að maður spyr sér svona hvar eru þessi mikli peningur sem kemur inn til dæmis sem er alltaf verið að reikna út sko, þessi gríðarlega fjárfesting sko að maður veit ekki alveg hvernig hún dreifist svona. Það er ein spurning, bara risaspurning kannski sem þarf að pæla í eða hvað og síðan er þetta með ábyrgðina sko þegar illa fer sko. Hver er mitt, þá er það náttúrulega björgunarsveitirnar og ríkið og þyrlurnar sem að og svo er það hvernig er hægt að elta uppi þá sem raunverulega ber ábyrgð á slysunum. Hvað myndir þú svona segja, getur þú eitthvað sagt þú ert ekki búið að rannsaka þetta til lítar sko eins og þetta jöklaslys. Finnst þér eitthvað dæmi gert eitthvað? Nei, ég treysti nú bara tryggingafélögunum til þess að sinna þessu alveg sko, að þeir hafa nú sérfræðinga og snillinga á sínum vegum til þess að rekja upp og velta og þeir tryggja það nú alveg að menn slepp ekkert svo billega frá sínum ævintýrum ef út í það er að fara. En hérna, hvað varðar auðvitað svona slys og annað, það er mjög erfitt að ræða slíkt vegna sem ég segi, þetta er manneskjur að ræða
sem að lenda í miklum hremmingum og eru settar í náttúrulega aðstæður sem að fólk á ekki að vera í. Nú, hvað var það allir á vegum? Ég meina, eins og ég nefndi á þann, ég meina, vegir á Íslandi ekki beinlega sliðir eftir Evrópustöðlum og við eru í eðli málsins samkvæmt bara pínlítið hættulegir bara sjálfur sem slíkir og sérstaklega fyrir þá sem eru óvanir og sérstaklega ef það mikil umferð vegna þess að þeir eru náttúrulega bara ekki byggðir fyrir mikil umferð, það bara þannig. Og þá kemur spurningin, ég meina, á að byggja upp vegina fyrir ferðaþjónustuna. Já, þetta er bara stór pólitísk spurning hvað á að fjárfesta innviðarpeningum í ferðamannaleiðir. Ég er nú á því að við gætum samgöngum áta fyrir ferðamenn. Til dæmis að vera með miklu virkar og öflugra kerfi almenningssamgangna, þá ég held að bara margir myndi taka því fagnandi að geta komist nokkuð greiðlega og auðveldlega bara með góðum strætóum landið og þurfi ekki að vera að leigja sér bíla. Það er bara eitt til þess að minnka álag á vegunum. Þannig að til dæmis eins og eru þetta víða, ég meina, tökum dæmi af millilandafluginu. Ég meina, það er ótrúlega góðar samgöngur fyrir Norður-Ameríku og Evrópu frá Íslandi. Ég sem Íslendingur, ef ég verið á Íslandi, þá hef ég val bara komast nánast hvert sem bara fyrir að vera lítið með þess að vera lítið pening. Ástæðan er bara mjög einföld. Ég í raun og veru bara húka þar með flugfélögum sem að sinna Atlantshafsmarkaðinn. Hvað eru margir Íslendingar, hvað eru margir Íslendingar að meðaltali hverju vél frá Icelandair eða Place sem að fara eitthvað fram og tilbaka. Þeir eru kannski 10-15% af fjöldanum í borð, svona að meðaldegi. Ég meina með öðrum orðum, við höldum uppi mjög öflugu kerfi samgangna millilanda byggt fyrst og fremst á gestunmál. Og gestum sem eru verið að koma til Íslands þeir eru bara að fara yfir hafið. Á nákvæmlega sama hætti getur við haldið uppi mjög öflugu kerfi almenningssamgangna innanlands á grunni gestana. Á grunni þessara 2 milljón gesta sem koma hverju ári sem bara nýta sér þetta. Það er þetta að halda uppi góðu ferðum með sérstaklega á sumrinu þetta. Þarna getur við mikið álægja vegunum, þarna getur við skipulagt og hugsa aðeins öðruvísi út í ferðamálum og þarna er hægt að ef allir strætóleiðir og almenningssamgöngur verið byggðar upp í takti við þarfir ferðaþjónustuna líka, það getur verið einhvers konar win-win sem við skoðum nú einmitt í verkefni fyrir einhverjum 15 árum að verða. Transport and Tourism á norðurslóðaverkefni. Og það er einhver dæmi það að við samnýtum ferðir og póstbíla og annað slíkt. Nú það er ein leið. Svo auðvitað þarf að hafa skýrt regluverk í kringum greinina og regluverk í kringum hvar ábyrgð liggur og hver ber ábyrgð hvar og hvenær og þeir sem að beri ábyrgðina hafi þá valdheimildir til þess að axla þá. Það er náttúrulega bara þjóðlegt mál og eins og þetta slys á jöklinum sem ég er nú svolítið ekki búin að leggjast yfir, ég bara sé fréttirnar eins og aðrir, ég meina, en þar virðist alveg vera ljóst í mínu huga að það er ekki skýrt nákvæmlega hvar valdheimildir liggja. Ef það er skýrt þá verður þeir sem hafa ekki beitt það og það er fjöldi ástæða fyrir því sem geta verið bara sem við höfum verið rakið. En ég vísa nú bara kannski á kollega mín og vini þetta fyrir austan bara til þess að fjallum þetta þeir hafa bent á þetta í áraraðir að þarna stefni í óefni með þessu kapphlaupi sem jöklaferðinda. Þeir hafa hugsað þetta alveg út og Já, það var nú kannski það sem að kom í ljós einmitt að það voru margir sem höfðu skrifað skýrslur og margir sem hafa mælt með ákveðnu verklagi og eftirliti og slíkt og það er kannski það sem er svolítið að koma í ljós á Íslandi að það vantar svolítið að ég veit ekki, setja alla þessa þekkingu sem hefur byggst upp í ferðamálafræðunum yfir í praktíkina Þú veist, finnst þér ekki eins og þetta sem þú ert búin að vera að byggja upp sem fræðimaður, myndur ekki vilja frekar sjá það einhvern veginn að stjórnvöld myndu svona kannski lesa þessar bækur sem þeir eru að skrifa á þessar skýrslur? Jú, þeir lesa þetta alls. Við fórum með hátíðlega með eintak alltaf inn í ráðuneyti og á viðandi stað og ég til fulla trú að því að fólk lesi þetta alveg. Ég held að málið séu nú aðeins flóknari en svo það kemur inn á bara líka greinina og auðvitað hvað hún vaxir hratt, hvað hún er fjölþætt og kemur inn á mörgsvöldmannlýsins. Hvað oft eru líkir aðilar sem að starfa í þessu sem voðalega erfitt að láta gera á þessu, en hvað var það einmitt að koma þessu inn í praktíkinni eins og þú segir, þá eru kollega mínu við Háskóla Íslands, Gunnar og fleiri, og líka við Hólaskóla, voru allavega, þetta er saman skólinn núna í dag ekki. Það
nú kann ég ekki alveg að fara með það, allir Gunnar verður ekki að gera þetta bara, en hérna, þeir eru inn í mennta, hvað heit það nú? Það einhvers konar menntakerfi ferðamála eða ferðaþjónustunnar sem þeir eru alveg innviklaðir í, sko. Þetta er endurmenntun og bæði og menntun, starfsmenntun sem hérna, samtök ferðaþjónustunnar hafa verið að leiða líka og það er alveg samgangur þarna á milli. En einhverstaðar vantar að koma þessu, þannig, en finnst þér ekki væri ekki svolítið verðugt svona að ræða þessi mál áfram í vetur svona? Jú. Þarna, auðvitað þarf að ræða þetta meira, en það sem vantar, myndi ég segja, þarna eitt af því sem kannski er vandamáli líka það að það í rauninni getur hver sem stofna til ferðarþjónustu, vegna þess að ferðarþjónusta er í rauninni inn í allt og í allt í okkar samfélagi. Þannig að þú veist, í rauninni er ekkert sem stoppa mig í því að fara að gera út jöklaferðir á Vatnajökli. Ég meina, ef ég á penning þá bara kaupi ég, eða bara þess vegna þarf ekki einu sinni eiga penning, ég bara fæ eitthvað lán og kaupi bíl og bara gef skemmtilega leiðsögn og rölti sem bara við fólk upp á jökul. Það er þannig séð, já sko, nú á ég að þá fá leyfi hjá Vatnajökulsþjóðgarði ef ég er innan þjóðgarðsins, en kannski finnum við bara staðar í utan þjóðgarðinn og bara geri þetta og það er svo sem ekki sem stoppar það, þannig séð. Og þarna ertu með, eða ef ég vil opna gistingu eða veitingahús eða hvað þá bara þarf ég að fá ákveðingur leyfi, en að öðru leyti get ég svo sem gert það sem ég vil. Þetta er auðvitað kostur, en þetta sem við kalli líka í leiðinni og þarna þurfum við bara auðvitað að skipuleggja ferðamálin betur. Það þarf að ákveða hvaða staðir eru það sem við ætlum að byggja upp sem ferðamannastaði og þá byggja þá vel og þá segja aðrir staðir, nei, þarna er það ekki. Og tökum þá dæmi aftur af jöklaferðunum. Nú þetta er inn á starfsvæði Vatnajökulsþjóðgarðs. Þarna þyrftum við bara einfaldlega, Vatnajökulsþjóðgarður að vera bara með sýn og skipulag yfir hvar eru ferðamannastaðirnir. Það er til, reyndar, en það er bara leggja það út og raun og veru deiliskipuleggja svo og bara vinna eftir því. Og þá getur alveg séð fyrir, það er fínt jöklaferðir, bara framkvæmt, það er bara hér og hér eru við með aðstöðuna fyrir það og eins og á Langjökli þar eru við bara hreinlega búin að bora sig inn í jökulinn og þú bara fer bara þar inn og skoðar jökulinn og upp yfir hann og það er ekki alveg sama svona jökla hellaferðin en já þó, hvað er það sem fólk er að leita? Er ekki að sjá jökul? Já, bara þetta er ein leið. Og það er náttúrulega að gera það bara þannig að það sé bara þá örugt og vel gert. Já, greinilega kostur náttúrulega líka. Það er kostur að þetta sé svona sjálfsbrottið og kemur þá inn á þetta eins og þú segir, þetta bara að fólk finni hjá sér hvöt til að leiðbeina fólki og það er eitthvað skemmtilegt að halda ferðaþjónustuna á einhvern hátt innan gæsalappa sveitalegri og með gesturistnina. En eins og ef það eru samhliða eftirlit. Hvar má ég gera þetta? Og bara eins og hérna í þessu ágættalandi í Hollandi sem er náttúrulega 1/3 af Íslandi og alveg gríðarlega þéttbýlt, þetta er 80 milljón manns. Ég meina, það er alveg skýrt, ég má gera allt, ég er frjáls maður hérna, en það er alveg líka skýrt hvar og hvenær ég má gera það. Ég get ekki gert hvað sem ég vil, hvenær sem er og hvar sem er, nei, en ég má gera það sem ég vil á ákveðnum stöðum á ákveðnum tímum. Og það er ríkisvaldið. Þetta er bara alveg skýrt og, hvað segirðu? Og það er ríkisvaldið sem bara stígur þar inn. Já, og sveitafélögin og annars slíkt. Það er bara mjög vel skipulagt hérna og stíft skipulag og virkar mjög vel. Og nú ert þú í þessum merka háskóla sem er ekki þekktur fyrir leiðandi rannsóknir á sviði ferðamála. Finnst þið vera svona kannski meira tekið mark á ykkar rannsóknum þarna í Hollandi heldur en þú upplifir hérna á Íslandi? Já, það er svolítið öðruvísi. Þessi háskóli hann er umhverfisvísindaháskóli, númer 1, 2 og 3. Hann er sérhæfður í umhverfisvísindum og landbúnaði og er alveg mjög góður á því sviði. Og í landafræði sem er nú mitt fag, þá er þessi háskóli bara með þeim betri. Og það er mjög gott að vera út á það. En þetta vinnusviðin hérna er þá umhverfisvísindi og landbúnaður. Og það er alveg sama hér eins og víða annars staðar er orðið auðvitað hérna, svo vísindaþekking sem er byggð upp í skólunum. Hún, hérna er, myndi ég segja, mjög meiri formfesta á því
hvernig þekking úr háskólanum á að upplýsa stefnu stjórnvalda, hvernig hún á að upplýsa sveitarfélögin og hvernig hún upplýsir ákveðna þætti og ferli í skipulags málum og sín og på öðru slíku. Hvort það sé að tekið mark á því, það er aftur önnur saga, sko. Það er alveg heitt og umdeilt hér. Það er vísindalega niðurstöður og það er hugmyndir sem við erum að koma úr háskólunum eins og annars staðar. Og hér til dæmis er mesta bitbeinið stendur í raun og veru, skipulagsmál. Hvernig framtíð þessa litla lands með öllu þessu fólki á að líta út þegar alveg er orðið ljóst að það er búið að ganga allt og nærri landsins gæðum, sérstaklega í landbúnaði. Og þá þarf að gera eitthvað í því og við þurfum birtum mikið rannsóknum í kringum það og einmitt sín á framtíð landbúnaðar, framtíð sveitana, framtíð borgarskipulags. Og þetta hefur oft, við höfum fengið traktorinn á campus, sko, og bændur sótreiða til þess að mótmæla inn á campus, sko. Þannig að það er alveg til hér eins og annars staðar og þetta erum við að tala inn í oft mjög mikil hittamál, pólitísk hittamál. En þarna eru ferðamálin miklu heildrænna svið, virðist vera þarna eins og þú ert að tala um þetta, þá er þetta miklu svona þverfaglegra svið heldur en kannski hefur oft verið og reynsla þá leiðir þú ekki hóp þar sem er ekki verið að reyna að hlusta líka á reynslu þeirra sem hafa starfað í greininu, hafa reynslu af greininni eða hvers konar rannsóknarhóp leiðir þú núna rétt út í lokin? Já, ekkert mál. Nú er það nefnilega ágætt að fara aðeins inn á það og ræða þetta vegna þess að sko talandi þá ferðamálin sem að þessi háskóli sem ég starfa við er ekki beinlínis frægur fyrir, bara hreint ekki neitt. Við hins vegar bjóðum upp á mastersnám í sjálfbærni og ferðamálum. Þar að segja þá raun og tökum við þessi stóru málaflokka sem varða bara landnotkun og skipulag og samfélag og allt þetta og við bara þýðum þá niður í ferðamálum. Ferðamálum sem birtingamynd af þessum stóru hlutum sem í gangi í samfélag og þetta er mjög mikilvægt að gera fólk í greinaminn ánefnilega að ferðamálum er ekkert eitthvað bara sjálfstæður heimur. Nei, þetta er bara birtingamynd af mjög mörgum sem að gerast í okkar samfélagi sem þarf að skoða í því samhengi. Og þá komum við inn á hvernig skipulagi hér að ferðamál er einmitt kennd langmest í sem sagt það sem við kalla University of Applied Sciences, það er að segja Hókskóls. Það er að í háskólum sem eru þá sem til dæmis eru ekki rannsóknarháskólar og eru ekki að veita til doktorsgráður eða slíkt. Þar eru ferðamálin fyrst og fremst í Hollandi. Vegna þess að þá eru þau í raun og veru starfsþjálfunar og starfsmenntagrein. Og síðan eru þessi skólar oft þá í samfloti með hótelstjórnunarskólum sem eru líka til hérna. En þarna eru eins og til dæmis þá í Breta sem er mjög öflugur skóli einmitt á sviði ferðamála og þá bara eru þeir að kenna fólki að sem snýra að rekstri og starfsumhverfi og starfsumsvifum ferðaþjónustu. Og síðan koma þá rannsóknarháskólarnir sem eru nokkrir hérna, eru 11 hérna í Hollandi í manni rétt, þá Wageningen eins og ég í og svo Utrecht háskóli, Amsterdam háskóli, Erasmus í Rotterdam og svona fleiri. Þar eru ýmsir sem að skoða ferðamálin út frá ýmsum víklum. Það eru hérna sagnfræðingar, stjórnmálafræðingar, menningarsögu, pælarar og ýmsir sem að stúdera ferðamál. Og það sem ég að gera núna er að draga þennan hóp saman í netverki sem ég er búin að núna í vetur verið fjórði viðburðurinn hjá þessu netverki, draga þá saman og koma þeim í samtal við sem sagt fagskólana sem að kenna ferðamálin. Það sem gerist hérna er að við fáum gríðarlega, það er mikið af verkefnum sem tengjast ferðamálum, mjög praktísk verkefni, útfærsla skipulags og ýmislegt annars á ferðamálum sem er hérna að gerast, að sveitarfélögin, ríkið og ýmsir að biðja og þau eru iðulega að lenda á borði fagháskólana sem er bara frábært mál og þeir gefa út góðar skýrslur og oft mjög ígrundað efni hvernig á að skipuleggja og með mikilvæg faglegri þekkingu. En það sem vantar í það er oft þá breiðara samhengið og hvernig til dæmis bara þetta þýðist inn á aðra málaflokka sem er mjög nauðsynlegt hvað ferðamáli varðar og þetta er hérna kreppir skóinn hér rétt eins og Íslandi. Það er að segja til dæmis að samgönguverkfræðingur, hann spáir ekkert endilega í ferðamáli nema að sé eitthvað sérstakt áhugamáli og honum með henni.
á meðan, samgöngur og ferðamálum sem ég nefndi á þetta eru týpurar sko, sem bara þarf að tala saman, eða þú getur ekki rætt ferðamálin öðruvís en að ræða að einhverju leyti samgöngur og þá þetta færðu Tækniháskólann í Delft sem bara snillingar hvað var það samgöngu hönnun samgöngu innviða og þú færð þá til að tala með þér ferðamál og þá færðu allt aðra mynd á hvað við erum að ræða og allt annað samhengi sem held ég sko miklu betra fyrir bæði ferðamál og svo þetta fyrir samfélagi allt saman og sér þá ekki ferðamáli sem einhvers konar aðskilða bublu gestakomu sem eitthvað fyrirbæri sem þarf að halda út í einhverju horni og afgreiða með einhverju sér ákvæðum og einhverju sérmeðferð. Nei. Og það þetta sem þú ert líka að tala kannski að hægja og það líka bara að gefa okkur tíma til þess að ræða þessi mál út frá fleiri sjónarhornum til þess að byggja virkilega þennan iðnað til frambúðar. Það ekki? Já, það En myndir þú koma til landsins ef þú væri kallaður sem, af því að maður finnst nú svona að, séu svolítið margar gloppur á Íslandi og vantið að byggja margar brýr, þannig að ég vona nú að þú komir kannski og veitir einhverja ráðgjöf ef þú verður kallaður til, ef þú ert búin að vera með þetta stóra verkefni, safna saman þekkingunni. Ég er alltaf að skrifa eitthvað, svo ég alltaf á sumrinu á Íslandi, ég með íbúð Akureyri sem ég dvel alltaf í sem á að heita sumarfrí en verður það nú sjálfnast þegar alltaf eitthvað brasa. En það nóg að gera og já, ég sagði að þú hefði flúið land, það auðvitað vitlis að þú flúðir ekkert land en þú fegst þessa góðu rannsóknarstöðu. Já, það fyndið að segja frá því. Þetta var tækifæri sem mér bauðst og svo vita nú sumir eins og nafninum að ég á nú ættir að rekja hingað en það hefur ekkert með það að gera. Málið að forveri minn hann prófessor í Bologna háskóla í dag, Ítali, sem ég kynntist þegar ég var í doktorsnámi í Englandi. Og hann nefndi við mig að ég ætti nú að sækja þessa stöðu þegar hann var að fara og ég gerði það og tókst að fá hana sjálfur mér eiginlega til ákveðna undrunar, verður ég að segja. En þetta snýst ekkert það að ég einu einhverja rætur þetta. Pabbi svolítið frá Amsterdam, en það bara kemur eiginlega málun ekkert við. Þetta kom í gegnum námið mitt í Englandi á þessum tíma. Þetta er nú bara svona skemmtileg tilurðu þá. Þetta er bara tækifæri. Það er bara tækifæri sem var frábært og ég greip. Já, og ég þakka að það var mikið tækifæri fyrir okkur að fá að heyra aðeins í þér og heyra af þessum rannsóknum og þinni yfirsýn, margra ára rannsóknum á Íslandi og víðar. Edvard Huijbens, prófessor í menningar landfræði við Wageningen háskóla í Hollandi. Ég þakka þér kærlega fyrir að gefa þér tíma til að eiginlega setja okkur aðeins inn í þessa stóru myndina í ferðamálunum og svo ætlum við að halda samræðinu áfram. Kæra þakkir. Gerum það. Takk. Blessaður. Hlustendum og áhorfendum, þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir hérna í kvöld. Við höfum farið yfir ýmis svið og fengið til okkar góða gesti og það skiptir mjög miklu máli að þið eiginlega hlustið og horfið og deilið viðtölum, finnið inn á Samstöðinu, inn á YouTube og svo líka mikilsvert að styrkja okkur ef þið hafið einhver tök á því. Það svona hægt að gerast áskrifandi að þessari dagskrá. Inn á samstöðin.is þá svona hnappur sem stendur áskrift því að þá eiginlega getum við sett enn meiri metnað í dagskrárgerðina. En við segjum þetta gott hérna í kvöld á þessum gula þriðjudegi við rauðaborðið. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.